Góðan daginn. Í dag miðvikudagurinn 14. september, klukkan orðin 2 og ég ætla að setja 27. fund sveitarstjórnar Múlaþings. Hann haldinn í fundasal sveitarstjórnar að Lyngósi 12 Egilsstöðum. Fyrir fundinum í dag liggja 33 tölusettir liðir og ég segi þá fundin settan. Þetta hamarinn. Fyrst á dagskrá aðalskipulag Múlaþings. Til umfjöllunar vinna við gerð nýs aðalskipulag fyrir Múlaþing. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að fela umhverfis- og framkvæmdaráði að láta hefja vinnu við gerð nýs aðalskipulag fyrir Múlaþing. Gera það ráð fyrir fjármagni til verkefnisins í fjárhagsáætlun sveitarfélagsins fyrir árið 2023 sem og í 3 ára áætlun fyrir árið 2024 til 2026. Forseti ætlar að biðja fyrsta þingforsta að taka við stjórn fundarins og ætlar að taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Jóna Brynjólfsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Samkvæmt 35. grein skipulagslaga kemur þá fram að sveitarstjórnir eigi að meta hvort ástæða sé til að endurskoða aðalskipulag við upphaf hvers kjörtímabils. Í okkar tilfelli það ljóst og nauðsynlegt og því hefjum við þá vegferð hér í dag. Gildandi aðalskipulag okkar fyrir sveitarfélaga ekki öll útrunnin. Borgarfjarðar og Djúpavogs það sannarlega, en ekki Seyðisfjarðar og Fljótsdalshéraðs. En eftir sameiningu nauðsynlegt að fara í vinnu við nýtt og metnaðarfullt aðalskipulag fyrir okkar sveitarfélag Múlaþing. Útfærsla verkefnisins ræðist af nokkrum hlutum, svo sem hvaða áherslur umhverfis- og framkvæmdaráð mun setja varðandi verkáætlun, tímalínu, starfsfleti við samfélagið okkar og fjölda annarra atriða. Einnig mun það hafa áhrif á verkið, hvaða ráðgjafar verða fengnir til verksins og hvaða reynslu þau koma með inn í vinnuna. Svo það ljóst að umhverfis- og framkvæmdaráðs býður viðamikil vinna og verkefni og horft verður til þess að gott samtal við íbúa, auk þar sem heimastjórnum munu spila stórt hlutverk í því að móta framtíð okkar í skipulagsmálum. Og ég vil bara nýta því hér við að því við erum með það til umræðu hér síðar á fundinum að það gott að horfa til þess að með ný samþykktu svæðisskipulagi SSA að þá búið að setja ákveðna stefnu sem að auðveldar okkur að hefja vinnuna við gerð nýs aðalskipulag. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Jóna Brynjólfsdóttir hefur lokið orðið sínu. Eru fleiri sem vilja kveðja sér hljóðs undir þessum lið? Svo sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel og ég fel forseta aftur stjórn fundarins. Jesú Kristus, forseti, aðri fundamenn. Það sjálfsög mjög gleðilegt að það að vinna nýtt aðalskipulag vegna þess að það löngu orðið tímabært og við höfum rekist harkalega á það hvað þetta skipulag gamalt hér á miðhéraði þegar tilkoma Seyðisfjarðarganga eða Fjarðarhagaganga kemur að það lenti í rauninni það mál svolítið í steik út af aðalskipulagi sem var ekki tilbúið undir þá framkvæmd. Ég vona hins vegar sannarlega að þessi sveitarstjórn og umhverfis- og framkvæmdaráð breyti vinnubrögðum sínum við skipulagsgerð, þá sérstaklega aðalskipulagsgerð. Mér finnst hún hafi verið uppvísað því í ákveðinni aðalskipulagsbreytingu að stunda ekki góð vinnubrögð, loka á umræðu, taka ekki tillit til íbúa og radda atvinnurekanda sem eru mjög samofin. Og ég bara hvet menn til þess að breyta þessum vinnubrögðum og hafa dialógin opinn á öllum stöðum, taka tillit til allra sjónarmiða og hafa einhverja framtíðarsýn og ég tek undir það með forseta að nýútkomið svæðaskipulag vonandi gerir mönnum ákveðna skorður í slíkri vinnu og að menn svona hafi grundvallar skilning á
skipulagsvinnu. Það er að segja að menn ákveða fyrst hverjar eru þarfirnar á ákveðnum svæðum, hvar sem það er, hvort sem það er hér á Egilsstöðum eða Borgarfirði eystra eða hvar sem er, og síðan komið það sem á eftir kemur, það er að segja til dæmis vegir. Það er nefnilegast að borið á því að menn setja þetta golf, menn taka veglínur eða aðra slíka framkvæmdir, láta þær skipta öllu máli, skoða ekkert hverja þarfirnar eru og leggja svo skipulagið ofan í veglínuna. Hér er ég að vísa til ákveðnar aðalskipulagsbreytingar sem er reyndar hér til umræðu á eftir. Og ég bara, vona að menn svona opni aðeins augun fyrir því hvernig á að gera skipulag, vegna þess að eftir því sem ég fæ frá sérfræðingum að þá er þetta kolrang nálgun að horfa á mannvirkin sem eiga að fara ofan í skipulagið, ákveða fyrst hvernig þau að líta út og hvar þau að vera, og síðan þar með er skipulagið, aðalskipulagið orðið bundið af mannvirkjum. Kolrangt, og ég bara, eftir að hafa séð þetta, ég er svo að lesa að ég nánast treysti þessa sveitarstjórn ekki fyrir aðalskipulagi. Og ég á eftir að gera það upp við mig hér eftir umræðuna hvort ég greiði þessu atkvæði. Ég er bara í vantrausti. Takk fyrir. Það er á opin, og fleiri vilja kveða sér ljós. Trausti Jónsson, sveitarstjórnar fulltrúi, hefur lokið máli sínu. Helgi Hlynur Ásmundsson hefur kveðið sér ljós. Forseti, gott fundarfólk. Ég fagna því að ég fara á stað með nýtt aðalskipulag. Við hefðum í mínum huga þurft að gera það strax á upphafsmetrum þessa nýja sveitarfélags. Það er aðalskipulagið á Borgarfirði rann út 2016, þó það framlengist vissulega bara hérna. En það var ætlað til ársins 2016. Við erum endalaust í breytingum, vegna þess að skipulagið tekur ekki til þess. Þetta er eins á djúpavegi og svo erum við hér í mjög stórum og viðamiklum verkefnum sem hefði verið betra að vera búin að fjalla í þessu stóra samhengi sem aðalskipulag er. Já, það var náttúrulega þetta sem ég vildi koma fram hérna. Ég styð það heilshugar að við förum á stað með nýtt aðalskipulag í nýju sveitarfélagi. Takk. Það eru fleiri sem að hafa setja sér mælendaskrá. Vilhjálmur Jónsson, sveitarstjórnar fulltrúi, fyrir sveit. Forseti og fundarmenn, ég tek nú undir með báðum þeim sveitarstjórnar fulltrúum sem hér hafa tjáð sig að það er fagnaðarefni að skuli eiga að sitja stað vinnu við nýtt aðalskipulag. Það voru áformum að gera það við upphaf Múlaþings, en það urðu atburðir sem urðu þess valdandi að þessi vinna hún hefur dregist og verkefnin verið ærin. Það er kannski tvennt sem er ástæða til að nefna. Það er annars vegar það, þegar við förum í að vinna þetta nýja aðalskipulag, þá tekur þetta tíma. Við ætlum að hafa samráð við íbúa og fylgja þessu lögbúna ferli sem aðalskipulagsgerð er með nýju aðalskipulagi. Síðan hitt varðandi einstakar breytingar. Við munum alltaf þurfa að koma með breytingar og við kannski það bara nærtækt dæmi að nefna gerð snjóflóðavarnargarðum til Bjólfi. Það kalla á aðalskipulagsbreytingar og við erum kannski ekki alveg tilbúin til þess að vera að bíða eftir nýju aðalskipulagi með slíka framkvæmdir eða mannvirki. En auðvitað er þetta heppilegra að geta festa þetta, en ég held við stöndum alltaf frammi fyrir því að þurfa að gera einhverja breytingar vegna þess að menn er að fara í eitthvað sem að bætir búsetuskilyrði. En síðan held ég bara, og ég held sér bara alveg ástæði til að óska bæði íbúum og sveitarstjórnum til hamingju með að fara í þessa vinnu vegna þess að hún er mikilvæg til framtíðar og það er átt að taka undir það að svæðisskipulagsgerðin, hún leggur ákveðna línu fyrir allt Austurland og þangað viljum við stefna að það sé ríki góð sátt landnýtingu og það sem að þessi manngerðu áhrif sem að eru gerð í þá íbúana á svæðinu. Takk. Sveitarstjórnar fulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur lokið máli sínu. Það eru fleiri sem vilja kveða sér ljós.
Svo er ekki, þá fer Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi á kjörsvæði. Já, drottinn Guð, forseti og aðri fundamenn. Ég sjálfsagt tek undir orð sveitarstjórnarfulltrúa Vilhjálms Jónssonar hérna áðan að það er fagnaðarefni að þetta eigi að gerast. En það er efablandinn fögnuður eins og ég sagði áðan og ég ætla að gera hér grein fyrir atkvæði mínu og það er í rauninni skylda mín sem minnihlutafulltrúa að veita aðhald og ég hef gert það hingað til og mun halda því áfram, hvernig sem viðbrögðin verða við því, hver sem það verða og hvaða aðferðum verður beitt til þess að jafnvel hvað maður að segja, að bola því aðhaldi frá. Aðhald er mjög mikilvægt í sveitarstjórn. Þannig að ég bara til þess að leggja áherslu á það að menn geri þessa vinnu vel með opnu hjarta, í kærleika við alla, hvort sem menn sitja í meirihluta eða minnihluta. Og til þess að setja sérstaklega áherslu á það, þá ætla ég að sitja hjá við þessa atkvæðagreiðslu vegna þess að ég vil að aðalskipulagið verði, það verði gott aðalskipulag, en ég hef efasemdir að vinnan við að verði góð. Ég hef vissar efasemdir. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Er fleiri sem vilja taka til máls? Svo er ekki. Ég ber upp tillöguna þá aftur og tek hana til samþykktar. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að fela umhverfis- og framkvæmdaráði að láta hefja vinnu við gerð nýs aðalskipulags fyrir Múlaþing. Gera þarf ráð fyrir fjármagni til verkefnisins í fjárhagsáætlun sveitarfélagsins fyrir árið 2023 sem og í 3 ára áætlun fyrir árið 2024 til 2026. Þeir sem eru samþykkir tillögunni rétt upp hönd. Já, og þeir sem að sitja hjá. Og telst það þá samþykkt. Og þá fyrir við í leið nr. 2, aðalskipulagsbreyting Fljótsdalshéraðs, Fjarðarheiðargöng. Við upphaf liðar vill forseti benda á mögulegt vanhæfi sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar og ber ég þá að opna hér mælendaskrá mögulegt vanhæfi ef einhver vill sjá máls á því. Þrastur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi. Já, drottinn Guð, forseti, aðri fundamenn. Það er nú svo merkilegt með þetta vanhæfi sem hér er borið upp, það er ekki einu sinni orðað út af hverju þetta vanhæfi er. Aðeins menn treysti sér ekki til þess. Síðast var ég kosinn vanhæfur út á byggðarráðsfundi 5. júlí ef ég man rétt og þá var reyndar svo að sveitarstjórn var komin í sumarfrí þannig að hún hafði vald sveitarstjórnar þannig að í rauninni var það sveitarstjórn sem þar var. Nú erum annan lið að ræða en þarf að kjósa vanhæfi og ég fæ ekki útskýringu frá forseta út af hverju þetta vanhæfi er. Þannig að ég er nú svolítið í lausu lofti með það, hvað ég á að segja, en mér svo sem grunar alveg hverjar ástæðarnir eru. Og ég ætla bara að lesa hér upp strax bókunina sem að verður við þetta vanhæfi, verði ég kosinn vanhæfur. Ég mun ekki bóka náttúrulega ef ég verð kosinn hæfur. En ef ég var kosinn hér vanhæfur og vangifinn, þá verður bókunin eftirfarandi. Varðandi og þá vísa til fyrra vanhæfis. Ég vænti þess að það sé verið að vísa til einhvers svipaðs og núna að þar voru unnin 2 lögfræðiálit og bókunin er þá þannig. Bæði lögfræðiálit sveitarstjórnar eru loðin og taka ekki afgerandi afstöðu til vanhæfismis. Álit lögfræðings míns sem er öllum hnútum kunnugur í sveitarstjórnarmálum og löggjöf þau er hins vegar afgerandi að ekki séum vanhæfi að ræða. Þegar liggur fyrir stjórnsýslukæra til innviðaráðuneytisins vegna meints vanhæfis míns á byggðarráðsfundi nr. 55 að fjalla máls númer 022
22054413 ósk umsögn umhverfismatsskýrslu vegna Fjarðarheiðarganga. Ég mun kanna hvort þurfi að kæra sveitarstjórn stjórnsýslukæru vegna niðurstöðu vanhæfiskosningar núna undir þessum lið sem varðar aðalskipulagsmál. Svo haldið nú á framlestinum, hvar var ég? Já, atburðarás þessi sem hér fer fram á sér ekki fordæmi í sögu íslenskrar sveitarstjórnar. Hún lyktar á pólitísku ofbeldi og tilraun til að nota lög vanhæfi sem stjórntæki til að þagga niður skoðanir sem eru andstæðar skoðunum meirihlutans. Þegar meirihlutinn komin í rökþrot grípur hann til slíkra óyndis úrræða. Slíkt alvarleg ógn við lýðræðið og málfrelsið í landinu sem stjórnarskrárbundið. Ég krefst í ljósi þess að öll málsmeðferð á ákvarðanataka skipulagstillögu þá hér til umræðu verði fresta þar til endanleg niðurstaða ætlað vanhæfi mitt verði komin frá innviðaráðuneyti eða dómstólum. Leiti ég til þeirra. Ábyrgð slíkra tafa alfarið vísað til þeirra sem greiða atkvæði með vanhæfistillögunni. Þannig ég veit ekki hvort ég hafa mikið meiri orð þetta, en við vorum hér áðan að tala skipulagsmál og skipulagsmál verða væntanlega mjög mikið á döfinni hjá þessari sveitarstjórn og ég ætla bara að biðja sveitarstjórnarmenn að hugsa gang sinn alvarlega. Ef mér skjáttlast ekki, og forseti kannski segir mér það af hverju ég talin vanhæfur, ef mér skjáttlast ekki þá tengist þetta því að ég bróður landeiganda hér sem á jörð sem umlykur Egilsstaði, nánast, allavega á 3 vegu, og ég talin vanhæfur vegna tengsla hans. Ég legg aftur áherslu á það, ég hef engra hagsmuna að gæta. Ég hef ekki eitt frímerki, ekki einu sinni rifið frímerki af þessari jörð og aldrei haft nein fjárhagsleg tengsl við þessa jörð, hvorki nú né fyrr, og verður ekki svo. Þannig að hvað ætla mann að gera þegar verður farið að tala Lagarfljótsbrú? Hvað ætla mann að gera þegar verður farið að tala lengingu á flugvelli? Hvað ætla menn að fara að gera þegar verður talað íþróttasvæði sem hugsanlega tegi sig eitthvað inn á þessu jörð? Og ef þetta gengur eftir, að ég verði dæmdur vanhæfur, og gefum okkur bara þá ótrúlegu niðurstöðu að fyrir dómstól með hvar sem það gerist að ég verði talin vanhæfur, hvernig verður þetta í þessu landi? Vegna þess að þetta allstaðar. Ég meina, hér á eftir til umræðu svæðaskipulagi sem nær yfir allt Austurland. Ég ansi hræddur að sé einn, ef ekki fleiri, landeigendur hér inni. Ætla þeir að víkja sæti þá? Ég ætla ekki að krefast þess. Það væri algjörlega fáránlegt af mér. En dæmi alveg sambærilegt, og það miklu meira sambærilegt, og það verið að tala landeiganda sjálfa. En hér þessu aðila sem bara svo óheppinn að það rennur einhvað svipa blóð í honum og landeigandum sjálf. Þetta fáránlegt. Og ég ætla ekki að hafa fleiri orð það og bara vona að Guð gefi ykkur visku við þessa atkvæðagreiðslu. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur beðið að fá orðið til þess vel. Forseti, góði fundamenn. Mér langar að tjá mig aðeins varðandi þetta vanhæfi. Við höfum tekið þetta oft fyrir eins og sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur farið yfir. Inn á byggðarráðsfundi, umhverfis- og framkvæmdaráðsfundi og nú erum við stödd á sveitarstjórnarfundi. Í grunninn þurfum að fara eftir lögum og reglum. Og hvort sem að það séu rök í eyru sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar, ég veit það ekki, en við þurfum að fara eftir þeim. Og vanhæfið byggist einmitt á skyldleika við landeiganda. Þetta eru ekki lög eða viðmið sem við erum að búa til. Þetta eru viðmið og lög og reglur sem við þurfum að fara eftir. Og bara til þess að segja það að þetta ekki persónulegt gegn neinum. Það ekki þannig.
þegar liggur möguleiki á vanhæfi, þá þurfum við að fá lögfræðileg álit. Það kom til kasta á sveitarstjórnarfundi hér þegar var vakið upp möguleiki á vanhæfi að þá vorum við með lögfræðiálit frá lögfræðingi sveitarfélagsins. Það var kallað eftir öðru áliti, lögfræðilegu áliti frá sambandinu og við biðum því með þetta fram að biðrásfundi og þar fengum við síðan það álit og þar kemur fram að hann sammála því að það séu mikla líkur á sem sagt vanhæfi. Við höfum rætt þetta áfram, þetta hefur komið fyrir, allavega í umræðu á sveitarstjórnarfundi síðan þá ákveðna túlkun á þessu seinna lögfræðilega áliti og við höfum fengið, við óskuðum eftir hver væri svo sem að mistúlka. Þetta skiptist allavega hvernig fólk túlkaði, skiptist í 2 hópa hvernig fólk túlkaði þetta lögfræðiálit. Þannig við fengum túlkun lögfræðingssambandsins á sínu lögfræðiáliti og ég tel að við séum að fara algjörlega eftir lögum og reglum út frá þessu lögfræðilegu álitum. Það ekkert annað sem stýrir þessari vegferð okkar í vanhæfinu. Við erum bara að vanda til verka og það ekki eins og við séum að segja að hvort þú hefur erft eitthvað eða hvað það þetta bara þessi skyldleiki og lög og reglur. Þannig að mér langaði bara að koma því algjörlega á hreint og það sé orðað hér að sé pólitískt ofbeldi. Ég allavega kyngi því ekki og það alls ekki þannig. Og ef við erum vanhæf, hvort það sé í svona stórum ákvörðunum eða bara minni ákvörðunum inn í nefndum, þá höfum við varamenn. Þannig að hvort sem við komumst ekki að fundi eða séum vanhæf, þá verðum við að geta kalla til varamanna og til þess höfum við þá. En við allar svona ákvarðanir, þá hægt að kæra það til innviðaráðuneytis og svo kemur niðurstaður því. Þannig að það þá vegferð sem hægt að fara í. En í hvert sinn þá verðum við að vinna eftir bestu, við vinnum bara eftir lögum og reglum og bestu upplýsingum hverju sinni. Og ég tel að við séum að því, og þetta ekki persónlegt og ekki pólitískt ofbeldi af allavega eins og ég skynja það. En mér finnst leiðilegt að heyra hvernig sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson skynjar þetta mál en ég neita að sé svona. Þetta ekkert persónlegt. Þetta bara ákveðin vegferð út frá þessum lögfræðiálitum og lögum og reglum og sem við verðum að sinna. Takk fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið sem varðar vanhæfi Þrastar Jónssonar undir lið 2. Svo Helgi Hlynur Ásmundsson hefur óskað eftir að taka til orði í sveitarstjórnarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, það eru fundarmenn. Þegar þetta kom upp á sveitarstjórnarfundi í júní, þá talaði ég býsna harkalega gegn þessu á þeim forsendum að við höfum ekki fengið svörin frá sambandinu þetta. Þetta óþægilegt mál að mjög mörgu leyti. Mér fannst sem sagt málsmeðferðin hjá meirihlutanum ekki góð. Ég var ekki, það vantaði samtalið við Þröst. Hins vegar erum við núna búin að fá þetta lögfræðiálit frá sambandinu og við erum búin að fá þessa útskýringu sem Berglind Harpa sveitarstjórnarfulltrúi bent okkur á. Ég ætla að kjósa með vanhæfi á Þröst á þessum fundi af því að mér finnst að nú sé búið að hreinsa það upp að þetta ekki pólitík. Þetta bara þær leiðbeiningar sem við fáum að vegna skyldleikans sé hann vanhæfur til að tjá sig máli. Það hins vegar óþægilegt í þessu máli að það lá á að kjósa hann vanhæfan á sveitarstjórnarfundinum í júní til þess að
hann væri búinn að fá út úr því kæruferli áður en til ákvörðunartöku kemi. Nú er eins og búinn að flýta ákvörðunartökuferlinu Norður-Suðurleið, þannig að það verður ekki komið út úr því. Ef úrskurður fellur Þresti í hag, þá er það náttúrulega mjög alvarlegt fyrir okkur, af því að þetta voru helstu rökin að hann lá svona á. Það var erfitt fyrir meirihlutann að fresta þessu á þessum fundi, sem var svo frestað yfir á byggðarráðsfundinn, og það var aðalega á þessum forsendum að svörin þetta frá innviðaráðuneytinu kæmu áður en til ákvörðunartöku kemur. Það er það sem er óþægilegt í þessu. Takk. Þá er Helgi Hlynur Ásgrímsson lokið máli sínu. Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, biður að fá orðið. Forseti, góðu fundamenn. Mér langaði bara að koma aðeins inn á vegna orða sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlyns Ásgrímssonar. Við förum, eins og ég sagði áðan, eftir lögum og reglum, og ég er ekki sammála því að það lá á að kæra eða að gera hann vanhæfan til þess að hann geti kært. Og við höfum alveg tekið umræðu þetta ferli að við þurfum að vita vanhæfið. Það tók ákveðin skref til þess að, eins og sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson er fullviss núna að þetta er greinilega núna að þetta er vanhæfi, ef ég hef skilið rétt. En varðandi málsmeðferðarhraðan á því að upp á að fá, og mér finnst bara að gera, ef maður telur að sé brotið á sér, þá kærir maður. En svo varðandi útkomin á því, við vitum ekkert hvenær það kemur, en við höfum annarri skyldu líka gegna. Það er með skipulagsmál hér í bænum, og þetta stóra skipulagsmál varðandi leiðarval hér á svæðinu. Við erum að horfa fram á gríðarlega uppbyggingu með Fjarðarheiðargöng, og við vitum það líka eins og þar að þegar við höfum ákveðið hvaða leið við viljum fara, að þá búum við það hvaða leið sem er valin, að það er akkurat kæra sem getur komið frá landeiganda. Við búum alltaf við þetta, og við megum ekki endilega draga lappirnar, og það er ekki eins og við vitum að eftir hálfa mánuð eða mánuð myndi liggja úr þessu. Þetta er bara algjör óvissa, og þá langum við að koma líka inn og aftur mikilvægi varamanna, að maður sem aðalmaður getur bara skrifa niður ræðu upp og koma algjörlega frá sér, og þá innan sama flokks varamaður getur komið og lesið virkilega stefnu einstaklinga eða flokks í ákveðnu máli. Þannig að ég tel alls ekki að við séum að koma í veg fyrir að flokkurinn eða ákveðin svona hlið stefnumál komi fram. Það á allt að koma fram, og við að vera með opnar umræður, en við getum ekki dregið þessa ákvörðun bara til að bíða eftir því að oddviti ákveðins flokks geti verið með í að greiða atkvæði með hvaða leið við förum. Ég tel það að við höfum varamenn sem koma þá bara inn í okkar stað og greiða atkvæði með þeirri leið sem þeir eru fylgjandi. En mér langaði bara aðeins að stikla á þessu, þannig að bara svona, til að reynsa andrúmslofti með það að gera. Allan mér fannst ég þurfa að koma þessu aðeins að framfæri. Takk. Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson. Ég segi bara drottningu við forseti og aðri fundamenn. Ég ætla að biðja sveitarstjórnarfulltrúi að vera ekki að líkja mér við drottningu eða Jesú Krist. Ég líkti þér ekki við hann. Ég var ekki að líkja þér við hann. Ég bara beila til hans. Ég sagði að mér er veið. Þannig að það sé alveg klárt. Sveitarstjórnarfulltrúi yfirlegur Berglind Harpa kom hér upp og hafði þetta nokkur orð.
Fyrsta lagi fór hún út í túlkunna á þessu lögfræðiáliti sem kom frá sambandinu, að fyrst kom einhvað lögfræðiálit, menn greindi á hvernig ætti að túlka það, sem bara sýndi það að þessi blessaði lögfræðingur hjá sambandi var nú bara ekki alveg viss, og hann gat ekki sagt bara, hann er vanhæfur, það er alveg klárt, hann sagði það ekkert í þessu áliti. Hinn lögfræðingur sveitarfélaginu sem var áður búið á það álit, hann sagði það ekki heldur, og minn lögfræðingur er algjörlega öndveru mæði. Þannig að það er lögfræðilegur ágreiningur um þetta, og ekki síst vegna þess að fordæmin sína að í mun alvarlegri, eða hvað maður að segja, það sem að liggur nær því að vera vanhæft, hafa menn verið dæmdir hæfir, og mér nægir að nefna til dæmis í þessu Teigsskógsmáli að þar kom upp mál þar sem að landeigandinn sjálfur átt að ýta honum út fyrir vanhæfi. Það var velt, var hæfur. Sama gerðist þarna hvað það var á Kirkjubæjarklaustri einhverstað þar, mjög áþekkt, sama gerðist. Það eru svo margir þættir sem kom að þessu að það er örugglega flókið. Það er örugglega flókið að vinna úr þessu hver sinni, vegna þess að lögin eru kannski ekki allt og skýr með þetta. Enda ef þau væru alveg skýr það, ef menn bara eru tengdir svona blóðböndum og þá eru menn vanhæfir, það væri ekkert stjórnhæft í þessu landi, þessu litla landi, tala nú ekki litlu sveitarfélögum þar sem menn eru bara skildir hver öðrum. En það er ágætt að Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi Örlygur, loksins fattaði það að ég væri sennilega vanhæfur. Sko, það er búin að vera sveitarstjórn undan þessari sveitarstjórn. Þetta mál þar sem þess að leiðarval hefur komið fram aftur og aftur, hefur ekkert þótt að því að ég tjái um það. Enginn verið að tala um eitthvað vanhæfi. Það er ekki fyrir að kemur ný sveitarstjórn, nýr oddviti hjá Framsókn. Hvað gerðist þá? Hvað gerðist akkurat þá? Vegna þess að þá allt gert vitlaust út af þessu. Þessum, fyrirgefið, titlingaskít. Hvað gerðist? Er þetta komið einhverstað bara innan úr Framsóknarflokknum þessi læti? Ég bara veit það ekki, vegna þess að svo mikið gengur á að minn vinnutími, og ég ætla að nota tækifæri hérna og biðja íbúa sveitarfélagsins afsökunar hvað ég hef undanfarið mætt lítið á atburði sem ég ætti í rauninni að mæta á, og ástæðan fyrir því er svo að nánast allur vinnutíminn sem er tilengar þessum sveitarstjórnarmálum og meira til hefur farið í það að hringja í lögfræðinga, ganga frá kæru, ég veit ekki hvað staðan fyrir það að vera að vinna hérna fyrir sveitunga mína. Þannig ég bið íbúa afsökunar á því að ég hef sést lítið og mér þykir að afskaplega miður. Það er ekki nóg með það. Þetta kostar sveitarstjórnarfulltrúa heilmikið, Sveitarstjórnarlaunin hrökkva ekki einu sinni til, hugsa ég. Þannig að svona aðför, og þú veist að taka þetta svo í lið eftir lið, það er komið að aðalskipulagsmáli. Hugsið ykkur, aðalskipulagsmáli. Og þá á enn að gera þetta, þar sem að þú veist þetta hver á einhverja jörð skiptir nánast engu, engu. Nei, það á að gera það aftur. Og verður sjálfs gert aftur og aftur. Ég þarf að kæra aftur og aftur og aftur. Ég veit ekki hvar þessi vitleysa endar, satt best að segja. En mér þætti ágætt, ef að forseti hefur ekki skilið það hér áðan, að ég var að spurja hann fyrir hvað ég vann, og ég vil heyra það. Ég á ekki þurfa að segja það, þú veist, hvað hún heldur eða þau aðrir sem teljum vanhæfan, að ég sé vanhæfan fyrir, ég vil bara heyra það í orðum. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir kom hér með alveg ákaflega sérstakann punkt með varamennina. Jú, ég geti bara skrifað ræðu fyrir varamann og hann kæmi með hann inn á fund og læsa hann upp. Í mínum huga heitir þetta að svindla, virðulegu sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa. Það er bara svindl. Svona gera mann ekki. Svona bara gera mann alls ekki. Það er alveg grundvallar atriði að menn séu heiðarlegir. Ef að varamaður tekur við, þá stjórnar ekki aðalmaður því bara hann kemur bara boðum sín þangað inn. Þá er alveg sætt að taka ræðinu upp
eins og maður sagði þetta í gamla dag á segulband og spila það hérna úr púltinu. Ég veit ekki hvert þetta fara og bara, ég veit ekki hvort ég á að hlæja að gráta, en ég ætla nú að velja að hlæja þessu vegna, mér finnst þetta hálf skondið. Takk fyrir. Þá er sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson lokið máli sínu. Ívar Karl Hafleifsson, sveitarstjórnarfulltrúi, að biðja orðið. Gjörðu svo vel. Það eru sveitarstjórar aðrir fundamenn. Það er alveg rétt á sveitarfundi fyrir sem var þetta mál tekið. Þar kom líka fram af hverju urðu ákveðin skil í málinu og Þröstur og svona hvað sem maður efasemdir hæfi hans eða grunur vanhæfi fór að koma af stað þegar fórum að afgreiða málið. Það er ljóst að vanhæfisreglur gilda eingöngu afgreiðslu sveitarstjórnarmálum. Og ég bara samt hrósa þessi sátt þetta í þessum meirihluta, sérstaklega formanni og formanni Beðaráðs, fyrir það hugur ekki að taka bara slag. Við fórum bara það og þær að leita hérna álitulögfræðinga og það var mjög leiðilegt að sitja þannig fyrsta fund þar sem það snerist nú aðalega eins og hjá honum háttvirka fulltrúa Helga Hlein hver samdi lögfræðiálit, eins og það væri aðal málið í þessu. En þetta er bara orðið nokkuð skýrt að því við fengum kannski rétti við þresti, þetta var ekkert alveg skýrt. En það má þarna lesa það út núna að þetta sé til að þið beiti fremur strangri túlkun á vanhæfi. Þetta kemur bara frá Guðjóni Braga, af því að það er ljóst, þetta er aðalskipulagsbreyting og almennt erum við ekki vanari aðalskipulagsvinnu. En þetta er mjög sérhæfð aðalskipulagsbreyting sem tekur eingöngu að litlum hlutaskipulaginu og svona eins og ég hef skilið þetta, þar sem hagsmunir landeiganda eru töluverðir, hvað er gert, að þá ber að nota þessa með náni verslamenn séu ekki aðalega máls, þeir eru afgreitt. En auðvitað mátti hver sem vera hluti af vinnuferðinu, undirbúningsferðinu og öllu því, en þegar núna erum að taka málið til afgreiðslu, þá gilda klálega þessi rök. Og þetta er ekkit, eins og við höfum oft sagt, þetta er ekkit eitthvað það skemmtilega sem við höfum gert. En við viljum bara hérna, alveg sama hvað var og hvernig þetta var áður og allt þetta, þetta er svo náttúrulega viðurveinandi. Og ég, eins og segi, þó okkur finnist það kannski, þetta viljum við að eðlilegt hefði verið að menn hafi vakið aðeins svona eigin vanhæfi. Það er auðvitað ekki oft sem menn þurfa hreinlega að benda á vanhæfi annar og kjósu það er mjög sjaldgæft. En það er alltaf eins og segi, við viljum bara, þetta er við komin á þennan stað núna og ég held allavega eins og segi að þetta sé réttaræðin, það er allt sem bendir, við getum ekkert annað að fara eftir þeim ráðningum sem við höfum fengið frá bæði lögfræðingum og frá sambandinu og klára þetta mál. Takk. Ívar Karl Hafleifsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi forseti hyggst taka til máls og biður fyrsta forsetum að taka við. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir hefur beðið málið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Þetta er erfitt mál, þetta er leiðindamál. Vanhæfið snýr að skyldleika, venslum sem eru vel skilgreind bæði í lögum, námsefni sambandsins. Við höfum fengið 2 lögfræðiálit og þetta er alltaf sama málið, þar að segja frá því að vanhæfið kemur fyrst upp og þar til nú, þetta hefur sama málsnúmer, þetta er alltaf sama málið, þetta er alltaf aðalskipulagsbreyting. Jú, við getum séð það í bara gögnum málsins. Ég hins vegar ætla að lýsa yfir hér að ég tel Þröst Jónsson vera vanhæfinn í þessu máli. Mér finnst það ekki vera persónuárás á hann því ég er oft vanhæf, ég kemur fyrir ég er vanhæf, koma fyrir allir vanhæfir. Mér finnst það ekki segja til okkar getu hæfni eða neitt til þess að hafa skoðun eða koma því á framfæri. Miðflokkurinn var með sitt stefnumál og ég treysti aðilum og öðrum miðflokksfólki til að koma þeim skoðunum algjörlega á framfæri. Ég hins vegar ætla að lýsa því yfir að það þykir mér miður hvernig framkoma sveitarstjórnarfulltrúa er í garð mín og mín sem forseta að viðkomandi skuli taka því sem minni persónulega árás á hann að fara í það að bera upp vanhæfi. Mér þykir það miður og það hefur verið svona einhver umræða það að innan sveitarstjórnar er góður starfsandi og við höfum að hafa uppi háttsemi og kurteisi við hvort annað og mér þykir Þröstur hafa borið mig ansið þungum sökum það að þetta sé mín persónulega árás á hann og það þykir mér miður að því að svo er alls ekki. Engu séu fegin að það hafi komið í dagsljósið að þá er allavega hægt kannski að vinna eitthvað með það. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja kveðja sig hljóðs? Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson vill veita ansvar.
Gjör svo vel og ég fel forseta aftur stjórnfundarins. Nú sé ég nú alveg, þetta sé alveg ekki gleraugnlaust. Forseti, aðri fundamenn, og til þess að móka ekki forseta þá bara geri ég þetta, ég bið bara Jesú Krist að hjálpa mér í ræðustóli, þetta er erfitt mál. Sko, persónleg árás, bara fyrirgefið mér þvæla. Ég sagði Framsóknarflokkur, ég nefndi enga persónu í þessu samhengi. Það myndi eftir ekki í hug að persónu gera þetta í forseta. Þetta er ekki í hug. En einhver stað kemur þetta og þetta er bara mín svona tilfinning að þetta hafi verið vegna. Það var breytingin sem gerðist að það er sveitarstjórnarskipti og nýtt fólk kemur inn. Ég veit ekki hvernig það gerist en þetta, ég bara velti þessu fyrir mér vegna þess að fyrri sveitarstjórn í rauninni hafði aldrei nokkra list til þess að gera þetta. Ég ætla hins vegar að leiðrétta forseta þetta vegna þess að það er málsnúmerin. Fyrra málsnúmerið er hér, fyrir ekki með í gleraugnlaust, ég lest það svona fjarlæga. Fyrra málsnúmerið er 20-22-05-413. Málsnúmer núma er 20-20-10-422 og heitið er allt annað líka. Þannig að það sem að vanhæfum kom til fyrir byggðarræði, þar heitir þetta ósk umsögn umhverfismatsskýrslu vegna Fjarðarheiðarganga. Núna heitir þessi liður aðalskipulagsbreyting Fljótsdalshéraðar Fjarðarheiðarganga. Þetta er bara allt annað mál. Þetta er bara alls ekkert sama málið. Þannig að það sé bara á hreinu og ég bið menn að fara ekki með staðreyndavillur hér í þessari viðkvæmu umræðu. Takk. Mælendur skal vera en opin ef einhver vill tjá sín. Forseti vekur athygli á að mál sem er til afgreiðslu, mál númer 2 er 2020-10-422. Ef ekki vilja kveðja sér hljóðs og þá ber ég hér upp vanhafi Þrastar Jónssonar sveitarstjórnarfulltrúa undir lið 2 aðalskipulagsbreyting Fljótsdalshéraðar Fjarðarheiðarganga. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Þeir sem eru samþykkir. Samþykkt með 10 atkvæðum. Jú, ég er ekki samþykkt með 10 atkvæðum, einhver sem situr hjá, einhver sem er á móti, Þröstur Jónsson er á móti. Að því búnu vil ég biðja sveitarstjórnarfulltrúa að víkja fundi meðan umræða mál númer 2 fer fram og minni á rétt sveitarstjórnarfulltrúa til að kalla inn varamann. Sendir í hópanum og fullmann sendir hann betur? Já. Inn á fund kemur fulltrúi Miðflokksins, M-lista Benedikt Warren. Gefum honum nokkra mínútur að koma sér fyrir. Eina kannski, jafnvel 2. Við erum ekki allir að fara til þess að rýma fyrir þér. Það er að lesa það. Nei, það er ekki í útsendingum. Bara fólk í útsendingu verður að sýna okkur örlitla biðmynd. Fólk er að fá sér kaffi, meira kaffi. Jæja, þá höldum við áfram fundi. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 5. september 2022 þar sem því er beint til sveitarstjórnar Múlaþings að staðfesta ákvörðun ráðsins
varðandi leiðarval vegna Fjarðarheiðarganga Fljótsdalshéraðsmegin. Eftirfarandi tillaga er lögð fram og liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir þá tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs að leiðarval Fjarðarheiðarganga Fljótsdalshéraðs fari þá leið sem Vegagerðin hefur kynnt sveitarfélaginu og kölluð hin nýja suðurleið. Aðrar forsendur eru þær að vegtenging Melshorn haldi sér á aðalskipulagi og að þá leið verði Borgarfjarðarvegur tengdur inn á hringveginn. Jafnframt er lögð áhersla á að sett verði ný vegtenging frá Selbrekku inn á Fagradalsbraut. Ég ætla að opna fyrir mælendaskrá undir þessum lið og ætla að biðja fyrsta varaforsta að taka við stjórn fundarins og því forseti hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti og kæra fundafólk. Ferill málsins sem nú er til umræðu er drjúgur. Með leyfi forseta ætla ég að vísa til upplýsingar sem framkoma í umhverfismatsskýrslu framkvæmda. En árið 2020 lagði Vegagerðin til við starfshóp á vegum bæjarstjórnar Fljótsdalshéraðs að jarðgangamunin yrði við Dalhús. Rök fyrir þeirri staðsetningu felast meðal annars í því að þannig næðist meiri ávinningu fyrir samfélagið á Austurlandi í heild, auk þess sem með þessari staðsetningu næðist fram stytting á jarðgöngum. Og þar með var ljóst að gildandi aðalskipulag Fljótsdalshéraðs myndi ekki taka til gangnamunans né leiðarvals frá göngum, enda í gildandi aðalskipulagi gert ráð fyrir að gangnamunin sé við Steinholt. Vegagerðin vann fyrst að tillögun á matsáætlun og hún var kynnt í október 2020. Í framhaldi var farið í gerð á umhverfismatsskýrslu sem kynnt var með tillögu Vegagerðarinnar aðalvalkost í apríl síðastliðnum. Og með leyfi forseta ætla ég nú að vísa aftur í atriði sem koma fram í umhverfismatsskýrslu framkvæmda. En samkvæmt lögum 111/2021 umhverfismat framkvæmda áætlana þarf Vegagerðin að færa rök fyrir vali sínu og aðalvalkosti í umhverfismatsskýrslu. Og með hliðsjón af þeim þáttum sem þar voru til skoðunar leggur Vegagerðin til að suðurleið héraðsmegin og síðan ný veglína Seyðisfjarðarmegin verði aðalvalkostu framkvæmda. Þegar horft er á þau atriði sem eru til skoðunar í umhverfismatsskýrslu koma suðurleið og miðleið í mörgum tilfellum betur út en norðurleið hvað varðar umferðaröryggi, kostnað, þjóðhagslegan ávinning og áhrif á náttúrufar, landnotkun, fornleifar og samfélagsleg áhrif. Vegagerðin telur því mestan ávinning koma fram með suðurleiðinni héraðsmegin sem aðalvalkost. Niðurstaða matsins sýnir einnig að allir valkostir héraðsmegin fela í sér að einhverju leyti rask innan verndarsvæða og á vistgerðum, þar að segja birki og votlendi, sem njóta verndar samkvæmt 61. grein náttúruverndarlaga og því það stærsti liður mótvægisaðgerða sem felst í uppgræðslu og endurheimt vistgerða. Ferill þessarar aðalskipulagsbreytingar hefur umtalsverðan aðdraganda og núna erum við þar stödd að vinnslutillaga Múlaþings með fyrirhugum breytingum á aðalskipulagi voru kynntar íbúum 14. júlí síðastliðinn og var auglýsingatími rúmur og var athugasemdafrestur til 25. ágúst. Talið var mikilvægt að fá fram afstöðu íbúa og annarra hagsmunaaðila til þeirra valkosta sem fjallaðir í umhverfismatsskýrslu framkvæmda, suðurleið, miðleið og norðurleið. Slíkt var gert með opnum fundum þar sem kjörnir fulltrúar og starfsmenn sveitarfélagsins sem og Vegagerðarinnar voru til viðtals og svara framhaldið. Fáar athugasemdir komu frá íbúum á þeim auglýsingatíma. Og nú er svo komið að fyrir sveitarstjórn liggur tillaga frá umhverfis- og framkvæmdaráði leiðarval. Og við í sveitarstjórn þurfum að ræða það hér og ákveða hug okkar í þessu stóra skipulagsmáli svo við getum í framhaldi af ákvörðun okkar hér í dag falið skipulagsfulltrúa að vinna endanlega tillögu. Ætla má að endanlega tillaga kæmi síðan til afgreiðslu sveitarstjórnar aftur þegar hún er fullunnin síðar í vetur. Varðandi þá skipulagsþætti sem sveitarfélagið þarf að horfa til umfram það sem hefur komið fram í umhverfismatsskýrslu framkvæmda og ég hef sjálf horft til við mína ákvörðunartöku eru eftirfarandi þættir. Ég tel mikilvægt að sveitarfélagið verði að horfa á þessa skipulagsbreytingu í stærra samhengi annarra framkvæmda sem þó eru ekki til afgreiðslu nú. Þar vísa ég til þess að við horfum til þess hvernig ný veglína getur átt samleið með stækkun flugvallar sem og legu nýrrar Lagarfljótsbrúar. Enda berum við þá von í brjósti að skammt sé í þær framkvæmdir. Ég tel að með hinni nýju suðurleið myndist tækifæri til að færa Lagarfljótsbrúna innar og best væri að ná þjóðveginum inn fyrir þéttbýlið án þess að aftengja þéttbýlið mikið í Fellabænum. Horfandi til þess stækkunarmöguleika sem flugvöllurinn hefur sem eingöngu til suðurs og gert ráð fyrir í gildandi aðalskipulagi, tel ég að við getum náð því markmiði að koma þunga umferð mest út fyrir þéttbýlið okkar hér við fljótið án þess að missa snertiflutin við bæinn að beggja megin, enda sá hluti bæjarins Egilsstaðamegin sem kert verður eftir ekki íbúðarsvæði heldur verslana og iðnaðarsvæði.
Það er öllum ljóst að þegar Seyðfirðingar og Fjarðarbúar koma í Egilsstaði til að sinna erindi sínum, munu þeir áfram fara miðleið. Hins vegar reiknaði með þeir að þeir sem hafa ekki ástæðu til að renna í bæinn muni fara suðurleiðina óhindrað. Möguleikin á tengingu við innanlandsvæði Miðási er gríðarlega mikilvægt og grunnforsenda hvað mig varðar. Því með því náum við þeim markmiðum að þungaflutningar muni bæði leita í nýju suðurleiðina og þar með út fyrir bæinn, auk þess sem við myndum skoða þungatakmarkanir innan bæjar með þeim fyrir augum að hægt verði að taka tillit til innanbæjarflutninga. Sú útfærsla býður hins vegar betri tíma og möguleiki til þess að ekki þurfa að koma til þess ef okkar ósk rætist að þungaflutningarnar leiti bara frekar í akstur óhindraða vegi frekar en að fara miðbæinn. Með tillögunum suðurleiðina myndast einnig nægt svigrúm til stækkunar þéttbýlis. Sú gagnrýni hefur komið fram að betra hefði verið að hugsa til framtíðar hvað varðar stækkun byggðar áður en við værum að ákveða veglínu. En ég ætla hér að benda á það að við höfum gildandi aðalskipulag til ársins 2028 þar sem sannarlega umrædd veglína var ekki. En við vitum að þar var áætluð stækkun byggðar sem nú hefur raungerst að miklu leyti. Það verður því verkefni við gerð nýs aðalskipulag að ákveða næstu skref í stækkun þéttbýlisins. Og kosti og gallar hvora leiðar sig getum við velt vöngum og það er alveg ljóst að báðar leiðir, norður og suður, hafa kosti og galla. Ég mun styðja suðurleið hér í dag. Takk. Takk fyrir. Jóna Brynjarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir þessum lið? Enginn hefur kveðið sér hljóðs og ég fel sveitarstjórnarfulltrúa Jóna Brynjarsdóttir. Já. Benedikt Warren, sveitarstjórnarfulltrúi, hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Og ég fer forseta afturstjórn fundarins. Þá get ég forseti fundamenn. Ég var á Þórshöfn daginn og fekk barnasjúkdóm og er dálítið rámur. En þarna ég er ekki að lesa hérna upp frá þresti, þetta er bara frá mínar hugleiðingar í gegnum tíðina. Þar sem ég nefni að þetta leiðaval vegagerðarinnar sem tengir Seyðisfjarðargöngum hefur heldur betur undið upp á sig í framhaldi af því ákveður að fara í þau göng. Við þá ákvörðun gerði sveitarstjórn í þáverandi Fljótsdalshéraði sín fyrstu mistök í öllu þessu ferli. Það er að spyrna ekki fasta niður fæti þegar kom í ljós að gangnamönninn hafði færst inn í Dalhús héraðsmegin. Þar var einungis fulltrúi Miðflokksins sem að mótmælti því harkalega. Við hefðum betur gert í því að halda vegagerðin við upphaflegu plön sem eru samhljóða aðalskipulagi Egilsstaða. Á fyrsta fundi sem vegagerðin hélt með fulltrúum Fljótsdalshéraðs var lagt upp með að vegurinn frá göngunum kæmi niður Faraldarsbraut, en því var mótmælt af Miðflokknum og fleiri tóku undir það. Þá komum við að þessu leiðavalli sem hefur heldur betur verið undarlegt á svo margan hátt og lítið opinbera málefnalega umræðu. Vanhæfi beitt, jafnvel þegar þar sem allir sem búið hafa lengur hér en 3 korter á héraði vita að það eru einhver persónulegir hagsmunir í húfi. Athyglivert er að slíkum ráðum sé beitt til þess að eiga ekki málefnalega umræðu þetta mikilvæga mál. Miðflokkurinn hefur frá fyrstu dögum talað fyrir norðurleiðinu og á þeim slóðum sem vegurinn hefur verið á skipulaginu svo lengi sem að elstu menn muna, og þá er það sama hvort hort er til heildstætt með þróun íbúðabyggðar, uppbyggingu Egilsstaðaflugvallar og nýrra Laugafljótsbrúar, svo eitthvað sé nefnt. Við teljum og höfum fært fyrir því rök að sé hort til framtíðar þá sé besti kosturinn að íbúðabyggð þróist á suðursvæði með uppbyggingu á skóla og íþróttamannvirkjum ásamt blandaðri byggð af fjölbýlis og einbýlishús, þar sem að passar illa í þá mynd ef þjóðvegur 1 fer þá suðurleið, eða fer nýja suðurleið. Hávaðamengun frá flugvölli og íbúðabyggð fara illa saman.
Það sýna ótal dæmi ef að menn velja það að vera með íbúðabyggð þarna fyrir utan Eyvindarána. Iðnaðarsvæði og flugvellir eru hins vegar mun heppilegri blanda. Og ég get svona nefnt það að mjög víða heim þá verið að þrengja að flugvöllum. Flugvellir eru búin að vera þarna í mörg ár en svo allt í einu þá komið fullt af fólki í kringum flugvöllin og þá það flugvöllin sem á víkja. Núna síðast þá las ég grein það að það sé verið að fara fram á það að Heathrow-flugvöllur sem að færðu fyrir nokkrum árum síðan, hann eigi að víkja fyrir fólkinu sem búið að fá ódýra lóðir í kringum hann. Ég bara vara við þessari þróun hérna að menn þrengi ekki að þessum mannvirkjum sem við erum með. Við þurfum ekkert á því að halda, við höfum nægilegt landrými. Eins og ég hef stundum sagt í gamni, við höfum pláss fyrir New York, fyrir innan Egilsstaði og Chicago fyrir utan. Við höfum svo mikið landsvæði, við eigum ekki að vera í þessum þrengingum hérna með skipulagið. Og hérna, svo ég haldi ná áfram, eftir ritualinu þá teljum við að norðurleiðin tengi betur saman alþjóðaflugvöll og millilandahöfnin á Seyðisfirði og höfum fyrir því fært rök. Einnig passa norðurleiðin fullkomlega inn í þá framtíðamynd sem rætt hefur verið varðandi nýja Laughlúðsbrú. Að mínu mati hafa ekki komið fram nægjanlega góð skipulagsrök frá meiri hlutanum að þetta sé besta, eða frá þeim sé besta hugmyndin að fara suðurleiðina og ekki næg skipulagsrök fyrir þeirri ákvörðun að suðurleiðin sé besti kostur. Ég hef það stundum á tilfinningunni að þetta sé svona af því bara og það sé ekki hægt að sættast á norðurleiðina einmitt af því að Miðflokkurinn hefur barist fyrir því. Reynt hefur verið að gera Miðflokknum upp ágreiningum leiðarvað vegna greina minnar í Austurglugganum. Þar sem ég nefni jarðgöng undir Egilsstaðahálsinn sem eru jafnlöng göng og undir Húsavíkur höfða á lokuðu hafnarsvæði án umferðar almennings. Það eru kannski 5 eða 10 bílar sem fara þessi göng sem eru 940 metrar löng sem sama og undir Egilsstaðahálsinn og það ekki hægt að grafa þessi göng hérna. En það í mínum huga það mótvægi fyrir suðurleiðinu ef að það ekki nokkur leið að vinda ofan að þeirri hugmynd og eiga þá byggingarland hérna og aðganga að náttúrunni. En þeir sem að þekkja mig, þeir vita það að ég búin að berjast fyrir norðurleiðinu alla mína hundstíð. Svoleiðis að það engin ágreiningur það. Þetta var bara svona innslag til þess að fá kannski aðeins annan vinkil á þessa umræðu. Í aðdraganda kosninga fóru framboð Framsóknarflokksins ítrekað fram með þær fullyrðingar að ef að norðurleiðin yrði valin þá myndi sveitarfélagið þurfa að borga alltaf 1,5 milljarði til vegagerðinu vegna fyrir að velja dýrara í kostin. Og það rökstutt í vegalögum. Lög sem eiga eingöngu við ef að báðir valkostinni fara sama aðalskipulagssvæðið sem á ekki við þar sem suðurleiðin og norðurleiðin í sitt hvoru skipulagssvæðinu. Auk þess eru engin fordæmi fyrir því í lögum að þessu hafi verið beitt. Því þá núna, ég bara spyr. Og ég hef nú að laga fram þá spurningu líka, ef að sveitarfélagi velur ódýrari kost, fær þá sveitarfélagi mismunin á þessum kostnaðarliðum. Ef að það ekki, þá voða lítið að marka svona lagasendingu því hún á náttúrulega að gæta hagsmunir allra aðila í þessu. Á síðasta fundi UFR þá leggur svo sama framboði fram tillögum hinna nýja suðurleiða svo því að fara fram á hinnu svokölluðu Melshortsleið sem kom fram hérna
með þjóðveginn til Borgarfjarðar. Ég spyr nú bara á hvaða vegferð eru menn hérna? Vilja ekki Melsholtleiðina sem beint tengt inn á þetta og ætla samt að halda henni til streitu og hvað þarf sveitarfélagið þá að borga? Ég meina ef að þið viljið ekki þessa leið, ætlist þið að ríki borgi þá Melsholtsleiðina til þess að fara á Borgarfjörð? Ég bara spyr. Í sömu bókun meirihlutans farið fram á Farardalsbraut, haldið þessum sér sem þjóðvegur sem raun alveg furðulegt. Það að vísu held ég gert á Reyðarfirði. Það leiðin í gegnum Reyðarfjörð bæði Ægisbrautin og Búðarhálsinn, eða ég man ekki hvað heitir. En það sem ég vildi sagt hafa, og það mun leiða sér sem sagt að þjóðvegurinn verði áfram hann í gegn, að við erum komnir akkúrat þar sem Vegagerðin byrjaði með þetta leiðindamál, að öll umferðin til og frá Ístöðum fari niður á firði og komi gegnum Farardalsbraut. Kannski var það planið allan tíman að menn ætla ekki að fara suðurleiðina. Menn eru bara að reyna að búa til ágreining hérna til þess að það endi á því að menn samþykja að fara með alla umferðina niður Farardalsbrautina. Ég bara velti þessu svona fyrir mér. Það veldur mér áhyggjum að þau framboð sem hafa beitt sér af hörku í umhverfismálum, í mörgum málum sem vel, kveða ekki fastar að orði í því að vernda þá náttúruna sem eyðileggst við suðurleiðina, ósnortinn, stór blæjarskógur, sá stærsti á landinu. Og auðvitað verður að treysta því að Landvernd taki slaginn fyrir hönd blæjarsparinnar. Það veldur mér líka áhyggjum hvað mikið leggur við að keyra þetta svona hratt og helst hljóðlega gegnum stjórnsýsluna án þess að öll gögn séu komið frá Skipulagsstofnun og hefði talið það eðlilegri farveg stjórnsýslunar að bíða eftir þeim gögnum. Frú forseti, það eru fundarmenn. Það ýmislegt komið fram og ég held að við erum að tala aðalskipulag og við erum að skoða kosti og galla. Auðvitað hafa alla leiðir sína kosti og galla en við erum líka að hugsa hvað á að ráða. Mínum huga það aðalega hagsmunir þeir sem búa hérna, sem ætla að lifa hérna, sem ég veist að láta einbeita hvað henta þeim best. Hvar fáum við mesta samfélagslega ávinning út úr. Mesta styttingar, mesta öryggið, minnst umhverfislega, þetta tikkar allt með suðurleiðinni, með áframtenging miðleið. Og það var gaman að Benedikt kom hérna inn og hann hefur alltaf verið norðurleiðamaður mjög lengi og það greinilegt að hann hefur ekki skipt um skoðun og tala líka að hér vanti gögn og annað, en ég held að sé allir sem hafi viljað kynna sér málin, geta skoðað öll þessi gögn sem hafa unnið, allar skýrslur sem hafa unnar. Og þetta leiðir bara allt í sömu átt. Þetta eru alveg einhver staðir það eru plúsar og mínusar. Og þetta liggur svo sem ekkert á þannig, en við erum bara að fara núna í afgreiða vinnslutillöguna og fara í að vinna þetta. Það eru komnar atriði sem þeir verður unnið úr. Þegar verður búið að bregðast við þeim, þá kemur málið aftur til okkar. Til áframhaldandi vinnslu og staðfestingar. En ég held að sé bara svona lykilatriði, það sem ég horfði til, var bara hvað hentar þeim sem búa þetta. Tengingar höfnin á Seyðisfirði í flugvöllin. Vissulega munar þetta 1400 metrum. Svo lengi sem menn keyra norðurleiðan og suðurleiðan. En það styttra fyrir þá sem keyra þá miðleiðan í bæinn. Það svona alls konar hlutir sem hefur verið dálítið ríktið þeirra málflutningi að pikka út svona ákveðin atriði sem norðurleiðin hefur að þeirra mati fram yfir annað. En stóra myndin bara svo að suðurleiðin, hin nýja suðurleið, hún hentar okkur bara á öðru leyti miklu betur. Og það mjög erfitt, ég get allan ekki, þó að eitthvað hafi einhvern tíma verið ákveð, ekki annað en skipt um skoðun, að þetta bara einfaldlega betra fyrir okkur. Og það allan mín trú.
varðandi byggingaland og annað. Ég held að við megum svona segja að auðvitað höfum við mikið landsvæði, það hefur við fram með marga aðra staði hérna á Austurlandi og nú þegar eigum við skipulagt dálítið mikið af byggingalandi. En nákvæmlega hvert byggðun eigist leita er náttúrulega ekki bara kannski okkar þó við vissulega skipulöð. En hún er að þróast svona bæði inn eftir úttir og það verður bara gaman að sjá á næstu árum hvernig þetta fer. En það að slá fram að við hringjum það á okkur, við getum ekki að dafnað. Við erum að horfa fram á það að við erum byggingaland til að tvöfaldast í stærð. Sem við eigum, bara sem setjum við á þess að þau eru að kaupa okkur land. Þannig að þetta er svona hræðslóður sem ég hef staldið miðflokkurinn að stunda þetta. En við fögnum þetta umræðinu. Enda margar sem athugasemdum hafa borist, það hefur verið tekið tillit til þeirra. Útkom þessi tillaga sem hefur nú verið fengið umsóknir. Og það sem býður okkur núna er bara að setja þetta ferli formlega stað, að við tökum þessa vinnslutillögu, mótum hana inn í endanlega tillögu, tökum inn í þessa athugasemdir sem komu og vonandi hittumst við hérna síðan eftir einhverja mánuði með mjög góða, velunna tillögu. Takk. Já, takk. Já, mér langaði bara að koma inn á þætti sem að sveitarstjórnarfulltrúi Benedikt Warren kom inn á hérna áðan og varðandi hérna kostnaðarmuninn á norður- og suðurleiðinni. En það hefur samt alveg verið bent á það að þetta lagaákvæði sem að Benedikt Warren var að benda á, þar að segja að velji sveitarfélag ekki þann kost sem að Vegagerðin leggur upp með, þá er heimild í lögum til þess að rukka sveitarfélagið mismuninn. Og ég veit þetta hljómar eins og einhver hræðslóður, en lög eru samt þannig og þannig eru lögin og þótt að það hafa aldrei verið nýtt, þá er það samt ágætt að hafa það í huga að ef að lögin eru til og þeir segja til þetta, þá er það þannig. Í mínum huga þá finnst mér það samt ekki vera aðal áherslu munurinn á því hvers vegna ég tek þessa ákvörðun og það er margt að segja gott norðurleiðina og ég ætla nú ekki að falla í þá gryfju að segja að hún sé alslæm síður en svo. Hún hefur marga kosti og suðurleiðin hefur það líka, en mér langaði líka kannski aðeins að fara inn á Melshornið. Það sem var niðurstaðan var að bóka það að samkvæmt aðalskipulagi þá myndi sá hluti frá Seyðisfjarðarvegi sem er í dag niður Melshorn af flugvellinum halda sér inn á aðalskipulagi. Þetta er sá angi aðalskipulagsins sem er nú þegar inni og tekin var ákvörðun og hún var ekki alveg með það má segja að það hafi ekki alveg verið eins mikill einhugur það, hvort að hún ætti að halda sér ekki. En ég hins vegar benda á það að það er raun og veru ekki krafa okkar að Vegagerðin fari í það að byggja þann veg, heldur fannst okkur þetta fýsilegur kostur til að hafa, ef við myndum telja að væri fýsilegt að umferðin færi af Borgarfjarðarvegi og niður fyrir og á Melshorn í staðinn fyrir að fara upp og upp á Fagradalsbrautina. Og þegar ég er að tala áðan, eða þegar ég verið að tala Fagradalsbrautina, því að Benedikt kom inn á það áðan, að Fagradalsbrautin hún verður sem sagt ekki lengur þjóðvegur 1 frá því að suðurleiðin tekur við, því nýja, þá verður það væntanlega Borgarfjarðarvegur eða Seyðisfjarðarvegur eins og það heitir í dag, því Borgfirðingar munu áfram keyra þá niður Fagradalsbrautina og fara síðan þá Eiðaveginn eða Seyðisfjarðarveginn áfram. Ég reikna með að það muni þá bara heita Borgarfjarðarvegur héðan af, ég ætla að vona að ég sé að tala nógu skýrt. En þannig að það verður áfram þjóðvegur, það verður bara ekki þjóðvegur 1. Þannig við tökum við veginum í raun og veru frá gatnamótum Seyðisfjarðarvegar og Fagradalsbrautar. Síðan langar við bara aðeins að koma inn á það að Skipulagsstofnun hefur og aðrir hafa bent á að heppilegt sé að sveitarfélagi vinni samhliða að sínum skipulagsmálum við það sem Vegagerðin er að gera. Að því að skipulagsmál taka óskaplega langan tíma, þá er okkur uppálagt með það að reyna að vinna málin samhliða. Og ég vil ítreka það að við erum ekki neitt að hraða málsmeðferð, við erum að taka máli fyrir bara eins og það kemur fyrir, eins og okkur er að vinnast úr því og ég ætla nú bara að hrósa því ef okkur gengur hratt í skipulagsmálum að því að yfirleitt hefur nú frekar gagnrýnin verið sú að það hefur tekið langan tíma. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Jóhanna Brynjarsdóttir verður ekki orðið sínu, eru fleiri sem vilja kveðja sig ljós undir þessum lið. Svo er ekki og ég fel forseta afturstjórn fundarins. Takk fyrir. Já, mælendaskrá er ennþá opin, sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel.
frú forseti og annað fundafólk. Við erum hér að ræða norður-suðurleið, eða suðurleið kannski sérstaklega, en sko, ég hef alltaf verið svolítið skotin, ég ætla ekki að orða þetta svona, sko, afsakið högtið, ég er aðeins að hugsa hvernig ég ætla að koma þessu í orð. Sko, ég tel að það hafi verið svona eins og það blasir við mér, þá tel ég að það hafi verið mistök hjá gömlu sveitarstjórn Fljótsdalshéraðs að færa gangnámunan þannig að hann sé kominn við Dalhús og nær svona í skottið á veðurofsanum sem getur verið á Fagradal. Ég veit ekki, hef ekki alveg náð að kynna mér alla forsendur fyrir ástæðu þeirrar ákvörðunar, en eins og hún blasir við mér þá hafi það verið í og með til þess að færa munnan nær Fjarðabyggð. Þannig að það myndi nýtast þeim ef betur, en mér finnst það skammsýnt í ljós þess að við ætlum að samtengja Austurland með 3 jarðgöngum þarna á þessu svæði og þess vegna finnst mér það ekki eiga við. Þannig að sko, ef ég hefði verið einvaldur og ekki þurft að velta fyrir mér hvað nokkur sérfræðingur þurft að segja, þá hefði ég viljað fara með munnan við Steinholt og þá værum við ekkert að ræða norður og suðurleið, þá væri það bara norðurleiðin sem kemur til greina. Og að því sögðu að þá hef ég alltaf verið, nú ætla ég að nota þetta orðalag aftur, svolítið skotin í norðurleiðinni, en hef hins vegar ekkert haft brjálæðislega sterkar skoðanir á hvaða leiðarval er best, en hins vegar það sem ég hef þá þurft að gera, þegar ég hef hort með þetta með þeim gleraugum að vera skotin í norðurleið, að ég hef þurft að horfa á þetta mat Vegagerðarinnar, það sem mælti með suðurleið, með þeim gleraugum, hvernig rek ég það. Ég þarf að færa rök fyrir því af hverju mér finnst norðurleið betri en suðurleið, og eftir að hafa vegið þetta og metið, þá hef ég ekki séð svona hrópandi rök fyrir því sem að kalla á það eigi að fara norðurleið umfram suðurleið, og þess vegna reikna ég með að greiða suðurleið hér atkvæði á samþykkja þessa bókun. Mér finnst hins vegar það eru nokkra vangaveltur sem ég langar svona að spyrja þá sem eru mér fróðar í skipulagsmálum. Ég sakna þess svolítið að við séum að, sko, hvernig orða það, þetta sé ekki svona bútasaumurinn sem að skipulagsmál eru nú oft. Sko, ég persónulega var kannski það barnalegur eða að halda að þegar við værum að fara að velja þetta, að taka þessa ákvörðun sem við erum að taka hér í dag, að þá yrðum við jafnframt að taka ákvörðun til dæmis legu nýja staðsetningu á Lagarfélagsbrú. Þannig að þetta væri ekki einn bútasaumurinn hérna með leiðarvalið og svo kemur annar bútasaumur með Lagarfélagsbrúna, og hvað ætlum við til dæmis að gera ef við látum greina hvað staðsetningin á Lagarfélagsbrúna á að vera og sérfræðingar Vegagerðarinnar að segja okkur þá, hún verður að fara hérna út fyrir flugvöll. Þá tel ég að sé komið svolítið mikill bobbi í þetta allt saman, og þarf þá mögulega að breyta þessu eða líta menn bara svo á að Lagarfélagsbrúin fara alltaf inn fyrir af því að við erum að velja suðurleið. Það getur vel verið að svo sé, en ég hefði bara hins vegar viljað að þetta væri svona, hvað ég að segja, tekið saman í sömu skipulagsbreytingunni. Svo er ég líka hugsi yfir öðru, og ég kannski bara beini þessum orðum mínum til formanns umhverfis- og framkvæmdaráðs sem að kannski bregst við þessum orðum mínum, þó að hafi kannski ekki verið hægt að merkja beint fyrirspurn í þessu hjá mér. Þá vona ég að hún skilji hverju ég kalla eftir. En þessi tengdu, sko, þá komu hérna nokkra athugasemdir við þetta, og það sem ég er svolítið hugsi yfir og langar sömuleiðis að biðja formann umhverfis- og framkvæmdaráð að svona fabulerum á vondri íslensku. Það kemur sem sagt,
Býttu nú við, ég var með þetta hérna fyrir fram mig. Það kemur allavega frá Náttúrufræðistofnun Íslands og heimastjórn Fljótsdalshéraðs kemur svona aðeins inn á það og að ég held Skipulagsstofnun að nú erum við að samþykkja sko tilbrigði suðurleiðar. Við erum í rauninni ekki að fara að tala suðurleiðina eins og Vegagerðin sett hana fram, heldur þessa tilbrigði sem svona eins og hún blasir við mér til bóta fyrir leiðina, en hins vegar veit ég það ekkert alveg fyrir víst því á þessu tilbrigði hef ég ekki alveg fengið sömu greiningar og forsendur og á upprunalegu suðurleiðinni. Og þá velti ég aðeins upp sko, ok, hvað gerist á næst og líka sko hvað ef að það metið sko að þetta nýja tilbrigði suðurleið, ég er ekki að segja ég vona því, ég veit það ekki, ég ímynda mér að þetta sé svona nokkuð sambarilegt upprunalegu suðurleiðinni, en hvað ef að það verður unnið sambarileg greining á þessu tilbrigði og var gerð upprunalegu suðurleiðina af hálfu Vegagerðarinnar ef til vill, ég veit ekki alveg hver það sem á að gera það, og hún fær kannski bara fallengun snertir, kannski það ennþá meiri skógur eða ennþá meiri fléttutegundir eða hvað það gæti nú verið. Og það, sko, væri ekki eðlilegra að fara þá í skipulagsbreytinguna eftir að þetta liggi ljóst fyrir. Þannig að við færum ekki að fá þetta tilbaka í hausinn ef þetta myndi koma upp. En já, ég held að þetta sé það bil allt það sem ég ætlaði að segja í bili. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Það er engin annar á mælendaskrá. Helgi Hlynur Ásgrímsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Að því loknu hyggst forseti taka til máls og svara fyrirspurn Eyþór Stefánssonar, sveitarstjórnarfulltrúa. Forseti, annað fundafólk. Nú margt af því sem ég hef verið að velta fyrir mér kom fram í máli Eyþórs Stefánssonar. Framtíðar ásjón þessa byggðarlags ræðst dálítið af þessu leiðavali. Lega nýrrar brúar yfir Lagarfljót ræðst að einhver leyti af þessu leiðavali. Þetta er mjög stórt mál hvernig við sjáum byggðarlagið fyrir okkur. Og já, ég held að það hafi alveg hrikalega mistök að samþykkja það að flytja munnan þarna inn á dal. Þetta er miklu erfiðara svæði, skilst mér veðurfarslega. En ég viðurkenni að ég hef ekki þetta er ekki svona í blóðinu á mér, þetta þessi skipulagsmál hér eins og margra hér inni. Ég er ekki Egilsstaðabúi. Við í VG erum ekki með ákveðna stefnu í leiðarvali. Þetta er bara persónuleg skoðun hvers og eins. Enda er þetta miklu frekar tilfinningamál heldur en pólitík. Mér finnst mjög vont að við séum farið gegnum þennan óboðslega fallega skó sem er hérna sunnan við bæinn. En það er hins vegar skógur hérna, já, það sem ekki snúa tún að Egilsstöðum, þar snúi skógur að. Þannig að það er erfitt að nálgast bæinn án þess að hreyfa við því. Ég geri ráð fyrir að þetta eigi eftir að veltast í kerfinu. Þetta verður kært, held ég, alveg sama hver niðurstaðan verður. Ég ætla að setja hjá við þessa afgreiðslu. Mér finnst mjög margt mörg rök í báðar áttir og bara á erfitt með að
að ég er bara ekki komin að niðurstöðu í mínu hjarta með það hvor leiðin sé betri fyrir samfélagið. Til dæmis vegna þess að ég veit ekki hvar ný brú yfir Lagarfljót á að vera. Á hún að vera innan við, á hún að vera á sama stað, á hún að vera utan við. Við erum ekkert búin að ræða þetta. Það er bara mjög margt sem að hangir á þessari spýtu, og þetta er, þó þetta sé mér ekki svona stórt tilfinningamál eins og mörgum öðrum hérna, þetta er ekki í hjartan á mér eins og margt annað, þá kýs ég að nýta mér rétt minnihluta fulltrúa og sitja hjá við þessa afgreiðslu. Takk. Takk fyrir góða spurningu og góðar umræður. Ég er alveg hjartanlega sammála því að sú ákvörðun að gangnamurinn hafi farið í Steinholt, hvort að í dag við myndum taka aðra ákvörðun, en svo ég fari nú í það að svara því sem ég hef verið spurð að. Varðandi legu Lagarfljótsbrúar, á þeim kynningarfundi sem Vegagerðin hélt og var með opið hús á umhverfismati framkvæmda, að þá voru þeir með teikningar af legu Lagarfljótsbrúar og þeirra fyrri hugmyndum legu nýrra Lagarfljótsbrúar. Þær hugmyndir hafa allar snúið að því að Lagarfljótsbrúin fari innar. Ég hef ekki séð neinar fyrri hugmyndir það að Lagarfljótsbrúin fari utar, og ég held að í sjálfu sér getum við alveg gefa okkur það að fyrst að einmitt gangnamurinn var ekki í Steinholti, og ef það er ekki farið norðurleið þá sé nú svolítið úr leið að fara með brúna norður fyrir, af því við þurfum að fara svo rosalega langt norður fyrir vegna flugvallarins. Þannig í mínum huga finnst mér sú ákvörðun hanga saman að þegar við erum að taka ákvörðun suðurleiðina, þá erum við með því móti að segja að við horfum til þess að Lagarfljótsbrúin fari innar. Hversu mikið innar hef ég ekki myndað með neina sérstakar skoðanir á, og bara hlakka til þeirrar umræðu. Ég held að sé samt mikilvægt að þegar það er skoðað þá sé það haft í huga að við aftengjum ekki Fellabæ, hann hafi snertiflut, en reyna samt að koma þjóðveginum út fyrir bæinn. Þannig að leið og ég segi það, þá veit ég að það er heldur ekki auðvelt, en það er samt það sem að væri í mínum huga æskilegt. Og það er alveg rétt að báðar leiðir geta á hvorum tíma, eða bara á einhverjum tímapunkt sem þá er alveg sama hvora leiðina við veljum. Þetta er stórt skipulagsmál og það eru margir þættir sem koma þar að, og það eru margir hlutir sem að geta komið aftan að okkur, ýmiss konar kærumál, og mögulega líka vitum við ekki hvernig landeigendur muni taka þessar skipulagsbreytingar. En til þess að svara Eyþór líka með það, að þá hefur út frá nýju veglínunni þá þarf Vegagerðin að kalla eftir matsfyrirspurn til Skipulagsstofnunar, þar sem að þeir óska eftir því að fá upplýsingar hvort að þeirra umhverfismat framkvæmda dugi fyrir nýrri suðurleið eða hvort að þurfa að fara í nýtt umhverfismat. Mat sérfræðinga Vegagerðarinnar sem ég talaði við á opna kynningarfundinum var að þeir myndu líklegast fá samþykkta breytingu á umhverfismatinu, að þannig að umhverfismatið myndi gilda líka fyrir nýju suðurleiðina, en það kemur hins vegar ekki ljós fyrir en með staðfestingu Skipulagsstofnunar sem kæmi þá síðar í haust. Ég tel enga líkur því að sveitarstjórn samþykki aðalskipulagsbreytinguna án þess að það liggi fyrir. Þannig að svo það sé sagt. Þannig að það sem við erum að reyna að gera, eins og kom hér inn áðan, við erum að reyna að vinna þetta samhliða, en við munum ekki taka fram úr því að matsfyrirspurninni sé ekki svarað. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Jóna Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu og sveitarstjórnarfulltrúi Benedikt Warren hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti og geturfundarmenn, og það er búið að koma margt fram hérna. Ég hvet menn til þess að fara inn á votið og skoða þátt þarna bæir byggjast
sem Egill Helgason er að fara yfir 5 bæi og var með Akureyri síðast. Þar byggðist Akureyri á eyri sem hét Akureyri, sem er innan við Akureyri í Búðagili. Oddeyrin byggist seinna og Glerárþorpið svona aðeins seinna en það. Og á þessum tíma þá var ekki vegasamband á milli Oddeyrar og Akureyrar. Það er búið að byggja veg þarna, það er búið að setja fyllingar og húsin sem stóðu þarna á bakkanum, þarna sjávarbakkanum, þau eru komin langt inn í land. Þetta er mjög fróðlegur þáttur, einmitt skipulagsmál. Þar sem að þeir voru allan tíman að vinna með hugmyndir að tengja saman Akureyri, Oddeyri og Glerárþorp. Þetta voru 3 kjarnar. Og sá sem var að tala við, hann sagði, nú er búið að eyðileggja þessa tengingu vegna þess að þjóðvegurinn liggur þarna í gegn. Og núna er ekki þessi tenging sem var komin á það sem verið að tengja þessa kjarna saman. Svo ég bara hvet til þess að menn kíkja á þetta. Nú það sem ég vildi segja í sambandi við gangnamunnan, ég hef búin að spyrja oft það, hver átti hugmyndina? Og það virðist menn fara alltaf undan í flæmingi þegar maður talar það. Og ég hef grun það að ákveðnir, eða ekkert ákveðnir, heldur fyrri sveitarstjórn hérna í Múlaþingi hafi látið undan þrýstingi í Fjarðabyggð. Ég hef grun það. Ég hef ekkert fyrir mér því að ég hef fengið neins svör. Að fara með gangnamunnan inn eftir. Svoleiðis að ég spurði nú verkfræðing sem var hérna niðri í samfélagsmiðinu daginn og var að kynna þarna leiðirnar og ég hafði nefnilega heyrt það að það væri stórhættulegt að fara undir vatnið á heiðinni af því að það geti verið svo lekt bergið undir og ég spurði hann að því, er virkilegt að bergið getur verið lekt fyrst að það er þarna vatn upp á heiðinni sem var svo stækkað verulega. Og hann sagði nei, það er engin hætta á því. Það eru að vísu þarna dálítið mismunandi jarðlög þarna á milli og eitthvað vatn þarna á milli, svoleiðis að það getur komið eitthvað vatn þarna. Og ég spurði hann, er eitthvað verra að fara með þessa leið þarna undir? Nei, hann sagði það er bara þarf að koma þá beiðni það frá Múlaþingi að skoða það aftur og færa til fyrra horfs. Og ég spyr bara enn og aftur hérna, sem ég er búin að spyrja marga, hvað er því til fyrirstöðu að skoða þennan valkost aftur og fara aftur á byrjunarreit sem að var bara góður, þetta var bara góður reitur og þetta er inn í skipulaginu og ég bara skil ekki alveg á hvaða vegferð menn eru að hanga í hinu án þess að spyrja spurninga. Göngin eru lengri einhverja 300-400 metra að fara þarna við Steinholt en það sparast heilmikil vinna í vegagerð og brúagerð á þessu svæði. Svoleiðis að ég held að menn ættu nú aðeins að sitjast yfir það og skoða þetta í samhengi. En ég veit ekki, ég kann nú ekki alveg hundarsköp en ég var hérna með tilbúna bókun ef þyrfti á að halda, get ég flutt hana á eftir eða? Þú getur flutt hana núna og sendt hana síðan í tölvupósti á rita. Og það er hann tilbaka ef að svo ber undir. Já. Ef þú vilt ekki. Já, ég meina, ég veit ekki alveg hvernig þetta endar allt saman en bókunin er þannig. M-listin hefur unnið mikið og þarft verk við að rökstyðja annað skipulag en skipulagstillögu byrja bara aftur. Annað skipulag en skipulagstillagan ber með sér. Ítrekað hefur bent á að þessi skipulagstillaga sé óheilla skref. M-listin hefur fengið það til þess virtan, reyndan og ópólitískan sérfræðing og niðurstaða þeirra vinnu er að norðurleiðin verði fyrir valinu. Meirihluti virðist ekki vilja kynna sér niðurstöðuna og röksemdir þeirra vinnu. Meirihlutanum hefur þvert á móti mistekist að rökstyðja svonefnda suðurleið út frá sjónarmiði skipulags og er komin í slík rökþrot
að gripið er til óyndis úrræða í aðalskipulagi sveitarfélagsins sem verður íbúum þess til óheilla langa framtíð. Benedikt Warren hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Svo ekki. Ég ætla þá að bera upp tillöguna sem liggur fyrir fundinum aftur og taka hana til afgreiðslu. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir þá tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs að leiðarval Fjarðarheiðarganga Fljótsdalshérað fari þá leið sem Vegagerðin hefur kynnt sveitarfélaginu og kölluð hin nýja suðurleið. Aðrar forsendur eru þær að vegtengingu Melshorn haldi sér á aðalskipulagi og að þá leið verði Borgarfjarðarvegur tengdur við hringveginn. Jafnframt er lögð áhersla á að sett verði ný vegtenging frá Selbrekku inn á Fagradalsbraut. Þeir sem eru samþykkir því rétt upp hönd. Samþykkt með 9 atkvæðum. Einhverjir sem sitja hjá. Það er einn sem situr hjá. Beða viðkomandi að rétta aftur upp hendi sem situr hjá. Og einhver á móti. Einn á móti. Vildir þú koma að bókun, Benedikt Warren, sem þú last upp á þann? Já, þá fylgir þessi bókun síðan aðsöknum, ég sendi hana bara. Endilega sendir hana. Þá höldum við áfram í lið númer 3 og ég reikna með að sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson vilji koma aftur inn á fundinn. Við þökkum Benedikt Warren, sveitarstjórnarfulltrúa M-listans fyrir samveruna. Það er svo góður að rífa úr sambandi en það gerir það. Næsta mál á dagskrá er liður 3, aðalskipulagsbreyting Seyðisfjörður, Fjarðarheiðargöng. Þröstur Jónsson hefur komið aftur inn á fundinn. Liður númer 3, aðalskipulagsbreyting Seyðisfjörður. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 5. september 2022 varðandi breytingu á aðalskipulagi Seyðisfjarðarkaupstaðar vegna Fjarðarheiðarganga. Eftirfarandi tillaga lögð fram og liggur fyrir fundinum að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að láta vinna tillögu að breytingu á aðalskipulagi Seyðisfjarðarkaupstaðar á grundvelli fyrirliggjandi vinnslutillögu og að teknu tilliti til athugasemda og umsagna sem unnið verði úr í samráði við Vegagerðina og umsagnaraðila. Og ég ætla að opna mælendaskrá og forseti ætlar að biðja fyrsta forsetum að taka við þar sem forseti hyggst taka til máls undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Forseti og kæra fundafólk. Það hefur nú verið rætt minna leiðarval tillögu Vegagerðarinnar leiðarval Seyðisfjarðarmegin. Það kemur líka til af því að það er mun meiri sátt það leiðarval og einungis eina tillögu að ræða. Ég vil hins vegar aðeins tæpa hér á því sem að við sjáum og vitum að við þurfum að huga að þar og það eru vatnsból Seyðisfjarðar. En veitur hafa komið þeim athugasemdum á framfæri að það þurfa að fara á þess leit við framkvæmdaraðila að hluti verkefnisins verði að flytja neyslu vatnsveitu Seyðisfjarðar ofar í Fjarðará upp fyrir gangnamuna. Og ég held að það sé bara gríðarlega mikilvægt að við höfum það í huga og að Vegagerðin fari að þeim óskum okkar. Annað var það svo sem ekki sem ég vildi benda á varðandi þessa aðalskipulagsbreytingu. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir hefur lokið orðið sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Og ég fel forseta aftur stjórn fundarins. Forseti, ágætir fundamenn.
Eins og kom fram í máli forseta þá eru áhyggjur af vatnsmáli Seyðfirðinga innan stjórnar HEF og það er mjög brýnt að við höldum þétt á þeim málum næstu vikur og misseri því það þarf að færa vatnsból Seyðfirðinga til þess að þar verði ekki umhverfisslys þegar að vinna hefst við göngin. Mér langar líka að benda á að það eru töluverðir hagsmunir sem liggja undir hjá golfklúbbi Seyðisfjarðar þar sem að þarf að þvera golfvöllinn til þess að koma fyrir nýjum vegi og ég vona að okkar samtal við forsvarsmenn þar sé bara mjög markvisst þannig að unnt sé að byggja upp nýja aðstöðu sem þá fyrir neðan veginn. Að lokum langar maður að minna á það að nú er í gangi umræða fjárlagafrumvarp ríkisstjórnar. Þar hefur verið boðaður niðurskurður eða samdráttur í samgöngumálum og ég hef verulega áhyggjur af fjármögnun í tengslu við Fjarðarárgöngin og ég biðla til þess fólks sem að hér ráða ríkjum á þessu landi að ekki verði nein töf á útboði sem á að eiga sér stað núna september og október og þá að hefjast handa á næsta ári. Seyðfirðingar hafa beðið gríðarlega lengi eftir samgöngubótum. Við höfum ekki unnið að gangnagerð á Íslandi síðan 2020 sem er mjög miður. Það ættu alltaf að vera að minnstakosti ein jarðgöng í vinnslu hverju sinni og ég vona innilega að þau fyrirheit og áætlanir sem hafa verið gefnar út að við þar verði staðið. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir hefur lokið máli sínu. Mælendaskrá er enn opin ef einhver vill tjá sig máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson. Jónsson, já. Sagði það svona rætt. Já, ég breytti því snarlega. Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson, gjörðu svo vel. Frú forseti, það eru fundarmenn. En biðja Guð almáttugan að hjálpa mig að þessum umræðum. Erum við í dagur hér hjá mér. Eitt af því sem gerist þarna eins og sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir kom áðan er það að golfvöllurinn verður fluttur. Það er þess að koma aður áður. Það var ágætis tala hjá Hildi nefnilegast að hún var að tala fjármögnunina. Ég hef ákveðnar áhyggjur af því að þessu gæti senkað, ekki bara út af því að vera að skera niður, heldur er verðbólga í landinu. Það er verið að kýla upp stýrivexti til þess að sporna gegn þenslu og mér þykir ekki ólíklegt að ríkisvaldið sé ekki mjög viljugt til þess að fara í 20 milljarða, hátt upp undir 50 milljarða fjárfestingu á sama tíma. Það hugsaði sé ekki mjög vinsælt upp í Seðlabanka. Þannig að ég deili þessum áhyggjum með Hildi Þórsdóttur, sveitarstjórnarfulltrúa. Hitt sem vildi koma að golfvöllu. Ég var þess heiðursánjótandi hér rétt fyrir kosningar að heilsa upp á golfara á Seyðisfirði og komst að því hvað þetta er óbóðslega skemmtilegt samfélag þarna niður frá og mikilvægt. Þess vegna held ég að það sé mikilvægt að þetta verk með flutning golfvöllsins það takist vel og það fólk sem hefur ástríðu fyrir þess að íþrótt þarna niður frá sem er margt, ágætis fólk, að það geti verið fullviss að þetta gangi nokkuð smurt fyrir sig. Síðan svona í svona stóra samhengi þá langar mig til þess að beina hérna ákveðinni spurningu til Vilhjálms Jónssonar, sveitarstjórnarfulltrúa. Vegna þess að það hefur verið rætt áður að það á að reisa golfvöll út á Eiðum. Heitir þetta ekki 9 holu golfvöllur? Nú er ég ekki golfari, heitir þetta ekki 9, það er ekki... Já, 9 holu. Þetta er 9 holu golfvöllur niður á Seyðisfirði líka. Og menn hafa svona séð, hef ég heyrt golfara að eitt af tækifærunum sem þarna liggja sambandi þessu golfvelli, það er tenging þessari 2 golfvalla með sem allra stystri tengingu. Þá erum við náttúrulega að horfa til gangnana. Og ég heyrði nú hérna út undan mér áðan að þá varum við að tala að gangnamenn ætti bara að fara út eftir aftur og það væri fínt fyrir golfara. Sko, mér langar að beina þeirri fyrirspurn til Vilhjálms sem Seyðfirðings og sem Seyðfirðings í meirihlutanum hvort hann sæi ekki
kosti því fyrir þetta vegna þess að þetta í eingöngu hvað var það golfarinn heldur líka bara ferðamennsku og golfíþróttina, uppbyggingu hennar hérna á svæðinu. Það margt sem vinnur með að hafa þarna 2 golfvelli nærri hvorum. Þannig að spurningin þessi hvort hann sjái ekki kosti við það að annað á hvoru að flytja þannig gangnamuna út eftir aftur út í Steinholt sem ég heyriði að var umræðu hér áðan, eða hvort hann sjái ekki kosti þess að norðurleið sé valin og að það sé hægt að keyra sem stysta leið milli þessara 2 golfvalla. Takk fyrir. Ég vil minna sveitarstjórnarfulltrúa Þröst Jónsson á það að umræða leiðarvalið lokið og við verðum að afmarka okkur við það. Að því loknu vil ég bjóða Vilhjálmi Jónsson að koma til svara. Var þetta víta? Áminning. Forseti og fundamenn, varðandi þessa fyrirsögn svona beint eins og hún orðuð, þá veit ég ekki hvort að þetta eru svo mörg atriði sem koma til álita við leiðarvalið, þannig að þetta eitt og sér sjálfur sér punktur og hefði geta verið eitt af þessum atriðum sem að þessir aðilar veittu þá umsögnum. Og ég veit ekki hvað sko vegalengd þarna akkurat á milli hefur mikil áhrif í þessu þegar þeir verið að spila golf. Hins vegar þetta náttúrulega þannig að þeir sem spila golf á Íslandi þeir fara og ferðast mikið milli valla og hérna ég held að þetta sé vaxandi hlutur í ferðamennsku. Hins vegar vil ég kannski aðeins koma líka inn á þessar áhyggjur sem voru reifaðar vegna fjármögnunar sem að Hildur Þórisdóttir sveitarstjórnarfulltrúi vakti máls á vegna gangnanna. Og ég veit ekki alveg hvað þetta þarf að vera mikið áhyggjuefni, ég held að þetta snúist frekar stefnufestu og við erum með samgönguáætlunina vegna þess hvað fjármögnunin seig í þessu. Verkið stendur yfir miðað við áætlunin í 7 ár, þannig að það ekkert eins og ég verða að fjármagna strax einhverja tugmilljarða. Og ef þið horfið á samgönguáætlunina þá þetta eru vissulega mikli fjármunir og auðvitað höfum við alltaf, og kannski sérstaklega Seyðfirðingarnir, áhyggjur að því að verði eitthvað sem að tefur þetta. En ég held kannski, við þurfum líka að halda svolítið balans og við þurfum líka að halda þessu samtali áfram við stjórnvöld að það verði ekki hvikað frá þessu. Málið þetta orðið svo langt og löng bið eftir að fá þessa brýnu framkvæmdin. En eins og ég segi, ég held að það sem vinnur með okkur í því þetta langur framkvæmdatími og framkvæmdakostnaðurinn ekki að hraukast mjög mikið upp á fyrstu stigum framkvæmdana. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur lokið máli sínu. Það eru fleiri sem að vilja skuttir að taka til máls. Sá ég henda á loft á hann. Nei. Svo ekki. Ég ætla þá að lesa tillöguna aftur og taka hana svo í framhaldi til samþykktar. Við erum í lið 3, aðalskipulagsbreyting Seyðisfjörður Fjarðarheiðargöng. Og tillaga liggur fyrir fundinum að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að láta vinna tillögu að breytingu á aðalskipulagi Seyðisfjarðarkaupstaðar á grundvelli fyrirliggjandi vinnslutillögu að teknu tilliti til athugasemda og umsagna sem að unnið verður úr í samráði við vegagerðina og umsagnaraðila. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu réttu upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í mál númer 4, aðalskipulagsbreyting Borgarfjörður, þéttbýli og efnisnáma í Fjarðará. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 5. september 2022 varðandi breytingu á aðalskipulagi Borgarfjarðarhrepps 2004 til 2016 vegna breytingu þéttbýli og við efnisnámu í Fjarðará. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að fyrirliggjandi tillaga varðandi breytingu á aðalskipulagi Borgarfjarðarhrepps 2004 til 2016 vegna breytinga í þéttbýli og við efnisnámur í Fjarðará verði auglýst í samræmi við 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Mælendaskrá opin ef einhver vill tjá sér máls undir þessum lið. Svo ekki, þá tekið tillöguna til afgreiðslu. Tekið tillöguna til afgreiðslu, já. Þeir sem eru samþykkir tillögunni rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 5, aðalskipulagsbreyting Egilsstaðir, íþróttasvæði.
Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 22. ágúst 2022 varðandi breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2028 vegna nýs íþróttasvæðis á Egilsstöðum. Fyrir fundinum liggur eftirfarandi tillaga að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að fyrirliggjandi tillaga varðandi breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2028 vegna nýs íþróttasvæðis á Egilsstöðum verði auglýst í samræmi við 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Ég ætla að opna fyrir mælendaskrá og forseti ætlar að biðja fyrsta forseta að taka við og hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Mér langaði aðeins að tæpa á þessu máli. Þetta að ræða aðalskipulagsbreytingu sem farið var í aðbeiðni Íþróttafélagsins Hattar og snýr að því að finna framtíðarstaðsetningu fyrir uppbyggingu íþrótta hér á Egilsstöðum. Og málið hefur haft smá aðdraganda og vinnslu og það var svo ánægilegt að á vinnslutíma tillögunnar að þá komu aðilar saman, HSA og Höttur og hverju voru fleiri? Menntaskólinn, HSA, Höttur og eldri borgarar komu saman og voru allir sammála það hvaða áhersluatriði þau vildu hafa við gerð þessa aðalskipulagsbreytingar. Það þótti mér afskaplega ánægilegt að sjá og gefur mér svona mikla von í brjóstum að það sé hægt að finna og hanna þarna gott svæði sem að sé öllum íbúum til heilla og þarna sé hægt að samræma þarfir og langanir þeirra sem að munu hafa aðkoma svæðinu. Þetta þýðir raun og veru það að þá erum við búin að breyta aðalskipulaginu með því móti að nú getum við þá kannski farið að huga því hvurslags deiliskipulag við viljum fá á þetta svæði og þá verður það spennandi verkefni á þessu kjörtímabili að vinna með íþróttahreyfingunni og eldri borgurum, HSA og ME í því að finna út hvernig sé best að hanna svæðið og að því sögðu held ég okkur sé það öllum ljóst að þarna mun ekki kannski rísa byggingar á einhverjum lyfturhraða, þarna erum við að horfa á uppbyggingu á íþróttasvæði til framtíðar sem þýðir að þarna mun byggjast upp hægt en örugglega sú íþróttaaðstaða sem að við viljum hafa og þurfa því hér vonumst við eftir stækkandi samfélagi. Takk fyrir. Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu, hefur fleiri sem ég að beðið sér ljós undir þessum lið. Svo ekki og þá fel ég forseta afturstjórn fundarins. Mælendaskrá er enn opin og enginn hefur kveðið sér ljós, þannig ég ætla að lesa tillögun upp aftur og að því loknu tökum við hana til samþykktar. Að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að fyrirliggjandi tillaga varðandi breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs vegna nýs íþróttasvæðis á Egilsstöðum verði auglýst í samræmi við 31. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Þeim sem samþykkir því rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Við höldum áfram með skipulagsmálum. Mál nr. 6. Efnistaka í Skaganámu. Fyrir liggur bókun frá umhverfis- og framkvæmdaráði dagsett 15. ágúst 2022 varðandi breytingu á aðalskipulagi Seyðisfjarðarkaupstaðar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn að unnin verði breyting á aðalskipulagi Seyðisfjarðarkaupstaðar sem gerir ráð fyrir aukinni efnistöku í náminu á Skaga sem dugi fyrir efnistörf við byggingu varnarvirkja undir Bjólfi og gera auki ráð fyrir framtíða vinnslu efnis fyrir framkvæmdir á Seyðisfirði. Breytingar á skipulagsáætluninni nái einnig til frágangs á umfram efni eftir því sem nauðsyn krefur. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Enginn hefur kveðið sér ljós. Ég ætla þá að taka tillöguna til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin á mál nr. 7, Vindorka í Múlaþingi. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 29. ágúst 2022 þar sem fyrirliggjandi skýrslu greiningu hentugleika svæða til nýtingar vindorku í Múlaþingi er vísað til sveitarstjórnar til kynningar og umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga lögð fram og liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með umhverfis- og framkvæmdaráði og þakkar vel unna skýrslu og samþykkir að fela umhverfis- og framkvæmdaráði að sjá til þess að niðurstöður skýrslunar verði nýttar við vinnslu nýs aðalskipulags fyrir Múlaþing. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Ég ætla að biðja fyrsta forsetum að taka við þessum forseti hyggst taka til máls.
Sveitarstjórnarfulltrúi Jóna Brynjarsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Það var kannski vandlífa í þessum heimi að vera bæði forseti og formaður umhverfis- og framkvæmdaráðs þegar ekkert nema skipulagsmál er á dagskrá, en það er nú kannski, þið verðið kannski bara að lifa með því að ég sé oft hér. Með leyfi forseta ætla ég að koma inn á þáttum sem koma fram í greiningunni. En efla verkfræðistofa að beiðni Múlaþings vanna greiningu á svæðum innan Múlaþings með tilliti til hentugleika til vindorkunýtingar út frá samfélags-, umhverfis- og tæknilegum þáttum. Greiningin gefur yfirlit yfir svæði sem geta verið hentug til nýtingar á vindorku út frá viðmiðum sem voru valin af sérfræðingum Eflu í orku-, umhverfis- og skipulagsmálum í samráði við fulltrúa sveitarfélagsins. Þessi hentugleikagreining var unnin með aðferðafræði sem kallast fjölþátta ákvarðanagreining í landupplýsingakerfi. Aðferðafræðin felst í því að kortleggja samfélags-, umhverfis- og tæknileg viðmið sem horfa þar til þegar hugað er að vindorkukostum. Og þessi viðmið skiptast í tvennt, annars vegar takmarkanir og hitt eru áhrifaþættir. Takmarkanir eru þau svæði sem eru skilgreind sem óhentug fyrir virkjun vindorku og þau eru útilokuð, og hins vegar erum við að tala áhrifaþætti sem skilgreina aðstæður fyrir nýtingu vindorku eða hentugleika svæða út frá umhverfis-, samfélags- eða tæknilegum þáttum. Sjónræn áhrif vindorkugarða eru talin ein helstu umhverfis- og samfélagsáhrif þeirra, en mat á slíku veltur á ýmsum breytum, bæði á staðsetningu og hæð vindmyllana, og því þarf að skoða slíkt í hverju tilfelli fyrir sig og er ekki tekið á í greiningunni. Niðurstaðan er í raun og veru ekki stefna sveitarfélagsins. Þannig er ætlað að vera þekkingagrunnur sem stefnum mótun á verkfæri sem sveitarfélag getur byggt á. Og við túlkun á niðurstöðu greiningarinnar þarf að hafa í huga, hún byggir á upplýsingum sem teknar hafa verið saman og miðast við þá þekkingu, gögn og lagaumhverfi sem fyrir liggur í dag. Og eru það gögn sem geta tekið breytingum. En niðurstöðurnar geta hins vegar verið liður í því að skapa meiri sátt framkvæmdir tengdar vindorku strax á upphafsstigum slíkra mála. Ég vil fyrir hönd sveitarfélagsins fagna þessari vinnu og ég tel mikilvægt fyrir okkur að hafa þetta til hliðsjónar núna þegar Íslendingar ræða og horfa sífellt meira til möguleika á nýtingu vindorku. Og ég vil að lokum segja að ég tel að niðurstöðurnar renna stoðum undir þá skoðun mína að frekar verða byggðir stórir vindorkugarðar og á fáum skilgreindum stöðum á Íslandi, frekar heldur en smærri og fleiri. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Jóna Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja kveðja sig hljóðs? Já. Sveitarstjórnar. Já. Allt nafnið hérna, ég ætla nú bara hérna. Sveitarstjórnarfulltrúi Guðrún Ásta Tryggvadóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti og aðrir fundarmenn eða fundarfólk. Ég ætla að fá að lesa bókun sem að flokkssystkini mín lögðu fram á fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs. Bókunin hljóðar svona: Virkjun vinds er mögulega hluti þess sem við viljum nýta til raforkuframleiðslu í framtíðinni. Áður en það verður þarf Alþingi að skapa lagalega umgjörð hvar má og hvar ekki virkja vind og að verðleggja þá auðlind sem vindur og landnýting tengt virkjun hans eru. Vinna að því er hafin en einhver bið verður á fullbúinni löggjöf á þessu sviði og bíða þar þeirra umgerðar og svo forðast megi það slys sem var í fiskeldissögu Íslands, þar sem leyfisveitingar hófust áður en lagalega umgjörð lá fyrir. Komi til samþykktar sveitarfélagsins á skýrslu Eflu þá gæti í versta falli það þýtt að samþykkt væri plagg unnið á grunni rangra forsenda. Því skyldi ekki nýta þessa skýrslu til gerðar aðalskipulags þó hún geti einhvern tímann orðið gagnleg, þá er sá tími ekki kominn. Þannig ber að kynna sess hennar fyrir íbúum. Takk. Til að hafa alveg skýrt, þú varst að lesa bókun sem var einhvers og framkvæmdaráðsfundi, vildur leggja hana fram aftur eða? Já, ok. Mælendaskrá er enn opin. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur beðið orðið.
Forseti, ágæti fundarmenn. Ég bara fagna því að þessi skýrsla sé komið fram og við séum komið upplýsingar sem að hægt að vinna með og taka ákvarðanir út frá. Hins vegar erum við eingöngu að samþykkja það að skýrslan verði nýtt við vinnslu nýs aðalskipulags og mig langar kannski að fá skýringar á því sem kom fram í bókun Guðrúnar Ástu Tryggvadóttur að það væri verið að vinna með rangar forsendur. Hvað eigið þið við með því? Takk fyrir. Þá hefur sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið og í framhald af því Helgi Hlynur Ásgrímsson. Forseti, það eru fundamenn. Svei mér þá ég held ég verið bara að ganga í Vinstri græna. Vegna þess að það var eins og orðin bara kæmu af mínum vörum að þessa bókun og ég vil nefna það að M-listin hefur líka bókað harkalega gegn þessu en ég ætla nú ekki að fara tími að lesa þá bókun. Það sem hins vegar er alveg ljóst og ég hef áður nefnt það að ég hef svona kritiserað og gagnrýnt, svo ég segi því tala nú íslensku, gagnrýnt þessa skýrslu og gerð hennar. Það sé verið að eyða peningum mína núna og ástæðan nákvæmlega svo sem kom hérna fram í málflutningi sveitarstjórnarfulltrúa Guðrún Ásta, já. Að löggjöfin ekki til staðar. Það einmitt það sem alveg furðulegt í þessu þegar maður fer að lesa þetta og ég gaf mér nú betri tíma til að fara yfir þetta núna en í fyrra skiptið og það kemur þarna fram og reynda að kynna mér að hringja í fólk sem þekki vel til. Það kemur þarna fram að til dæmis viðmiðin fyrir kortlagningu víðerna sem gríðarlega stór áhrifaþáttur, hann byggir á kortlagningu Umhverfisstofnunar frá 2009. Og kunnugir menn segja mér að þessi viðmið sé löngu úrelt. Tæknin sé öðruvísi, vindmyllin sé öðruvísi og allir þættir sé öðruvísi. Þannig að í rauninni verkfræðistofan sem vinnur þetta, hún bara býr sér til nánast sín eigin lög. Það ekki landslög. Þannig að þetta getur gjörsamlega hrunið, þessi skýrsla getur hrunið leið og svo kölluð 3 manna nefnd sem einmitt að störfum til þess að móta þessa löggjöf skilar af sér. Þá getur þessi skýrsla hrunið og hún bara út gluggann og peningandi með henni sem fór í hana. Þannig að ég ætla nú svona einmitt að taka undir þessa bókun hjá Vinstri grænum og vildi óska þess að ég hefði vitað hann fyrirvegs að ég hefði bara verið með þeim í bókunni. Kannski það ekkert ennþá, ég veit það ekki. En ég tek undir það og ég ætla síðan að koma hérna upp aftur við þessum leið og tala kannski mál þessu svona tengt á ská þannig að menn aðeins gera sér grein fyrir því hvað við að tala En ég læt það bíða. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur beðið orðið og í framhaldi af því kemur Ívar Karl Hafleifsson sveitarstjórnarfulltrúi. Forseti, fundarmenn, sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir bendi til okkar spurningu samhengi með þessa bókun. Í bókunum segir að í versta falli getur við verið með plagg byggt á röngum forsendum. Forsendunar liggja ekki fyrir. Það ekki búið að gera neinar. Við erum stödd með vindorkuna núna á sama stað við vorum með laxeldið fyrir 15-20 árum. Það er búið að sækja leyfi, erlend stórfyrirtæki búið að sækja leyfi. Það er komið skipulagsferli út allt land. Allt land. Þetta eru gríðarlega mikil áform uppi. Út allt. Þrenn í Fljótsdal. Melrakkasléttan eins og leggur sig. Við erum hins vegar ekki búin að mynda okkar sem samfélag. Neina reglur. Engar. Og við hérna ákveðið að leita til Eflu. Þeir búið að setja forsendur, þau hjá Eflu, hvar þetta megi vera og hvar ekki. Komast að því
að já, það sé nú bara svona 2% af landinu af flatarmáli Íslands innan Múlaþings sem henti undir vindmyllur. Það sé hátt í 80% af sveitarfélaginu sem henti ekki undir vindmyllur. Þeir reyndar komast líka að því að þar sem við erum búin að gefa leyfi fyrir skipulagi á vindmyllum, þar henti það ekki vegna þéttbýlis, vegna nálægða við húsnæði. Það sem var við í því ferli, þá var ég að tala um þessar 2 vindmyllur við Lagafoss þar sem að ég lít á sem slys að hafa verið gefið leyfi eða það færi á staði í ferli. Evrópa á í orkukrísu og Evrópu vantar rafmagn. Það staðreynd. Vantar rafmagn á Íslandi? Það eru skiptari skoðarinn um það. Orkumálastjóri telur svo ekki vera. Sem betur verið erum við þó sem betur verið erum við eyja og ekki með rafkerfið tengt til Evrópu, þannig að rafmagnsverð ennþá tiltölulega viðráðanlegt á Íslandi. En núna stöndum við hins vegar frammi fyrir því að megin hluti íslenska raforkukerfisins í eigu opinberra aðila. Þessi áform sem eru uppi núna í sambandi við vindorkuna eru ekki á vegum opinberra aðila. Það á vegum stórra, erlendra risafyrirtækja sem hugsa sér gott til glóðunar. Þetta plagg ekki vont að öllu leyti. Það alls ekki vont að það sé búið að greina þetta eins og þá bara einhverjar, við erum ekki búin að, það liggja ekki fyrir alla forsendur sem til þarf til þess að ákvarða það hvar og hvernig og hvenar þetta komið til greina. Takk. Frú forseti, fundarmenn. Ég fagna þessu, mér finnst þetta bara þarft plagg. Varðandi forsendur, ég ekki alveg sammála ykkur sem hafa talað fyrir því að ríkið þurfa að segja okkur hvað við að hafa vindmyllur okkar. Við að undirbúa okkar aðalskipulag, þess að við ákveða hvað við sjáum fyrir okkur. Hinn ramminn snýst klálega að arðsemi annað sem vissulega þarf að ljúka, en ég held sem mjög gott að við sem sveitarfélag myndum okkur skoðanir hvar við viljum sjá vindmyllur og hvar ekki. Og aðalega náttúrulega hvar ekki, því að það hljóta að vera megin niðurstaða þessar greiningar það hvar við ætlum ekki að hafa vindmyllur. Varðandi líka aðra forsendur, sumar forsendur inn í þessu mati, þú getur alveg fært þar til, vinnan búin, þannig að ef breytingar og víðerðnum annað, þetta eitthvað sem við getum alveg breytið en við eigum alla vinnuna, eigum öll gögnin, þannig ég held að þetta mun nýtast líka bara ef kemur hér einhver aðili sem vill skoða einhver svæði, þá hægt að nota þetta sjáum við hvað gott upp á vindlag, það upp á víðerni, það alls konar hlutir sem getur bara að lesa út úr þessu og þetta mun hjálpa okkur klálega. Við fórum alltaf víða völl, sérstaklega Helgilhylur, varðandi raforkuverð og annað. Ég held að segja ljóst að raforkuverð í Íslandi þarf að aukast töluvert, sérstaklega ef við ætlum að ná kolefnishlutleysi og annað og framleiða hér rafeldsneyti og ég held að þetta verði okkar ný útflutning verður bæði þá kolefnisbinding og jöfnun og svo þetta líka að framleiða hér eldsneyti úr útflutnings. Ég held að bein útflutningur rafmagni verði eitthvað sem ég held að enginn sjái fyrir sig, ég held að bara það hefði komið bara skýrt fram meira sem frá ráðherra málaflokksins. En ég held að fagna þessu vinnu og ég held að þetta mun nýtast okkur og þá líka inn í aðalskipulagsgerðinni með hvaða hætti það kemur þar inn náttúrulega bara kemur inn í þessu löngu vinnu sem þar framöndan. En ég held að við bara skýrslan vel gerð og ég held að það verður mörg sveitar sem munu horfa til þessa vinnu upp á að þau munu fara í sambærilega vinnu á sér til að skráseta og hugsa hvar þetta hentar og hvar þetta hentar ekki. Takk. Forseti, góðir fundarmenn. Já, við erum fyrsta sveitarfélagi sem gerir vindorkugreiningu og því fagna ég, því ber að fagna.
Vindorkugreiningin hún skilar niðurstöðum þar sem svæði eru annarkvort útilokuð eða fá hæfisenkun með til hentugleika þeirra. Niðurstöður greiningarinnar eru því liður í að skapa meiri sátt framkvæmdir tengdar vindorku þar sem ákvarðantaka hentug svæði til nýtingar orku er byggð á ítarlegri greiningu, umhverfis, samfélags og tæknilegra þátta strax á upphafstigum ákvarðanatöku. En varðandi, það eru ákveðnar forsendur sem byggt út frá en það kom líka við kynningu í ljós að í grunninn ef að forsetum breytt og reglum og fleira þá er ekkert mál að uppfæra þessa skýrslu. Þannig að mér finnst það líka alveg frábært, þannig að hún sé mjög gott grunnplagg og hún verði þá uppfærð bara eftir viðmiðum og reglum. En orkuskiptin eru framundan og eru mikilvæg mótvægisaðgerð gegn loftslagsvánni. Samkvæmt markmiðum stjórnvalda skal hætta notkun jarðefnaeldsneytis fyrir árið 2040. Til þess að ná því markmiði þarf því að skipta út jarðefnaeldsneyti á samgöngutækjum landsmanna fyrir endurnýjanlega orku. Á vef Samorku og fleiri vefum þá er ákveðin spá fram í tímann. Það er spá fyrir að árið 2040 verði allir fólksbílar keyrðir á rafmagni og atvinnubílar á vetni. Margföld aukning verði á raforkuþörf vinnuvela og tækja og gert er einnig ráð fyrir að notkun rafmagnsflugvéla í innanlandsflugi hefjist árið 2030 og allt innanlandsflug nýtist við rafmagn árið 2040. Það er því ábyrgðarhluti að vinna greiningu á orkukostum til að styðja við orkuskiptin og vinna þannig gegn loftslagsvánni með nægri raforku og þannig ýtum við undir öflugt atvinnulíf og bætt lífsgæði fólks. Takk fyrir. Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, lokið máli sínu. Það eru fleiri sem vilja taka til máls. Hildur Þórisdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti ágætu fundarmenn, málið er stórt og við erum í miðjum orkuskiptum eins og Berglind Harpa kom inn á. Þessi umræða er hins vegar ekkert komið mjög langt og ég held að þurfa að þroska hana verulega og taka hana með samfélaginu. Við eigum heilmikið eftir þegar kemur að því að ræða vindorku bara yfir höfuð og hvaða skref við ætlum að taka. Ég get vel tekið undir það að við þurfum að stíga varlega til jarðar en að vinna svona greiningu þar sem að við erum bara að vega og meta hvar eru vænleg svæði og hvar eru ekki vænleg svæði til þess að setja niður svona stór mannvirki til að vera góðan grunn til þess að byggja á og ég er sammála því. Ég held að sveitarfélög muni líta til okkar varðandi þessa vinnu. Takk. Það eru fleiri sem vilja taka til máls. Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og annað fundafólk, frú forseti og annað fundafólk. Ég ætla að samþykkja fyrirliggjandi bókun og mér finnst þetta gott plagg og fagna því að það sé komið fram og finnst snjallt hvernig það var unnið. Ég er ekki alveg sammála þeirri túlkun að þarna hafi efla bara ákveðið forsendurnar. Ég veit ekki betur en að umhverfis- og framkvæmdaráð hafi tekið virkan þátt í því að meta hverjar forsendur Múlaþings ætti að vera fyrir forsendunum sem er undir og get svo sem opinbera það hér bara svona í svona léttu tómi að til dæmis ákvað umhverfis- og framkvæmdaráð á Víkurnar og Borgarfirði yrðu ekki kæmi ekki til greina sem svæði fyrir vindorkuver. Og ég kvartaði svolítið yfir því að heimastjórn hefði ekki verið spurð álits á þeirri ákvörðun en hins vegar held ég að heimastjórn sé alveg hjartanlega sammála þeirri ákvörðun, þannig að það er ekki mikill skaði skeður. Varðandi svona umræðuna sem hefur komið inn á, sem að fólk hefur verið að koma inn á, ég get ekki alveg fallist á það að þetta plagg sé á einhverju leyti vont. Því eins og Ívar orðaði hérna erum við að reyna
eins og sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason orðaði það, að við að reyna að skilgreina hvar við sjáum fyrir okkur 7 vindmyllur. Sko, hvort sem okkur líkar það betur eða verr, þá eru sveitarfélög út um allt og að mér finnst ekki á tímabærum stað að vinna í þessum leyfum, hvort sem þetta plagg kemur eður ei. Þannig að þetta plagg, miðað við núverandi forsendur, hlýtur að vera þá svona með því skásta sem hægt er að gera til þess einmitt að reyna að gera þetta eins faglega og við getum á þessum tímapunkti. Vegna þess að svo þegar löggjöfin kemur, hvenær sem það verður, sko, þá, já, ég skal hundur heita að það verður ekki búið að gefa út þó nokkur leyfi þegar það kemur, þannig að ég held að stefni því miður í sömu hamsögun og með fiskeldið, sko, en ég kvitt ekki upp á það að Múlaþing eigi þá bara ekki að gera neitt á meðan. Mér finnst það, og finnst þetta gott innlegg í það, og svo kemur niðurstaða nefndarinnar, en sko svo skal ég taka slaginn þegar við förum að ræða einstaka virkjun og kosti til nýtingar vindorku. Því að svæðin sem metin henta til vindorku út frá einhverjum hvað nú íslensk orðið við kriteríu, ég maður það nú ekki. Forsendur, já, með ákveðna forsendur. Já, nú man ég ekkert hvað ég var að segja. Jú, ég man nú hvað ég að segja, afsakið þetta. Það er bara að vera að miða við þessar forsendur sem eru upp á borðum núna, svo breytast þær og þá er væntanlega hægt að uppfæra þessi kortalíkun og þess áttar þegar það gerist. En hins vegar óar mig við tilhugsunum það og hef aldrei skilið, svona svo ég stríði meiri hlutunum aðeins, að ég hef aldrei skilið, þetta er kannski aðalega varandi landsmálin, ekki meiri hlutin í Múlaþingi, ég hef aldrei skilið það að menn berjast með kjafti og klóm fyrir því að fiskurinn í sjónum megi ekki vera í eigu útlendinga, en svo er í lagi að fiskeldisfyrirtæki og vindorkufyrirtæki að þau séu öll í erlendri eignaraðild, og mig óar við þessu og er ekki tilbúin að samþykkja hvað sem stendur í þessari greiningu. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínum. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, gott fundarfólk, íbúa Múlaþings. Ég ætla að byrja að taka undir síðustu orð Eyþórs Stefánssonar, sveitarstjórnarfulltrúa, að ég hef aldrei skilið þetta heldur. Akkur útlendingar mega alls ekki koma að fiskinum, en svo má hleypa þeim inn í aðrar auðlindir eins og þessum stóru auðringum, og maður er svona farin að vera svolítið skelkaður við þá, var ég sagt. En hvað með það? Sko ég ætla aðeins, af því að Ívar Karl, sveitarstjórnarfulltrúi, nefndi hérna áðan hvar og hvar ekki. Ég spyr miklu frekar hvort eða hvort ekki. Það er að segja vindorku eða ekki vindorku. Ég held að það sé grundvallarspurning sem við þurfum að spyrja okkur fyrst. Og það er ekkert rosalega mörg ár að ég var fylgjandi því miklu vindorkuframkvæmdum og dreymdi hér mikla drauma að girða fyrir héraðsflóan með vindorkuveri, og þá er þið alltaf lokaðar inn á héraði. Ég er löngu komin þeirri skoðun vegna þess að ég fór bara að kynna mig málið og lesa mig til, og það með þessa blessuðu vindorku að þetta er svona tækni sem er komin til ekki vegna þess að sko vísindasamfélagið beint hafi þróaðana, heldur regluverkið. Því pólitíska regluverki í Evrópu og víðar, Bandaríkjunum jafnvel, hefur gert þessa tækni eða þessa orkuframleiðslu sem sagt ákjósanlega. Það er að segja að það er snúið upp á hendin á raunveruleikanum og einhver tækni kemur til. Þetta er sama þegar við erum að taka orkuskipti hérna áðan. Rafmagnsbíllinn
sko meðan þessi líþjumraflaða er í þá er hann handónýtur og svo verður á meðan hún og það langt í laust þar, þannig að talandi þessu orkuskipti í rauninni sko fyrir tæknimenn, það bara sjómeitt. Aðeins að gera sér grein fyrir því sko hvað þessi blessaða vindorka hún mjög mengandi starfsemi og það alltaf meiri skítur að koma undan teppinu og bara, þú veist, ég geti verið hérna sko í klukkutíma og talið upp alla greinina sem ég er búin að lesa og allt sem ég er búin að sjá og þetta verður svartara og svartara og svartara. En ég ætla bara að nýta tækifærið, þetta kannski mér leyfi forseta og lesa stuttan úrdrátt úr rannsókn eftir norsku prófessoruna Åsbjørn Solberg, Bård Einar Ræmerett og Jan Erik Weinbach sem rannsökuðu mikroplast eða örplastmengun frá þessum orkuverum. Þar sem að þeir sem eru í þessum bransa hafa sagt okkur að þetta væri ekkert mál, þetta væri nokkur mikrogram og þetta væri ekki neitt. Og bara ef ég lesa hennar úrdrátt sem kom fram í tímaritinu Shetlands News, hjá nágrönnum okkar á Shetlandsi, skemmtilegt að menn séu svo vísindalega þengjandi þar, rétt hjá þessum háskóla sem við erum nú að reyna að tengjast þar, University of Highlands and Islands. En bara í lauslegri þýðingu Google, þetta örstutt og með leyfi forseta, sko, þetta bara eitt af því sem sko að koma undan teppinu. Hverflar með 120 metra þvermáli eins og þeir sem Viking Energy ætlar að reisa munu losa 62 kíló af örplasti á ári í formi epoxyplastefnis. Epoxyplastefni inniheldur bisenol, svo kallað BPA. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin segir að drykkjarvatn ætti að hafa að hámarki 0,1 mikrogram af BPA á lítra til að vera öruggt. 1 kíló af BPA nóg til að gera 10 milljarða lítra af vatni óöruggt til drykkjar. Hver hinna 103 fyrirhuguðu hverfla mun dreifa yfir jörðina nægilega miklu BPA til að menga milljónir lítra af vatni. Það mun komast inn í vatnsvöllin og að lokum inn í sjóin og eitra dýralífið og okkur á leiðinni. Úthafskverflar, sem nú aðeins verið talað hér, þar að segja vindmyllur og sjó, eru enn verri vegna saltvatsins sem þær mæta. Áætlað að þeir losi 40% meira af þessu örplastefni sem lendir í fiski og öðru sjávarlífverum. Þetta bara eitt. Annað og ég ætla ekki að fara langt út í það, en nýlega kom í ljós í Þýskalandi að svo kallað SF6 gas sem notað til þess að gera spenna og slíkt minnað umfangi. Þetta notað mikið í svona innanhússpennivirkjum eins og við skoðum hér nokkur niður á Eskifirði hjá Landsneti daginn. Mjög góð tækni svo fremi að þetta blessaða gas sleppi ekki út. Það mikið gróðurhúsagas og eitrað. Þetta líka í þessum vindmyllum, vegna þess að segir sjálft að það þarf að pressa þessu öllu saman og til þess að ná góðu einangrunargildi þá þetta gas notað þar. Og það að koma núna í ljós að í Þýskalandi hefur þetta lekið út úr þessum vindmyllum og SF6 gildi séu þar 50% hærri en núverandi losunargögn gefa til kynna. Þetta að dúkka upp út allt. Og ég segi bara, það kemur þess að vindorku, og það ekki oft sem ég segi þetta, dokum við gerum ekki neitt. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Mælendaskrár opin ef einhver vill tjá sig undir þessum við. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Forseti, aðrir fundarmenn, já, þetta enn einu sinni vandræðilegt hvað við Þrösturinn sammála. Berglind Harpa nefndi áðan beinan útflutning á rafmagni. Við séum sammála það að, eða kannski var það yfir. Og við værum sammála það að við værum ekki að fara í beinan útflutning á rafmagni. Það getur verið að yfir hafa satt, já. Já, sama tóbaki. Þetta einmitt hluti af því sem ég óttast. Að við séum að fara í óbeinan útflutning á rafmagni. Í gegnum setja upp vindmyllur
á Héraði, Bitrin á Reyðarfjörð og búið til rafeldsneyti þar til útflutnings. Þessi, svona gróft þá þarf 5 kilowatt af rafmagni til að búa til 1 kilowatt af rafeldsneyti. Við þurfum örgulega að búa til rafeldsneyti, það er ekki spurning. En ef við ætlum að fara að redda heiminum með því, þá duga ekki þessi 2% af landinu hérna í Múlaþingi sem við ætlum að fórna undir það. Þá þurfum við að fara í meira. Í grunninn er ég á móti vindmyllum. Ég held að þær séu mjög skaðlegar náttúrunni, ekki bara út frá ásýnd, heldur vegna vistsporsins í heild. Það er örplastið, þetta er óendurnýjanlegt, það er öll vegagerðin, það er öll hérna undirstöðurnar, það er mjög margt, þetta er svona, það er stundar hvítþvottur í hérna, eða grænþvottur í sambandi við umræðu vindmyllur. Og við verðum bara, og við hérna sem erum í svona örpólitík í þessu sveitafélagi, ítum á okkar fólk að bara fá leiðbeiningar með þetta, fá gjöld á þetta og förum ekki í ítrustu, stöldrum við að við séum að fara að flytja rafmagn í stórum stíl til útlanda með á hérna, þó við leggjum ekki streng. Ég hef áhyggjur þessu. En ég ætla að samþykkja þessa skýrslu, sko. Hún er ekki, það er búið að vinna þessa skýrslu og það er bara búið. Ég er ekki á því að við eigum að fara á stað með vindmyllur, en það er þá gott að við erum búin að fá það fram, að þar sem við erum búin að samþykkja að hleypa á stað, það sé rangur staður. Það er gott. Vonandi gerir sem minnst í þessu náinni framtíð. Það er ekki sjaldgæft að ég tali fyrir því að gera ekki neitt. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásbjörnsson hefur lokið málsinu fyrirgefðu. Ívar Karl Hafleifsson, sveitarstjórnarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Frú forseti, það eru fundamenn. Ég ætla bara mjög stutt úr þessu, því að við erum að tala hérna vandi stefnumótun. Ég og Berglind áttum bæði fund með umhverfis-, orku- og loftslagsmálaráðherra helgina og áttum bæði ágætis samtal. Og það er mjög gaman að sjá það metnað sem þar er núna orðið að rjúfa þessa kyrrstöðu sem verið í þessum málefnum bara til fjölda ára. Koma að rammaáætlun áfram, ramma utan vindorku áfram, af því þetta er sem við þurfum. Ég er að sammála því hvað við gerum nokkulega, það er eitthvað sem við þurfum bara að vega og meta hvað er best fyrir okkur. Til þess komið þessi rammaáætlun mjög sterk inn. Ég er ekki þessum vindurinn sé bestur. Góðar stekkanur, fallaðsvirkjum og annað, það hefur verið mun betri kostir og vonandi verður bara að fara að opna á það núna, þannig við getum farið að því að það er ljóst að ég er kannski ekki að segja að við björgum heiminum að selja þetta rafeldsneyti, en ég held alltaf að við verðum þannig að við séum okkur nægum orku, ég held að það sé bara gríðarlega mikilvægt. Við höfum bara séð það núna í ástandinu til þessi Evrópu, hvað það er erfitt að vera upp á aðra komin með orku. En þegar ég segi selja út, við getum líka, þetta skip sem koma hérna, vonandi getum við skaffað þeim orku til að komast heim aftur, flugvélar, og því að ég held að ég held að Ísland mun aldrei sjá heiminum fyrir eldsneyti. Ég held að við áttum okkur alveg á því. En það sem ég vonandi ef við leiðum þessa þróun, þá munum við vonandi sjá heiminum fyrir tæknikunnátt og öðru til þess að aðrir geta leyst sín vandamál. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafleifsson hefur lokið máli sínu og forseti hyggst taka til máls og óskar eftir að fyrsta forseti taka við stjórn fundarins. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti og annað fundafólk. Ég vil bara fagna þeirri umræðu sem hefur átt sér stað hér núna undir þessum liði varðar vindorkur. Ég fagna því að við höfum farið í þessa greiningu og eins og við hefur komið inn á, hún er stillanleg, þannig að hún mun nýtast okkur áfram leið og forsendur breytast, þá getum við nýtt hana. Ég tel líka bara mikilvægt að sveitarstjórn hafi átt þegar þessar umræður sem hér hafa átt sér stað í dag.
Þetta gefur okkur ákveðna vísbendingar það að vera við því búin ef að einhverjir aðilar koma hér og vilja virkja. Og þá ég að meina þetta bæði sem hvaða skoðun við höfum almennt á vindorku en líka sem mögulegt atvinnutæki fyrir sveitarfélagið okkar. Ég hef líka alveg skoðanir á vindmyllum. Ég hreinlega ekki alveg viss hvort að ég vilja vindmyllur en ég vil gjarnan vita meira það og ég vil kynna mér það betur. Og af því sem að ég hef heyrt og mér hefur skilist að auðvitað sé það miklu líklegra að því uppbygging á svona vindorkugörðum hún bara gríðarlega kostnaðarfrek og þarf mikið viðhald, að meiri líkur séu til þess að slíki garðar muni byggjast upp í stærra lagi og það verði aldrei undir einhverjum 50 vindmyllum og þá velti maður fyrir sér það alveg gríðarlega landmikið sem það þarft og eðli málsins samkvæmt þá segir það okkur það að slíkar ákvarðanir verða ekki teknar á sveitarfélagaleveli heldur meira á landsvísu. Þannig að ég tel mikilvægt að við göngum ekki algjörlega auðum höndum þetta málefni við séum upplýst og tilbúin í umræðuna því að við vitum að bæði á landsvísu og hér meðal annarra sveitarfélaga þurfum við að eiga þetta samtal á opinn og hreinskilinn hátt. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri kveðið sér hljós og ég fel forseta aftur stjórn fundarins. Mælendaskráin opin. Ekki hafa fleiri kveðið sér hljós. Ég ætla þá að lesa tillöguna aftur og taka hana til afgreiðslu framhald af því. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með umhverfis- og framkvæmdaráði og þakkar vel unna skýrslu og samþykkir að fela umhverfis- og framkvæmdaráði að sjá til þess að niðurstöður skýrslunnar verði nýttar við vinnslu nýs aðalskipulags fyrir Múlaþing. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt með 9 atkvæðum. Þeir sem sitja hjá. 1 sem situr hjá. Þeir sem eru á móti. 1. Þá vindum við okkur í mál númer 8. Siðareglur kjörinna fulltrúa. Til umfjöllunar eru siðareglur fyrir kjörna fulltrúa í Múlaþingi og eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings leggur áherslu á mikilvægi þess að kjörnir fulltrúar virði ákvæði gildandi siðareglna sveitarfélagsins. Sveitarstjórn beinir því til forystuaðila þeirra lista sem aðild eiga sveitarstjórn og ráðum sveitarfélagsins að fylgja því eftir að við þessu verði brugðist. Og ég opna málendaskrá undir þessum lið. Enginn kveður sér hljóðs og þá ætla ég að taka tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru sammála, rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá eru komin í mál númer 9, opið bréf til sveitarstjórnar og heimastjórnar Seyðisfjarðar. Fyrir liggur bréf til sveitarstjórnar frá félagi vernd fjarðar, VÁ, þar sem gerðar eru athugasemdir við vinnu við gerð strandsvæðaskipulags. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings vekur athygli á að vinna við gerð strandsvæðaskipulags í lögbundnu ferli sem ekki í höndum sveitarfélagsins. Sveitarfélagið hefur komið með formlegum hætti á framfæri athugasemdum varðandi skipulagsgerðina, þar sem meðal annars hefur verið vakin á að æskilegt væri að skipulagt sveitarfélag næði inn á hafsvæða inn á fjörðum. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Já, og sveitarstjórnarfulltrúi Guðrún Ásta Tryggvadóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Góður forseti og aðrir fundamenn. Við höfum sami bókun sem ég er búin að senda Ingu og mun leggja fyrir. Sem umhverfissinni og seyðfirðingur þá hefur mér alltaf þótt leiðilegt að sveitarstjórnin hafi ekki tekið afstöðu með íbúum í þessu máli, þar að segja þeim sem að hafa með skýrum hætti sett sig upp á móti því að það komi fiskeldi í fjörðinn. Bókunin hljóðar svona. Eftir að sveitarstjórn bárust undirskriftir 55% íbúa Seyðisfirði átti það vera baráttumál hennar að koma í veg fyrir laxeldi í firðinum. Andstæða íbúa voru næg rök í okkar huga til að reyna að koma í veg fyrir þessi áform. Í þessu bréfi VÁ og víðar hafa komið fram fjölmörg rök til viðbótar og þegar þetta allt vegið saman eru áformin í okkar huga glórulaus. Legafaris eittstrengsins, ofanflóðahætta, öryggi siglingaleiða, marglyttublómi, hafíshætta, þörungablómi og svo framvegis.
Laxeldi í opnum sjókvíum er sóðaleg atvinnustarfsemi sem á vonandi ekki langt líf fyrir höndum. Bara nú á síðustu mánuðum hafa verið fréttir af undanþágum laxeldisfyrirtækjanna til ásætuvarna með efnum sem eru hættuleg fyrir umhverfið. Það er fjöldadauði í kvíum vegna sára og laxalúsar og blóðþorra. Tilraunin með laxeldi á fjörðunum hér austanlands er nógu stór nú þegar til þess að lærdóm sé hægt að draga af henni og það er fullkomin óþarfi að bæta Seyðisfirði inn í yfirstandandi tilraun. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Guðrún Ásta Tryggvadóttir hefur lokið máli sínu og forseti hyggst taka til máls og biður fyrsta varaforsetum að taka við. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir beðið orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Sveitarstjórn hefur nú borist erindi frá VÁ, félag um verndun fjarðar, með athugasemdum við það haf- og strandsvæðaskipulag sem fyrirliggur. Og í sumar var kynnt tillaga að strandsvæðaskipulagi Austfjarða 2022. Í skipulagstölunni sem er sett fram stefna nýtingu svæðis sem næri við firði og flóa Austurlands. Aðkoma sveitarfélagsins er hægt að rekja hér aðeins en fyrri sveitarfélög okkar skipuðu á sínum tíma fulltrúa, einn frá Djúpavogshreppi og einn frá Seyðisfjarðarkaupstað. Þeir fulltrúar starfa enn fyrir hönd sveitarfélagsins og sveitarstjórnar og tala því okkar máli þar inni við vinnuna. Sú tillaga sem kynnt var í sumar var samþykkt af öllu svæðisráðinu með það að marki að fá inn athugasemdir svo hægt var að fullvinna skipulagið. Að því sögðu hefur umhverfis- og framkvæmdaráð fjallað tillöguna og gerði meirihluti ráðsins ekki athugasemd við framkomna tillögu strandsvæðaskipulag Austfjarða. Benti hins vegar á að æskilegra væri að skipulagsvald sveitarfélaga næði til hafsvæða inn á fjörðum þar sem sú staða getur verið uppi að mannverki á haffletinum hafi eins mikil áhrif á umhverfi og ásýnd líkt og þau sem eru á landi. Og ég ætla hér að segja það er í raun og veru ekki kannski hlutverk sveitarfélagsins að taka afstöðu til athugasemda annarra við strandsvæðaskipulagið því það er ekki í okkar höndum, við erum ekki að gera þetta strandsvæðaskipulag þótt að við tökum þátt í því með okkar fulltrúum og komum með athugasemdir við það. En ég tel víst að svæðisráðið muni taka öllum athugasemdum alvarlega og ég gerir ráð fyrir því að VÁ hafi sent inn sínar athugasemdir líkt og við fengum hér og af samtali mínu að dæma við bæði fulltrúa í haf- og strandsvæðaskipulaginu og starfsmenn við vinnu þess, þá er ég alveg þess viss að þær athugasemdir sem muni berast við haf- og strandsvæðaskipulag verði tekið alvarlega og úr þeim verði unnið. Og ég er því bjartsýn á það að framkomi tillaga, lokatillaga haf- og strandsvæðaskipulag Austfjarða sem að geti verið okkur öllum til heilla. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu. Það fleiri sem vilja kveðja sér hljóðs undir þessu lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson gjörðu svo vel og þar á eftir sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir. Ég mun fela forseta afturstjórn fundarins. Já, forseti, góði fundarmenn og ætli ég bara ávarpa ekki sérstaklega Seyðfirðinga líka undir þessum liðvegs. Þetta varðar þá fyrst og fremst og ég hef áður sagt það svona innan gæsalappa að já, þessi undirskriftalisti hann er vandamál og ég hef legið mikið hugsa yfir þessu og sko hvað maður á að gera vegna þess að þó að þetta heyri ekki undir skipulagsvald hjá sveitarfélaginu þá kemur þetta íbúanum við. Það aftur segir okkur hvað það er galið að sveitarfélagið hafi í rauninni ekki þetta skipulagsvald. Það nú verða, ég veit ekki hvað er langt, 1,5 ári einhvers svo að þessu umræða fór að koma í gang og maður hefur verið heilmikið hugsa yfir henni og þetta er tvennt. Þetta er annars vegar varðar þetta atvinnuuppbyggingu og einhver störf, þetta varðar umhverfismál og kannski ásýnd líka. Og Seyðisfjörður að mörgu leyti, sko, menn segja hvaða máli skiptir þetta þó að sé einhver kér þarna úti í Fjarðarkjaft og skiptir nokkuð, þeir sjást ekki einu sinni inn á bæ og svo framvegis. En það er kannski alveg það sem skiptir máli heldur er þetta ásýndin. Seyðisfjörður sem slíkur einn Austfjarða hefur yfir sig svona ákveðin ljóma, það er mikil saga,
þetta er menningabærin okkar og það er svona, þetta er svolítið svona fyrir mér að skella þarna nefnir fiskeldi eins og fara á gúmmístígvélum í brúðkaup. Þetta eiginlega passar ekki alveg. Og svo eru hluti sem óneitanlega pirra mig alveg óbúðslega við fiskeldið. Sko, ég ætla samt að vera þakkláttur fyrir það sem fiskeldi hefur gert á stöðum eins og Djúpavogi og kannski annar stað líka í atvinnumálum. En það eru nokkru þættir sem sko eru svona, þú veist, það er eiginlega bara heimamönnum og Íslendingu er bara öllum við bara nokkurn veginn sýndu fingurinn sko. Fyrsta lagi þessi blessaði fiskeldissjóður okkar það sem að sko gjöldin eru tekin af fiskeldinu, hvað þetta heitir, ekki auðlindagjald einhvað annað og því safnaði einhvern sjóðsjóður Reykjavík og svo þurfa menn að koma bónleiðar þar skríðandi á hnjánum og fá styrki úr sjóðunum og réttlæta það fyrir einhverju virðulegri nefnd þar að menn eigi rétt á að fá peningur úr sem sjóð. Þetta er náttúrulega galið. Hitt sem er eina ennþá blóðugra er það að bak við þetta eru erlendir aðilar, norskir og örugglega fleiri og þeir geta komið hingað til lands og fengið þessi leyfi fyrir fiskeldi fyrir brot af því sem við þurfum að borga fyrir sömu stærða leyfi í Noregi. Sko, ég held að væri það fyrsta kannski áður en menn fara mikið lengri í þessu fiskeldi að leiðrétta þetta. Gera mannum grein fyrir því að Ísland er ekki einhver sko nýlenda eins og Afríka hér á bara fyrir 200 eða 300 árum. Þetta er ekki svoleiðis og við erum alveg ótrúlega gjörð fyrir því að fórna of miklu fyrir of lítið. Og þannig að það má svona kannski skilja mér að ég sé orðinn á móti fiskeldi í Seyðisfirði. Ég veit það ekki alveg, ég ætla ekki alveg að taka skýra þessu stöðu, en mér finnst sko barátta hér Vinstri grænna, sem einu sinni enn svona í að því að vera sammála þeim, að mér finnst hún alveg verðu og mér finnst þess virði að hún sko haldi áfram vegna þessi rödd þarf að heyrast og við verðum að taka svolítið skynsamar ákvarðanir þarna og það er svo oft búið að verða slys í þessum hlutum og bera hag sem sagt með hag íbúana fyrir okkur vegna þess að in the end sko þá svo sem kannski ræður sveitafélagið þessu sko það auðvitað fræðilega séð geti sveitafélagið neitað að ganga á skipulagi á bakkanum þar sem að fiskeldi er og það er engin vegur og svo framvegis. Auðvitað væri það fræðilega hægt þó ég voni nú að gangi aldrei svo langt. En ég er fann að gjalda ákveðins varhuga ekki við fiskeldi á Austfjörðum en fiskeldi í Seyðisfirði ég er svona eiginlega að komast á skoðan að það eigi að vernda Seyðisfjörð fyrir fiskeldi. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæti fundarmenn. Í áliti Jónssonar lögmanns kemur fram að eitt markmið strandsvæðaskipulags er að tryggja faglegan undirbúning framkvæmda á haf- og strandsvæðum. Og þá svona kemur upp í hugan á manni af hverju ósköpum við erum alltaf að vinna hlutina í vitlausu röð hérna á Íslandi. Það hefur verið að gefa út leyfin og það er allt saman komið á fullt en löggjafinn er einhvern veginn alltaf á eftir og það er mjög bagalegt í svona stórum atvinnu og umhverfismálum eins og þessum. Af hverju við erum að ræða laxeldi í sjó en ekki bara eingöngu laxeldi á landi get ég heldur ekki skilið. En það eru hins vegar eitthvað útfærslur af því, það er eitthvað kostnaður og tæknileg atriði sem valda því að það er dýrara og flóknara að hafa þetta á landi. Varðandi þá gagnrýni sem kemur fram í bréfi VÁ, þá finnst mér nú kannski stærsti punktur að vera sá þetta er svo smátt, að í tillögum strandsvæði að skipulag verið skengið út frá því alþjóðlega mílu sé að ræða sem er 1609 metrar. Það eru mistök og svona ekki traustvekjandi fyrir þessa vinnu sem að hefur verið unnin. Þannig að það eru margar spurningar Þröstur Jónsson komin á margar af hverju fá menn leyfin nánast ókeypis hér á landi
af hverju gerum við ekki kröfu til þess að við fáum arðina af okkar eigin auðlindum. Það kom mjög seint og óskýrt fram hversu mörg störf og hversu mikla hagsmunir þetta væri fyrir Seyðfirðinga. Það á ennþá eftir að koma í ljós hvernig niðurstaðan úr því verður, en það eru margar spurningar í kringum þetta mál sem að svona er eðlilegt að velta fyrir sér og ræða. Ég bind mikla vonir við ráðherra málaflokksins og ég ætla kannski að beina þeirri spurningu til Helga Hlyns, hvort og hvernig hún geti beitt sér í þessu máli. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir hefur lokið máli sínu og beindi spurningu til Helga Hlyns Ásgrímssonar. Fleiri sem vilja taka til máls. Helgi Hlynur Ásgrímsson vill koma og fara í andsvör. Forseti. Já, Hildur Þórsdóttir benti til með spurningu hvað getur Svandís Svavarsdóttir gert í málinu. Það er góð spurning. Þessi leyfisveiting er ekki inn á hennar borði. Þetta er, ég held að það sé innviðaráðherra, er það ekki? Já. Það er alls konar vinna í gangi. Það er sko, ég held að flestir sé búin að gera sig grein fyrir að þetta er. Það varð stórslys 2018 þegar að hérna var hérna samþykkt lög fiskeldi þar sem að öll leyfi sem voru í ferli voru undanþegin strandsvæðaskipulaginu, þar að meðal Seyðisfjörður. Það var í mínum huga skelfilegt og VG bar ábyrgð þar meðal annarra. Þessi bókun sem við lögðum fram undir þessum lið sneri meðal annars að því að við teljum bara að fiskeldi í opnum sjókvíum sé barn síns tíma. Og umhverfisverndar fólk almennt gerir það, held ég, í dag. Ég er ekki að sakka ykkur að vera ekki umhverfisverndar fólk, heldur fólk sem að svona öfgafólk eins og ég. Allir líta á sig sem umhverfisverndar fólk, held ég. En sko, þetta er bara svo ofboðslegur sóðaskapur. Laxeldi í sjókvíum. Þetta er svo ofsalega margt sem er ekki alveg í lagi. Þetta með ásættu varnirnar fyrir vestan, það sem er búið að leyfa sko, efni sem eru bönnuð. En það er búið að leyfa að fóðra kvíarnar. Þetta er náttúrulega einhvers konar sturlun. Það var, á tímabili var lifandi fiskur í einum sjókvía eldissvæði hér á Austfjörðum í sumar. Af því annars það var búin að koma upp sjúkdómar þar sem það þurfti að lófa. Reyndar var búið að koma upp sjúkdómar líka þar. Það var bara ákveðið að ala sjúkan fisk svolítið lengur af því að það var ekki konið sláttist. Þetta er náttúrulega, það er eitthvað rosalega mikið að í þessu og hérna, nú er ég ekki að tala um það, ég er ekki að tala fyrir því að við stöðvum það fiskeldi sem er núna. Það er allt annar hlutur að stöðva atvinnurekstur þar sem hann er, heldur en að setja inn atvinnurekstur þar sem hann er ekki. Sko, það er ekki atvinnuleysi á Austurlandi núna. Það vantar alls staðar húsnæði, það vantar fólk til þess að vinna vinnuna. Það gengur á þessu fjölmiðlum. Við þurfum ekki á því leyti á þessu að halda á þessum tímapunkti. Þetta verður alltaf rosalega erfitt ef að þetta eldi fer inn í Seyðisfjörð af því að þetta er að kljúfa samfélagið. Það er mjög mikil andstaða við þetta.
það er alveg fólk sem vill fá þetta og ég hef verið skammaður fyrir að segja Seyðfirðingar vilja eitthvað eða vilja ekki og þetta er það ekki þannig, bara meiri hluti, það er bara stór hluti sem leggst alfarið gegn þessu og ég bara vil standa með honum vegna þess að þetta er stórkostlegt umhverfismál líka. Bara 2022 þá eigum við ekki að hugsa svo. Við höfum ekkert út úr þessu í stóra samhenginu. Þetta voru ekki 30 milljónir sem komu, sem fengust út úr sjóðnum á síðast ári. Fjarðabyggð fekk ekkert. Þeir voru ekki með nógu góðar umsóknir í laxeldissjóðin. Þetta er umhverfið í þessum geira er algjörlega sturlað og mjög sambarlegt við umhverfið en sem sagt ég óttast svo að þetta verði bara svo ofsalega líkt umhverfinu í sambandi við vindmyllur eftir 10 ár. Að okkur takist ekki að taka á málunum þar áður en að verður komið í svona óefni eins og komið í þessu fiskeldi. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínum. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Frú forseti og annað fundarfólk. Við erum hér að ræða opið bréf til sveitarstjórnar og heimastjórnar Seyðisfjarðar frá Vá. Það er margt í þessu bréfi sem er umhugsunarvert þó að sumt gæti verið orðað svolítið harkalegar en ég sjálfur hefði orðað það en það er allt í lagi, þetta fær mann til þess að hugsa. Það sem mér finnst hvað umhugsunarverðast í þessum umræðupunktum sem að Vá setur fram, það er viljum við búskap hvers eðli sem hann en laxeldi að sjálfsögðu svo stórtækur búskapur að það er kannski ekstra umhugsunarvert í því ljósi að hafa það inn á sérsvæði og hvað svona í ljósi bara menn vilja komast hjá slysasleppingum, hvað gerist ef það kemur flóðbylgja eða snjóflóð eða örflóð á sérsvæði. Mér finnst það mjög umhugsunarvert. Ég reyndar ekki alveg sannfærður að þetta brjóti beinlínis í bága við lögin en þetta hins vegar mjög umhugsunarvert. Og svona í fyrsta kasti virðist manni það ekki vera sérlega skynsamlegt. Það er annað sem ég langar að koma aðeins inn á í þessar umræðu. Það er hvað þessi löggjöf er galin sem að við erum að vinna eftir. Fiskeldi í Seyðisfirði byggir á lögum fiskeldi sem ég man ekki alveg frá hvaða ári er með að vera frá mig en svo erum við núna að tala þetta strandsvæðisskipulag sem byggir á lögum strandsvæðisskipulag frá 2018 ef ég man rétt. Og það var mikið rætt það á síðasta kjörtímabili svona þeir sem voru neikvæðari gagnvart þessari fiskeldi í Seyðisfirði en hinnir að það ætti að fara með hingra með laxeldi í Seyðisfirði til þess að þessi lög til þess að þetta skipulag er tilbúið. En svo þegar ég hef aðeins búin að glugga í þessi lög og kynna með málin þá kemur í ljós að mínum dómi að þau ekkert gallalaus heldur varðandi aðkomu sveitarfélaga og þá íbúa.
og náttúrulega kannski áður en ég fer að lesa hérna lagabálkinn langar mig líka að segja það að það náttúrulega algjörlega galið að íbúar, þegar 55% íbúa hafa skrifað nafn sitt á blað að vera á móti fiskeldi, að það sé engin stafur eða leið eða ferli í lögunum þannig að þeir séu í raun spurðir álits. Það svo sem skárra í lögum um haf- og strandsvæðaskipulag en lögin sem gilda þarna á Seyðisfirði. En það sem mér finnst umhugsunarvert varðandi þetta og langaði að segja ykkur frá því mér finnst það áhugavert. Með leyfi forseta fæ ég að lesa hérna brot úr lögunum. Þetta 10. greinin sem heitir strandsvæðaskipulag og ég fer hérna. Strandsvæðaskipulag skal byggt á og vera í samræmi við stefnu skipulag haf- og strandsvæða. Þar stefnan útfærð á grundvelli nánari upplýsingar viðkomandi svæði. Eftir atvikum skal einnig gæta samræmis við annað strandsvæðaskipulag samkvæmt lögunum. Við gerð strandsvæðaskipulag skal jafnframt gæta samræmis við skipulagsáætlanir samkvæmt skipulagslögum. Og svo kemur setningin sem að mér finnst mjög umhugsunarverð, sem að hljóða svo: einnig ber að taka mið af stjórnvalds fyrirmælum. Og ég vissi ekki alveg hvað þetta þýddi og leitaði mér upplýsingu það. Og þá sagði mér einstaklingur sem að ég til hafa vita á málum að stjórnvalds fyrirmæli eru til dæmis ákvörðun að burðarþolsmeta fjörð. Og það einhliða ákvörðun ríkisins hvort að ég burðarþolsmeta einhvern fjörð. Og jú, svo getur sveitarfélagi komið með athugasemdir líkt og Múlaþing gerði, en sumum fannst það ekki nógu djúpt í háruna tekið meðan að aðrir voru því ósammála. En ef við veltum þess aðeins fyrir okkur, þannig að ríkið ákveður bara burðarþolsmeta einhvern fjörð, þá verður það að vera inn í haf- og strandsvæðaskipulagi, eins og ég skil þetta. Og þá, sannarlega eins og ég skil hlutina, hefur sveitarfélagi takmarkaða bara, sveitarstjórn Múlaþings, eins og ég skil málavexti í þessu, hún gæti ákveðið að taka dagskrárlið á næsta fundi sem heitir fiskeldi og Seyðisfirði og við getum 11, ég ekki vona að við gerum það, en 11 sveitarstjórnarfulltrúar getur sagt við leggjumst gegn fiskeldi Seyðisfirði. Ok, og þá fer það inn í skipulagsnefndina. En þá stendur þetta samt í lögunum að það verður að taka mið af stjórnvalds fyrirmælum. Þau eru komin, ríkið búið að ákveða burðarþolsmeta Seyðisfjörð. Þetta algjörlega galið, ef þið spyrjið mig. Hins vegar þau vopn sem við hefðum, vildum við koma í veg fyrir fiskeldi á Seyðisfirði, eins og nú ég alltaf að tala lögum haf- og strandsvæðaskipulag, virðist vera að fulltrúan okkar sem við tilgreinum inn í nefndina, hann á væntanlega að tala máli sveitarstjórnar, skildi maður ætla, og gott og vel, og hann segir, heyrðu, sveitarstjórn Múlaþings búið að álykta það að það vilji ekki fiskeldi í Seyðisfirði. Já, gott og vel, en þá segja kannski hinnir sem vilja fiskeldi í Seyðisfirði. Já, en heyrðu, það stendur í lögunum, einnig ber að taka mið af stjórnvalds fyrirmælum, burðarþolsmetinu sem búið að ákveða. Ok, og þá væntanlega bara atkvæðagreiðsla og þá geti þessi fulltrúi bara verið kaffærður. Það eitt annað sem ég langaði að koma á framfæri vegna þess að ég nefnilega, það kom svona aðeins fram í máli Þrastar Jónssonar og hefur oft komið fram í málflutningi VG í þessu máli. Ég nefnilega, ég ekki ósammála því að mér finnist þetta að vera hægt. Það að segja að ef að sveitarstjórn vill þetta ekki, að hún eigi bara að segja þið fáið bara ekkert skipulagsleyfi í landi. Bara þvælast fyrir okkur það til þið gefist upp. Nú ég náttúrulega að mæla ykkur orð í munn, fyrir ekki við. En ég hef þó nokkur áhyggjur að það ef að kæmi til þess að gera þetta, að það sé
brjóti gegn meðalhófsreglu, ef þið spyrir mig, en ég nú ekki lögfræði spekulant. En það bara það sem ég held. Þannig að þetta var leið sem ég var alveg búinn að ígrunda og íhuga þegar maður var að leita leiðum hvernig getur maður reynt að tryggja rödd íbúa Seyðisfjarðar í þessu máli. En ég ekki sannfærður að þetta sé einu sinni, ég man ekki alveg hvernig Þröstur Jónsson orðaði það, teorískt hægt eða eitthvað svoleiðis. En ég ætla ekki að fara að rífast það, sko. Þetta bara það sem ég held og við getum bara verið ósammála það. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafleifsson hefur óskað því að taka til máls. Frú fundarstjórar funda menn. Hvað maður segir, sko. Ég meina, þetta eru athugasemdir sem alltaf klárlega eiga heima hjá þessi búa til skipulagið. Og ég veit alveg, ég reikna með að þessi sömu félag það hefur vantilega sett þetta inn, en það sendi þetta hingað inn, ég veit ekki alveg tilgangi með því það er alveg ljóst að sveitarfélagið búin að gera þetta athugasemdir. Við erum ekki að vinna þetta lykta bara fyrir mig, þetta er bara, ég veit ekki alveg hvað ég að segja, þetta lykta bara því að menn sé framhalda einhverju leikriti sem var á Seyðisfjörðum daginn, sendið bara athugasemdir. Þetta er bara skipulagsferli, það er komið þetta skipulag, það er lagt í kynningar, komið með athugasemdar, það að íta á sveitarfélagið, við séum alls konar aðhverjum hvað við höfum gert, við erum ekki að vinna þetta. Sendið þetta bara á það sem vinna þetta skipulag. Og svo er þeirra mál að draga þetta saman og bregðast athugasemdum. Allt svona tækna útfærslur eins og hvaða míla er löng og hvaða míla við nota, bara frábært, sendið þetta bara rétt á stað. Þeim mun vinnur. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafleifsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur óskað eftir að taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, já, þetta er svona langt gengið að við höfum ekki einu svona, þetta kemur okkur svo lítið við að við höfum ekki einu svona verið að ræða þetta. Það er nú lengra gengið en mér finnst. Fræðilegt eða ekki fræðilegt að við höfum skipulagsvaldið á landi. Það er að segja hvort að meðalhóf eða skaðabótaskylda myndi hugsanlega myndast hjá sveitarfélaginu ef neitað væri skipulag á landi. Ég kannaði þetta á sínum tíma, ég er ekki með það skriflegt, en ég hringdi á skrifstofu sambandsins í lögfræðinga sambandsins og ræddi þetta. Ég meina, hvað ef við neitum að gefa leyfi fyrir rafstrengjum út í sjókvíar eða ljósleiðara eða vegumann. Er það brot á meðalhófi eða myndast skaðabótaskylda? Lögfræðingurinn sem svaraði mér taldi það bara algjörlega fráleitt. Skipulagsvald sveitarfélagsins á landi er óskorað. Þó einhver annars er búinn að veita skipulag meðfram sveitarfélaginu, þá er það ekki, þetta væri bara eins og við Fljótsdælingar myndu byggja innan við skilin og við ráðum því hvort við myndum tengja rafmagni þeim megin frá eða síman eða hvað sem er. Það er bara á okkar valdi. Þannig að þetta er ekki bara fræðilegt. Ég er búinn að heyra þetta nokkuð sem að þetta sé einhver populismi eða að þetta sé raunverulegt að við höfum raunverulega vald í þessu máli, sko. Nei, sveitarfélagið hefur skipulagslega vald á landi. Ef að við viljum ekki laxeldisseyðisfjörð, þá getum við komið í veg fyrir það. Ég trúi því allavega í hjarta mínu. En ég trúi náttúrulega svo mörgu, það getur vel verið að, en allavega þá er það þannig að það lögfræðiálit sem ég fékk sagði það er alveg á hreinu að það er engin skaðabótaskylda eða neitt. Meðalhóf eða er ekki brotið. Þetta er hins vegar, mér finnst þetta að vera gott að við ræðum þetta. Mér finnst það
Ég er mjög langt frá að vera sammála Ívar Karli það að okkur komið þetta ekki við og við eigum ekki verið að ræða þetta. Og þar fyrir utan þá lít ég á að við höfum í undirbúningi stofnunar þessa sveitarfélags þar sem nokkur hérna sátu þegar við ákveðum að fara þessa heimastjórnarleið og búa til þessa lögformlegu einingu gömlu hreppana þar sem þá lít ég svo á að við höfum gert mistök að það er ekki gert ráð fyrir því að það sé hægt að kjósa mál innan þeirra stjórnsýslu eininga. Ég man ekki til þess að svo umræða nokkuð tíma komið upp í undirbúningsvinnunni að þessu. En ég held að þegar að ég reikna með að heimastjórnarfyrirkomulagið verði tekið upp eftir okkur víðar. Það virkar. Það er mjög margt gott í því. En þá reikna ég með að menn skoði allavega þann möguleika að það sé hægt að fara í íbúakosningar innan þeirra stjórnsýslu eininga sem þar verða til. Það er náttúrulega ekki, það er að vera á einhverjum öðrum forsendum en í heilu sveitarfélagi, það þyrfti sjálfsagt fleiri hærra hlutfall íbúa til að krefjast þess og ýmislegt í þeim dúr. En í mínum huga er mjög vont að þetta sé ekki, þessi möguleiki sé ekki fyrir hendi. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínum. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Guðrún Lára Guðrúnardóttir, gjörðu svo vel. Frú forseti og aðrir fundargestir. Helgi Hlynur, sveitarstjórnarfulltrúi, slengdi því fram hérna að væri ekkert atvinnuleysi á Seyðisfirði. Ég veit ekki hvort það sé sett fram hvort hann sé með eitthvað á bakvið sig í því eða hvernig það er. En þetta snýst ekki um það. Þetta snýst ekki um að það sé ekkert atvinnuleysi á Seyðisfirði. Þetta snýst um fjölbreytni á atvinnumarkaðnum. Að börnin okkar eða við getum farið og mennta okkur á því sviði sem á áhuginn okkar liggur og getum komið heim með þá gráða aftur. Við þurfum fjölbreyttari stöðu á vinnumarkaðnum. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Guðrún Lára Guðrúnardóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja sjá sig undir þessu leiðin? Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Steinþórsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað fundafólk. Það er svo sem gerst áður að þegar við erum að ræða á strandsvæðisskipulagið þá fer umræðan að hverfast fiskeldi Seyðisfirði sem er kannski alveg eðlilegt. Ég gleymdi einu sem ég ætlaði að minnast á áðan og langar kannski að beina fyrirspurnum til oddvita meirihlutaflokkana, beggja. Í kosningabaráttunni kom fram að ég nokkuð vissum að kom fram í máli Framsóknarflokksins og mér minnir að það hafi líka komið fram í máli hjá Sjálfstæðisflokknum og þið getið þá leiðrétt mig ef ég fer með fleipur að það væri ekki óskynsamlegt í þessu fiskeldismáli á Seyðisfirði að leggja fyrir einhvers konar íbúakönnun eða eitthvað slíkt og kanna hug seiðbeininga til málsins á þessu stigi málsins og ég tæki ekki dýpra orðið það ekkert með meiri stríðnistón. Þá langar maður að spyrja, er eitthvað að frétta af þessari könnun? Stendur hún til? Og svo langar maður þá líka að spyrja og er að, hvernig ég orða þetta? Er ástæða þess að þið teljið þessa könnun þarfa eða snjalla að þið treystið ekki íbúa undirskriftalistanum sem var undirritaður af 50% íbúa eða hvað? Já, takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Steinþórsson hefur lokið máli sínu og forseti ætlar að biðja fyrsta forsetann að taka við og koma til andsvara.
Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir beðum orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Jú, það er rétt hjá sveitarstjórnarfulltrúa Eyþór Stefánssyni að oft þegar umræða Haf- og strandskipulag kemur til þá fer hún í víðara samhengi. Í þessu tilfelli ætla ég að segja fyrir mína hönd finnst mér það bara mjög gott og mér finnst vont ef að íbúum að Seyðisfirði líður eins og þessi umræða sé eitthvað tabú, því hún á alls ekki að vera það. Ekki frekar en umræða öll bara önnur atvinnutækifæri í þessu sveitarfélagi. Við búum jú í sveitarfélagi þar sem að Djúpivogur með stóran atvinnuveg af því að vera með fiskeldi. En það þýðir ekki að þótt að eitt þéttbýli sé með það sé sjálfsagt að það hendi öðru. Ég hef sjálf mikla trú á því sem að við höfum séð vera að gerast í verkefnu til dæmis brothættra byggða þar sem samfélögin sjálf ákveða á hvað fótum við ætla að standa. Og þá er náttúrulega sannarlega eins og að Guðný Lára Guðrúnardóttir kom hérna inn á áðan sveitarstjórnarfulltrúi fjölbreytni í atvinnulífi á Seyðisfirði nóg og það er kannski spurning sem þarf að svara. Og varðandi könnunina sem að Eyþór spyr út í að þá get ég bara sagt að það er í skoðun og það er ekki fyrir það að við treystum ekki undirskriftalista, það er bara þó nokkuð liðið. Það hafa verið fundir á Seyðisfirði þar sem að hafa átt sér stað bara opnar og góðar umræður, sem átt sér stað umræður fiskeldi. Ég held að það sé hægt að gera betur, ég held að sé hægt að taka svona kannski samtalið betur og meira. Það er hluti íbúa sem vill það og það er annar hluti sem vill það ekki. En það er líka bara alltaf gott að fá frekar og meiri upplýsingar og ég held að fiskeldi Austfjarða væri bara í lógalagi að kynna betur og meira það sem hefur gerst frá því þeir hafa voru með kynningu síðast. Við getum velt vöngum yfir kostum og göllum og slíku á íbúafundum og ég tel að það væri skynsamlegt að halda íbúafund og fjalla þetta á Seyðisfirði. Ég hef sagt það og stend algjörlega við það að ég er hlynnt fiskeldi. En mér finnst mjög erfitt að styðja fiskeldi þar sem að samfélagið er andsnúið í. En þá líka kemur að sama skapi það eru margir á Seyðisfirði sem hafa sagt, jú, það er háværu hópur sem eru á móti, en það er annar hópur sem er líka fylgjandi. Þannig að við þurfum að reyna að nálgast þetta yfirvegun, af því þetta getur skipt máli, af því við vitum að atvinnusvæði eins og Seyðisfjörður, ekki vonandi eftir göngin, en eins og staðan er og verður að við bara þurfum að hlúa að öllu atvinnulífi á Seyðisfirði, eins og annars staðar, af því þótt að það vanti, hvort að fólki vanti hvergi vinnu, að þá vitum við samt að það getur verið fallvalt og bara sælla minninga þegar Vísir fór með rútur frá Djúpivogi fullar af starfsmönnum. Við skulum ávallt bara hafa það í huga að reyna að tryggja atvinnulíf sé með hinu besta móti. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu. Ekki að fleiri hver sem hljóðs en forseti hyggst taka til máls og færi forseta aftur stjórn fundarins. Takk. Þú ert búin að taka tvisvar til máls Helgi Hlynur. Andsvar, já. Helgi Hlynur kemur til andsvars við Guðnýju Láru Guðrúnardóttur sveitarstjórnarfulltrúa frá því að gjörðu svo vel. Forseti, afsakið Guðrún Lára, ég ætlaði ekki að særa þig. Ég var bara að tala það að eins og staðan er núna, þá er mjög lítið atvinnuleysi á Austurlandi og það vantar mjög mikið fólk. Þetta er búið að ganga á í fjölmiðlum núna undanfarna vikur og mánuði að verði að tryggja húsnæði. Ég meina fyrirtæki eru að kaupa upp hótel til þess að hýsa starfsfólk. Kannski sagði ég á mikið, kannski eru einhverjir, það eru örugglega einhverjir á atvinnuleysisskrá á Seyðisfirði. Það er atvinnuleysisskrár tæmast yfirleitt ekki. Það er en það sem ég meinti var að eins og staðan er núna þá er ekkert sem krefst í mínum huga, er ekkert sem krefst þess að við förum í stórfelldar framkvæmdir til þess að hækka atvinnustig á Austurlandi. Það er bara mín sannfæring en svo er það líka bara þannig, ég meina það er bara hitt besta mál að þú sért hlynnt Guðný Lára, að þú sért hlynnt Laxeldi Seyðisfirði. Ég er það ekki og við verðum bara að vera sammála um að vera ósammála um það. Já, það eru skiptar skoðanir á þessu og ég hef fengið gagnrýni frá Seyðisfirði fyrir að tala um það að Seyðfirðingar þetta og Seyðfirðingar hitt.
auðvitað er það ekki þannig, það er meirihluti, samkvæmt mínum skilningi á einhverjum tímapunkti meirihluti. Ég veit ekki hvort, það getur vel verið að séu þeir sem voru á móti fiskeldi séu meira fluttir í burtu og komið hlintari tilbaka eða eitthvað, ég veit það ekki. Ég veit ekki hvort það er ennþá 55% íbúðar sem eru á móti því. En á einhverjum tímapunkti var það þannig og það er gríðarlega hátala. Alveg gríðarlega há. Því að 75% kosningaþáttaka þykir gott, sko. Og þegar 55% segja eitt, þá er það alveg gríðarlega mikill meirihluti. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásbjörnsson hefur lokið andsvari sínu við Guðrúnu Láru Guðrúnarsdóttur sveitarstjórnarfulltrúa. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson er að gæla við það að koma andsvar við andsvar mitt. Er það þess að segja? Já, þú veist kalla það þingja það. Ég skal samþykkja það örstutt, en Guðrún Ásta Tryggvadóttir var búin að biðja líka orðið þarna í framhald. Já, leyfum henni að koma fyrst. Hún náðast með þess þarna í vangaveltum þínum. Frú forseti, góði fundamenn. Ég ætla bara að byrja að lýsa yfir af því þetta er fyrstu svona fundurinn minn og ég er búin að vera smá stressuð og þá er ég mjög stolt af mér hvað ég er búin að vera duglega að standa upp. En mér langaði að segja í fyrsta lagi að þá var mér svolítið leiðilegt að Ívar Karl Hafliðason skildi tala leikrit, held ég að það hafi sagt, eða eitthvað á þá leið með fundin í sumar, það var ekki mín upplifun. Og ég held kannski að þegar fólk bara, verður mjög heitt og ber mjög svona heitan hug og hjarta til einhverja málefna, þá mögulega verða það lítið dramatískt en það er þó ekki leikrit. Þar fylgir hugur máli. Og ég held að við getum öll alveg verið vissum og bara slappað afvarandi það og treyst því að þessar ábendingar fara líka á fleiri staði hvar ákvörðunarvaldið lögformlega liggur með ríkari hætti. Annars langaði mig líka bæta við og taka undir eða að segja við Guðnýju Láru að fjölbreytt atvinnustarfsemi er ótrúlega mikilvæg að sjálfsögðu, en hún má bara ekki vera á kostnað hver sem er. Það er að segja, við þurfum líka að vega og meta hverju við viljum fórna fyrir hverslags atvinnu. Og ég held að fórnarkostnaðurinn í þessu lagseldi, að það er alveg mín skoðun eftir því sem ég hef kynnt með málinn betur, að hann sé bara gríðarlega stór fyrir fástörf. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Guðrún Ásta Tryggvadóttir hefur lokið máli sínu, þá kemur sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson með andsvar við andsvari forseta sveitarstjórnar. Síðan erum við að vera að tæma. Frú forseti, já, afsakið hvað ég er gleymin. Já, og annað fundafólk. Það sem langaði að velta upp, ef ég náði því rétt í svari forseta áðan, þá var það að það væri til skoðunar að vera með slíka könnun. Það er rétt skilið hjá mér. Ok, langar aðeins að velta því fyrir mér og spyrja forseta, eða beini þessu aftur bara til beggja oddvita meirihlutaflokkana. Hver þyrfti niðurstaða slíkra könnunar að vera til þess að eitthvað yrði byggt af kúrsi? Er alveg sama hver könnunin verður haldið áfram, hver niðurstaða könnununa væri, er áfram gakk með sama kúrs, og ef svo til hvers þá að vera að gera þessa könnun, ef að niðurstaðina skipti þá eftir vill engu máli. Bara velti þessu fyrir mér. Og megum við treysta því að hún verði gerð opinber ef að kannski andstaða hefur aukist og það kannski þjónar ekki tilgangnum. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Berghildur Svavarsdóttir kemur til andsvara. Forseti, góði fundamenn. Ég er greinilega með eitthvað stutta hendi. Ég fékk aldrei orðið, þannig ég er eiginlega að bregðast við fyrri ræðu þinni. Já, eða hún tekið það síðan, þannig að upplifið þessum skipulagsmálum.
En bara í grunninn langar mig að tala sko, eins og atvinnulíf á Seyðisfirði og bara byrja þar og við vitum bara hvað hefur komið fyrir, hvað hefur dunið á Seyðisfirði og Múlaþingi og við erum öll sammála það held ég að flest að við þökkum fyrir sameiningu og við sýndum það bara strax að við stóðum saman og munum gera það áfram. Við erum að tala í rauninu atvinnulíf hér að hluta, öflugt atvinnulíf og það gríðarlega mikilvægt. Við vitum það í skriðuföllunum að atvinnulífið varð heldur betur fyrir hnjaski. Það fullt af fólki og fyrirtækjum sem öflugum, stórum, smáum sem fær ekki bætur fyrir húsnæði, tækjakost og fleira sem gríðarlega mikilvægt til að viðhalda öflugu atvinnulífi. Þannig að ég hef gríðarlegar áhyggjur á því og myndi vilja sjá breytingu í reglugerð með að tryggja að tryggja þessum fyrirtækjum og þeim eigendum þær bætur sem þau eiga skilið. Varðandi þetta atvinnulíf og þá hugsa maður fyrirtækin stór og smá. Stór en nú síldarvinnslan og það eru gríðarlega margir sem hafa áhyggjur af framtíð síldarvinnslunar, þeirri starfsemi á svæðinu. Maður hefur gríðarlegar áhyggjur af því og vonast innilega til að verði framhald af því. En við vitum auðvitað að þetta inn á hættusvæði, það hafa orðið skriðuföll, starfsmenn bara áhyggjufullir og stressaðir í vinnunni og kannski tíðni veikinda aukist og fleira. Þannig að þetta ákveðið álag að vinna á hættusvæði og fyrir stórt fyrirtæki að vera með sitt fyrirtæki þar og það sem við erum að gera sveitarfélagi eins og núna að vinna í skipulagsbreytingu, reyna að efla höfnina og það sett gríðarlega mikið púður í það af því að við viljum gera allt til þess að ýta undir það að sú starfsemi fari þangað, þeir kjósi það og auðvitað hefur maður heyrt það líka varðandi eins og ef að fiskeldi kemur til að með þau samlegðar áhrif sem geta orðið en maður horfið til náttúrulega atvinnulífs þegar við þurfum öflugt atvinnulíf. Auðvitað var þessi íbúakönnun, það ekki spurning og hún sagði ákveðið og aðferðafræði við kannanir eru ýmsar. Þarna var til dæmis gengið hús og þetta voru töluvert á nöfnum en svo kom það ljósa að það þurfti að taka einhver nöfn út af og svona en ég ekki að gera lítið úr þessu könnun út af því að svo sem íbúalýðræði og geta haft áhrif gríðarlega mikilvægt og ég er fylgjandi því. En frá þetta orðið svolítið langur tími síðan og tilefni til annarar íbúakannana líka að þetta eru bæði breyttar forsendur af því að það átti náttúrulega að vera kví við Háubakka og talandi að allar raddir fá að heyrast, þá hef ég heyrt þegar ég var formaður heimastjórnar á Seyðisfirði, þá voru gríðarlega margir sem komu til mín og voru einmitt að segja að þeir til dæmis einhver höfðu skrifað, út af að svolítið pressa og láta skrifa, en aðrir að því að þeir voru rosalega móti náttúrulega sér kví við Háubakka. Þá var þetta sem þau sáu frá það var svo sjáanlegt frá sveitarfélaginu, ég er ekki að segja að allir hafi verið þannig, ég meina margir bara mótið þessu og skrifið undir, en þetta allavega hluti af því, bara svona til að vekja athygli á því líka. Og í heimastjórn Seyðisfjarðar, þá komum við með bókun, ég er nú ekki með bókunni fyrir fram mig, en hún var í rauninni tvískipt og við vorum 3 þarna og við vorum 2 sem stuttum þessa uppbyggingu og 1 var á móti. Þetta fór því líka til sveitarstjórnar og þetta var stutt með meirihluta þar. Varðandi íbúakönnun og íbúalýðræði, íbúakönnun framundan, varðandi bara fyrir allt sveitarfélagið og við viljum vita hug fólks ekki bara til fiskeldis heldur til ýmissa atriða og geta nota það, ekki spurning. Þannig að og ég hvet einmitt til þess að það verði íbúafundur, en ég vil líka nefna það að það hafa verið íbúafundir og það mikilvægt að hafa íbúafund þetta mál. En þá vil ég ítreka það að allar raddir þurfa að heyrast. Þetta hefur verið dálítið mikið þröngur hópur sem tekur allan fundinn
til þess að komast áfram og geta rætt þessi mál vel og víðtækt, þá verða þeir sem eru ekki á sömu skoðun og þeir sem senda þetta bréf að fá að láta heyri í sér og að þeir bara þori að láta heyri í sér. Þannig að bara slaka aðeins á þessu og allir fái að láta heyri í sér. Ég ætla ekki að segja nákvæmlega hver niðurstaðan verður, en ég fylgjandi því að það sé íbúakönnun og við höfum fund, en bara passa það að þetta verði ekki bara einrúma og fullt af fólki bara þori ekki að láta heyri í sér, en ég veit ekki af hverju. Þannig að já, ég veit ekki hvort ég sé að gleyma eitthvað, en þá fel ég bara forseta að svara því. En ég þakka bara fyrir þessar spurningar og þessar nauðsynlegu umræðu sem hér og bara vona ég hafi svarað sem flestur. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið svörum sínum. Eru fleiri? Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, biður orðið fyrir svar. Forseti funda fólk. Ég ætla aftur að segja Seyðfirðingar, vegna þetta var að þá heilmikið. Ég er bara búin að hugsa, þetta er gríðarleg umræða og svolítið skondi að enlega lengsta umræðan undir þessum lið sem að margir vilja meina að kemur sveitarstjórn ekkert við. Þannig að þetta greinilega kemur sveitarstjórn við. Við aðeins verið að hugsa sambandi við þetta, sendi athugasemdir, hvernig íbúar í rauninni koma skoðunum sínum á framfæri. Reynslan á athugasemdakerfinu er því miður ekkert rosalega góð. Það svona almenningsáliti gagnvart athugasemdakerfinu er þannig og það er ekki ástæðulausu að það í rauninni skiptir ekki neinu máli fyrir einstaklinga að skila inn athugasemd. Hvað sem málið er, skipulagsmálið eða hvað. Þannig að menn er ekkert að leggja í þá vinnu. Það er oft mjög mikil vinna að ganga frá, taka saman athugasemdir, koma þeim inn og svo framvegis. Það er ekkert allir að gera það, þó menn hafi sterkar skoðanir á hlutunum. Þannig að athugasemdir yfir höfuð endurspegla yfirleitt alls ekki íbúa viljan. Ég fikk eins og bara smá hugmynda með henni satan og hlustaði á þetta allt saman og til þess að auka íbúðalýðræði kannski ætti Múlaþing, víst að vill vera framalega á einsum sviðum eins og vindorkumálum og slíku, að taka bara af skarið þarna. Við erum með þessa heimastjórnu, við erum með þessa kjarna og við höfum talað, það eru í samþykktunum okkar að ef það er, ég man ekki hvað, 20% kosningabara manna skrifa undir, þá verður að fara fram íbúakosning, það er að segja í öllu sveitarfélaginu. Því ekki nýta það sem til er, Ísland.is, það er mjög auðvelt að gera skoðanakannanir og setja fram spurningar sem á öruggan hátt. Því setjum við ekki svona mál eins og þetta, eins og leiðavalsmálið, önnur mál sem verða svona heit í umhverfinu inn í Ísland.is og bara spyrjum hvort viltu norðurleiðina, suðurleiðina eða hvort viltu fiskeldi eða ekki fiskeldi og þá fáum við náttúrulega mjög öfluga gætum hugsanlega, ég er ekki alveg klára á því hvernig Ísland.is virkar en ég held það sé þannig að þú getur séð sem sagt út úr úrtækinu þar að segja niðurstöðum fyrir sveitarfélagið í heild en svo getur líka séð sem sagt póstnúmerið 710. Þannig að þá fengjum við niðurstöð fyrir sveitarfélagið í heild og sem sagt kjarnan líka og þetta er greiðlega mikilvægt að hafa sem svona ráðgefandi allavega. Ég segi ekki að sé svona kosning, ef þú má kalla þetta kosningu, er þið ákvarðana, er þið að taka ákvarðansamt, en það er rosalega mikilvægt að vita vilja íbúa, þannig að við erum að vinna fyrir þá, fyrst og fremst. Þannig ég bara svona henda þess inn, ég held að svona máli eftir að koma upp aftur og aftur og það myndi líka auka mjög áhuga fólks íbúana á sveitarstjórnarmálum. Aldrei nokkuð tíman horfði ég á sveitarstjórnarfundi í Fljótsdalshéraði áður en ég var fyrir þeirra ógjafa að verða sveitarstjórnarmaður. Aldrei nokkuð tíman. Nú gerum við alltaf. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Frú forseti, annað fundafólk. Ég held að svo könnun sem hefur rætt svona ákveðin bæði þjónustu og könnun og annað þar sem hefur kannski líka verið hugsa bara hvernig líður sameiningu og annað.
mjög beina spurningar og flokka eftir kjörnum, sko, þetta er líka, þetta er ekki þægilegt heldur, sko. Þetta elur óeining og annað. Við erum hérna búin að sameinast í einu sveitarfélagi, en ég held að sé bara, þetta er eitthvað sem á eftir að útfæra hvaða leið við förum í þessu. En ég held að, ég get alveg spurt bara hvað þarf að vera margir meðfylgjandi svo Vinstri grænir ég segi bara ok, þetta er rétt hjá okkur, svona fara í þetta. Ég veit ekki hvað, skilur þú veist ekki hvað gerist í niðurstöðunni, en hún verður kannski einhver og við stöndum hérna til að reyna að þjónusta þá íbúa sem kusu okkur hingað til að vera þetta. Það er líka ákveðin könnun í því. En þetta er bara, ég veit ekki alveg sko, að spyrja beint ákveðin mál, þetta er ekkert svo einfalt og ef þú ætlar að flokka eftir stöðun líka, þá ertu bara dálítið, skilur þetta er ekkert auðvelt. Og ef við förum í þetta verkefni, þá var þetta eitthvað sem við sveitarstjórnarfólk munum væntanlega setjast yfir og aðeins svona diktera hvaða leið við viljum fara í þessu. En að því ég held að segja svo mjög, að því ég veit alveg það vonandi förum við það verkefni að gera þjónuskonum, hvernig fólk hefur líður upplifun af sameiningu og annað, að kanna hug fólks til fisk, það er að fara kannski einhverja leiðir, en spurja hreint út, þá verðum við líka að vera tilbúinir hvað ætlum við að gera við niðurstöður. Ætlum við þá bara að sættast, ætlum við að gera einhverja línur, hvað mörkin er að vera og það að vera með gegnum Ísland, gallin við það að þá getur við verið með skakt þýði líka, því þá getur fólk fara að smalast til að taka þátt. Mínum huga er þetta að maður fá bara hlutleysa aðalega til að gera þetta, gallup einhverja sem tekur úrtak og spil. Af því að leiður komið með svona gátt þar sem maður getur safnað saman, þá ertu bara að bíða upp á það að menn getur hérna að fara að smala atkvæðum. Þetta er eitthvað sem þyrfti að vera aðeins bara að fara mjög varlega í, en ef það er útferð þarna á mjög góðan hátt. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eva Karl Hafleðarsson hefur lokið máli sínu. Ég held að séu flest allir sveitarstjórnarfulltrúar búin að tala allavega tvisvar, sumir aðeins oftar. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Svo er ekki. Þá ætla ég að lesa aftur tillöguna sem liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings vekur athygli á að vinna við gerð strandsvæðaskipulags í lögbundnu ferli sem er ekki í höndum sveitarfélagsins. Sveitarfélagið hefur komið með formlegum hætti á framfæri athugasemdum varðandi skipulagsgerðina þar sem meðal annars hefur verið vakin athygli á að æskilegt væri að skipulagsvald sveitarfélaga næði til hafsvæða inn á fjörðum. Og ég ætla að taka tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt með 8 atkvæðum. Þeir sem sitja hjá 1. Þeir sem eru á móti 2. Ritari með þetta fulla stjórn á þessu. Þá vöðum við hér áfram. Næst er liður 10, fjallskilasamþykkt fyrir sveitarfélag og starfsvæði samband sveitarfélag á Austurlandi. Fyrir liggur uppfærð fjallskilasamþykkt fyrir starfsvæði SSA sem þarfnast síðari umræðu af hálfu sveitarfélagsins. Og fyrir fundinum liggur tillaga og hún hljóðar svo. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að taka fyrirliggjandi fjallskilasamþykkt til síðari umræðu og afgreiðslu hún hefur hlotið umfjöllun í heimastjórnum Múlaþings. Með öðrum orðum þá vísum við fjallskilasamþykktinni til umfjöllunar í heimastjórnum og það er tillaga fyrir fundinum. Ég ætla að opna fyrir mælendaskrá. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Forseti og frú forseti og annað fundafólk. Við tókum þetta fyrir í heimastjórninni á Borgarfirði en eins og þeir sem hafa lesið þá fundargerð tóku eftir þá frestuðum við því máli og ætluðum að fresta þess að taka hann á aðeins víðari grunni milli fyrri og síðari umræðu. En það er ein vangavelta sem ég er aðeins að velkjast með varðandi fjallskilasamþykkt ekki Múlaþings, SSA. Sko, nú erum við að breyta samþykktum og þetta snýr svo nær til eingöngu að bændum. Og ég er svolítið hugsi yfir því að hvort að þetta þurfi akkurat að gerast núna á þessum tímapunkti þegar að bændur eru algjörlega upp fyrir haus einmitt í fjallskilum. Og ég velti því fyrir mér sko hvort væri skaði vegna þess að þegar seinni umræðan á sér stað þá eru menn ennþá á kafi í fjallskilum. Og ég segi þetta vegna þess að
Ég var búinn að undirstinga nokkra bændur að lesa þetta og kynna sér þetta þannig að ég geti yfirheyrt þá fyrir heimastjórnarfundinn og svo hringdi ég og þá var sama svari hjá öllum, já við erum bara búin að vera svo uppteknir í smalamennsku og við hefum ekki haft nokkuð tíma til þess að kíkja á þetta. En að því sögðu að þá höfðu þeir sannarlega fulltrúa til þess að taka þátt í umræðanum en svona velti þessu upp. Ég ætlaði að stinga upp á því að við myndum fresta þessu máli og taka fyrri umræðan í október og seinni umræðan í nóvember. Þannig að þá gætu bændur haft þarna ákveðið svigrúm þar sem er ekki jafn miklar annir til þess að kynna sér þetta því að það er það sem við hljótum að vilja sem pólitíkusar að ná röddum þeirra sem málin fjalla inn í umræðuna og fá þeirra sjónarmið fram. En þá var mér hins vegar sagt það, ég fór og kynnti mér þetta aðeins, heyrði í nokkru velvöldum einstaklingum hjá SSA. Nei, ekki hjá SSA fyrirgefðu, hjá Austurbrú. Og þá kom í ljós að þar á bæ vilja menn að þetta verði afgreitt sem fyrst svo að þessi samþykkt muni eiga við göngurnar sem í gangi núna, svona eftirköst af henni. Ok, ég get alveg skilið það en þá veldi ég bara, ég veit ekki ennþá hvort mér finnst það góð hugmynd að fresta þessu þá. En það sem ég veit allavega er að Fljótsdælingar frestuðu þessu líka og eftir samtal við þá var það aðalega út af 11. greininni, síðustu setningunni þar sem í 11. greininni og ég ætla bara að lýsa mig svolítið sammála þeim vangaveltum. En þar stendur, með leyfi forseta, óheimilt að valda búpeningi í ógirtum heimalöndum ónæði allt frá því fé sleppt á vori til fyrstu gangna. Þetta finnst mér svolítið, það má skilja þetta þannig að það megi bara ekkert snerta búpening þarna á milli og það getur nú verið til trafala. Hins vegar var ég að ræða þetta við mann sem sagði mig að það væri nú svo að þeir sem eiga jarðir, réttur þeirra til að smala sínu eigin fé á eigin jörðum og hvenær sem þeir vilja var í öðrum lögum. Þannig að í rauninni er ekki verið að meina það það er ekki verið að meina þeim að gera þetta. En það má hins vegar mjög léttilega skilja þannig. Þannig að það er ekki ólíklegt að það komi hreinlega einhvers konar greinagerð ákveðna greinar þarna með. En já, ég bara velti kannski beini fyrirspurn til, já, ég veit ekkert hvernig ég á að spyrja. Ég meina, er glóra í því að fresta því til þess að fresta þess að, ég ætli sér ekki best að spyrja forseta að því hvort að henni finnst það koma til greina að fresta þessu og hvort að það sé eitthvað unnið með því. Takk. Já, forseti ætlar að biðja fyrsta forsetum að taka við og meðan forseti tekur til svara og að því loknu hefur Helgi Hlynur Ásgrímsson beðið orðið sveitarstjórnarfulltrúa. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Já, það fór svo ekki að fjallskilin yrði ekki tekin hér til umræðu. Þetta var stærsta mál á fundi sveitarstjórnar Fljótsdalshrepps á síðasta fundi. Það er sannarlega svo að við erum núna að afgreiða þetta til heimastjórnarna. Þetta kemur ekki aftur fyrir sveitarstjórnarfund fyrr en að þeim umræðum loknum. Og núna er ég ekki formaður heimastjórnar neinnar og því verða formenn heimastjórna eiga það við sig hvernig þeir vinna og þau vinna sín mál áfram. Og þú verður bara að lesa það út úr því sem þú vilt, hvernig þú ætlar að vinna það. Ég held að það sé líka alveg rétt þessi athugasemd sem kemur frá Fljótsdælingum, hún þýðir það að það þarf að fara í skoðun á þessari grein, það þarf að skýra orðana hljóm og samsetningu sem gæti þýtt að við þurfum þá að bíða eftir því. Ég ætla hins vegar að segja hér, að bara svo það sé sagt, að það var ekki alveg öllum ljóst hvort að þessi fjallskilasamþykkt hefði verið samþykkt á sínum tíma.
og svo kom á daginn og hún hafði strandað í ráðuneyti vegna einhvers lagalegra örðuleika. Þannig að þú veist, ég held að við höfum alveg verið að starfa samkvæmt þessari fjallskilasamþykkt þótt hún hafi ekki verið endanlega samþykkt, haldandi það hún hefði verið samþykkt. Og ég held að það sé bara ansi algengt að hafa verið þannig. Við viljum náttúrulega gjarnan ganga frá henni, já, en ég tel samt mjög mikilvægt og ég ætla bara að segja það af fullri einlægni. Ég held að það sé mjög mikilvægt að bændur rýni í fjallskilasamþykktina og komi með athugasemdir við það og það komi fram í gegnum heimastjórnirnar. Við áttum mjög góðan fund hér í haust, formenn heimastjórna og ég sem formaður umhverfis- og framkvæmdaráðs fórum yfir fjallskilamálin. Þau eru ólík eftir okkar gömlu sveitafélögum og okkur fannst gott að ræða saman og ég tel að það hafi bara verið mjög gott og leiði kannski til þess að fjallskilin fái einhverja smá samræmingu og samtal og komist bara haldi áfram á góðum stað. Þannig að já, ég held að það hafi svarað kannski öllu. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Jóna Brynjólfsdóttir hefur lokið máli sínu og næst verða sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson og eftir því Ívar Karl Hafliðason. Ég færi forseta aftur stjórn fundarins. Forseti, ég kom nú aðalega upp til þess að gera grín að Eyþóri Stefánssyni vinur minn. Það allt í lagi, held ég, að létta aðeins andrúmslofti á þessu fundi. Eyþór já, einmitt hjá 10. Eyþór talaði ekki alveg nógu lengi, hann var ekki búinn að komast að niðurstöðu hvað hann ætlaði að segja. Þannig að næst tala bara aðeins lengur, þá hlýtur að vera komin á niðurstöðu. En svona, þá held ég að þetta sé heilmikið til í því að það sé mjög vont að fjalla mál starfsstéttar þegar að hún bara upptekin. Þannig að það forseti var að stinga upp á að þau myndi bara frestast í heimastjórnunum, það kannski bara allt í lagi að gera það þannig. Þannig að þetta kom ekki fyrir á næsta fund. En þetta mjög stórt mál fyrir mjög marga. Og næsta mál á dagskrá svo ennþá stærra fyrir mjög marga. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson lokið mál sínu, sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Frú forseti, það fundarmenn. Það var gott að Eyþór vakti máls á þessari málsgrein. Það held að Róstjana gerir líka sem maður sem fer oft á þessu tíma fyrir smalamennskur eignarlönd, trufla fé. Þá velti ég bara fyrir mig, þetta dálítið, menn eru bara að setja dálítið, þetta mjög þröngt orðalag, ég ætla að túlka það þröngt. Ætlum við þá að fara að stoppa þann almann rétt bara að ganga heimalönd eða annað, Ég held að menn þurfið dálítið, þetta ekki bara, kannski smalasamþykkt ekki bara fyrir bændur, ég held að þessi ágæta heimastjórn komið fyrir líka í ákveðnu umsagnarferli bara hjá félögum og annað líka, Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason lokið mál sínu. Eru fleiri sem vilja tjá sig undir þessum lið? Svo ekki, þá ætla ég að lesa upp tillöguna og í framhaldinu taka hana til afgreiðslu. Við erum í lið númer 10, fjallskilasamþykkt. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að taka fyrirliggjandi fjallskilasamþykkt til síðari umræðu og afgreiðslu hún hefur hlotið umfjöllun í heimastjórnum Múlaþings. Þeim sem samþykkir því, rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá komin að máli númer 11, samþykkt hunda á kattahald og annað gæludýrahald í Múlaþingi. Fyrir liggur bókun frá 168. fundi heilbrigðisnefndar Austurlands þar sem tillaga samþykkt hunda á kattahald og annað gæludýrahald í Múlaþingi var samþykkt og vísa til afgreiðslu sveitarfélagsins. Jafnframt liggja fyrir drög að samþykkt hunda á kattahald og annað gæludýrahald í Múlaþingi. Fyrri umræðu sveitarstjórnar átti sér stað á fundi sveitarstjórnar 10. ágúst 2022. Fyrir fundinum liggur eftirfarandi tillaga. Sveitarstjórn samþykkir að við síðari umræðu fyrirliggjandi drög að samþykktum hunda á kattahald og annað gæludýrahald í Múlaþingi og felur verkefnastjóra umhverfismála að koma fyrirliggjandi samþykkt í framkvæmd. Ég ætla hér að opna mælendaskrá undir þessum lið, þeir einhverjir sem vilja kveða sér hljóðs. Svo ekki, þá tek ég tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir henni, rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá komin að máli númer 12. Samningur
Sameiginlegt umdæmisráð barnaverndar á landsvísu. Fyrir liggur samningur umdæmisráð barnaverndar sem unnin hefur verið í samvinnu við önnur sveitarfélög, ráðuneyti og samband íslenskra sveitarfélaga. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Í samræmi við bókun fundar fjölskylduráðs dagsett 7. september 2022 samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að sveitarstjóri undirriti fyrir hönd sveitarfélagsins fyrirliggjandi samning umdæmisráð barnaverndar á landsvísu. Félagsmálastjóra falið að koma á samningnum í framkvæmd. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið þegar einhver sem vilja kveða sér hljóðs. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, gott fundarfólk. Sem varaformaður fjölskylduráðs þar sem samningur þessi hefur verið til umfjöllunar ákvað ég að koma þessu upp aðeins til nánari kynningar. Alþingi hefur samþykkt breytingar á barnaverndarlögum og 1. janúar 2023 verða barnaverndarnefndir lagðar niður í þeirri mynd sem við þekkjum þær nú. Ábyrgð daglegra verkefna verður þá falin barnaverndarþjónustu sveitarfélagsins en lítur ekki lengur ákvörðunum sveitarstjórnar og fastanefnda. Meðferð mála verður þannig færð af pólitískri áherslu yfir á faglegt svið sem hlýtur að vera bæði rökrétt skref og til heilla og þannig verður fagþekking tryggð við ákvörðunartöku í þessum viðkvæmum málaflokki. Sveitarstjórnum og fastanefndum verður heimilt að afla þeirra upplýsingar sem nauðsynlegar teljast til stefnumörkunar en barnaverndarþjónusta tekur ekki við fyrirmælum frá sveitarstjórn meðferð einstakra mála. Fullnaðarafgreiðsla í höndum barnaverndarþjónustu. Umdæmi barnaverndarþjónustu verða stækkuð úr 1500 í 6000 íbúa en nái umdæmi barnaverndarþjónustu ekki því viðmiði, íbúafjölda viðmiði sem sagt, er hægt að sækja undanþágu sé næg fagþekking til staðar í því umdæmi. Við munum sennilega þurfa að nýta okkur slíka undanþágu hér til að stofna umdæmisráð og ekkert að tala því til fyrirstöðu að það sé hægt. Sveitarstjórn skipar umdæmisráð til 5 ára í senn og ráðið sjálfstætt í störfum sínum og starfar utan við almenna stjórnsýslu. Þessi umdæmisráð eru með áður óþekktu fyrirkomulagi þar sem að hingað til hefur löggjöf sveitarstjórnarstigið ekki gert ráð fyrir skipun sjálfstæðra stjórnsýslunefnda en umdæmisráðin verða sem sagt skilgreind sem slíkar nefndir. Starfsemin er á sama stjórnsýslustigi og önnur og hana gilda almennar reglur starfsemi fjölskipaðra stjórnvalda, þar með talið stjórnsýslulög. Þau fara með úrskurðarvald í barnaverndarmálum á vettvangi sveitarfélaga. Og umdæmisráðin eru 3, Reykjavík, höfuðborgarsvæðið og landsbyggðin. Og aðild að sveitarfélög að umdæmisráði barnaverndar á landsbyggðinni skipa þá 5 manna valnefnd sem fer með umboð sveitarfélaganna til skipunar í umdæmisráð. Ráðið er síðan skipað 3 aðilum með ákveðna fagþekkingu, félagsráðgjafi, sálfræðingur og lögfræðingur. Kostnaður við umsýslu umdæmisráðsins dreifist niður á sveitarfélagin sem með umdæmisráðinu standa í hlutfalli við íbúa. Með tilkomu þessara ráða verður sú breyting á að greiða þarf fyrir hvert mál sem fer fyrir ráðið. Það er að segja að þau verkefni sem eru skilgreind í 3. greininni í samningnum sem er til samþykktar hjá okkur nú. Kostnaður vegna einstakra mála greiðist af viðkomandi sveitarfélagi. Í frumvarpinu er ekki gert ráð fyrir að þessi breyting muni hafa fjárhagsleg áhrif á sveitarfélög vegna þess að núverandi starfsemi barnaverndar hjá sveitarfélögunum er þegar fjármögnuð og svigrúm til staðar til að útfæra breytta skipan með hagkvæmum hætti. Samband íslenskra sveitarfélaga hefur þó bent á að vakta þurfi þau áhrif sem nýtt fyrirkomulag muni hafa á fjárhag og stjórnsýslu sveitarfélagana. Og í áliti velferðarnefndar er tekið undir þessi sjónarmið og því mikilvægt að sveitarfélög haldi þeim upplýsingum til haga við innleiðingu. Múlaþing hyggst standa að stofnun eigin barnaverndarumdæmis og umdæmisráðs barnaverndar í samvinnu við fleiri umdæmi. Á fundi fjölskylduráðs þann 16. ágúst síðastliðinn var félagsmálastjóra veitt fullt umboð til að vinna framgangi þessara mála og á fundi ráðsins þann 7. september var samningur þessi samþykktur af ráðinu. Samningurinn markar tímamót vegna þess að hann endurskilgreinir barnaverndarþjónustu þannig að mun meiri fagleg áhersla er lögð á meðferð þessara mála og pólitísk áhersla minnkuð við ákvörðunartöku innan þessa viðkvæma málaflokks. Það tel ég mikilvægt og mjög tímabært skref. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Svo er ekki. Þá ætla ég að lesa tillöguna aftur og taka hana síðan til afgreiðslu. Í samræmi við bókun fundar fjölskylduráðs dags 7. september 2022 samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að sveitarstjóri undirriti fyrir hönd sveitarfélagsins fyrirliggjandi samning umdæmisráð barnaverndar á landsvísu.
Félagsmálastjóra er falið að koma samningnum í framkvæmd. Þeir sem eru samþykkir, rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá förum við í 13. mál, svæðisskipulag Austurlands 2022-2044. Lögðu fram tillaga svæðisskipulagi Austurlands 2022-2044 og tilheyrandi umhverfismatsskýrsla ásamt fundargerð svæðisskipulagsnefndar dagsett 2. september 2022. Fundargerðinni fylgir minnisblað þar sem nefndin svarar athugasemdum sem bárust við svæðisskipulagstillögu og umhverfismatskýrslu sem auglýstar voru samkvæmt 24. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og 15. grein laga umhverfismat áætlana og framkvæmda nr. 111/2021 þann 7. júlí 2022. Í fundargerðinni leggur svæðisskipulagsnefnd til að sveitarstjórnir á Austurlandi samþykki svæðisskipulagstillöguna með þeim lagfæringum sem lýstir í fylgiskjali fundargerðar og færðar hafa verið inn í svæðisskipulagstillögu og umhverfismatsskýrslu. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykki framlagða tillögu á svæðisskipulagi Austurlands 2022-2044 og tilheyrandi umhverfismatsskýrslu með vísan í 2. málsgrein 25. greinar skipulagslaga og 16. grein laga umhverfismat áætlana. Jafnframt felur sveitarstjórn svæðisskipulagsnefnd að vinna málið áfram í samræmi við fyrirmæli 3. málsgreinar 25. greinar skipulagslaga. Og ég ætla að opna fyrir mælendaskránandi þessum liðum. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, góðir fundamenn. Mér langar að koma hér upp og fagna ályktunum SSA sem eru með breyttu sniði í ár frá því síðustu ár. Svæðisskipulag Austurlands 2022-2044 markar sameiginlega framtíðarsýn Múlaþings, Fjarðabyggðar, Fljótsdalshrepps og Vopnafjarðarhrepps. Tilgangur svæðisskipulagsins er að samstilla stefnu sveitarfélagana í öllum okkar málefnum með því markmiði að gera Austurland að eftirsóknarverðum stað til búsetu, atvinnu, fjárfestinga og ferðalaga. Að loknum hverjum sveitarstjórnarkosningum mun svo svæðisskipulagsnefnd koma saman og meta hvort ástæða sé til að endurskoða eða uppfæra svæðisskipulagið. Við erum hér 2 í dag sem hefum hlotið kosningu í stjórn SSA. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson og ég nýkjörinn formaður SSA. Mér langar fyrst ég að byrja á því að fara bara yfir stjórn SSA. Þannig að aðrir í stjórn eru Þuríður Sigurðardóttir frá Fjarðabyggð sem er varaformaður og svo er það Ragnar Sigurðsson frá Fjarðabyggð og Axel Örn Sveinbjörnsson frá Vopnafjarðarhreppi. Svo er einn áheyrnarfulltrúi sem er Jóhann Þórhallsson frá Fljótsdalshreppi. En við sem sitjum í stjórn SSA munum skapa samráðsvettvang fyrir samtal og samstarf til að ná þannig markmiðum svæðisskipulagsins. Ég fagna því framlagðri tillögu að svæðisskipulagi Austurlands 2022-2044 og mun samþykkja það og hvet alla til að taka það heilla skref því Austurland blæs nú til sameiginlegrar öflugrar sóknar og við munum uppskera eftir því. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, það eru fundamenn. Ég stóð nöngt hérna upp á sveitarstjórnarfundi, ég held að hann verið inn á Hallnastað, ekki alls fyrir löngu, og sagðist bara ekkert skilja í þessu svæðisskipulagi. Sem var alveg satt, ég var bara heiðalegt, ég bara náði ekki niður upp í þetta. Síðan lendi ég hér niður á Breiðdalsvík á Gett SSA-þing og þar fór formaður svæðisskipulagsnefndar Stefán Bogi Sveinsson yfir svæðisskipulagið á mjög svo skemmtilegan hátt í, afar langri lyfturæðu. Og þá bara einhvern veginn kviknaði pera yfir hausnum á mér og ég skildi þetta og náði þessu. Síðan er ég algjört svæðaskipulags fan. Þetta er meiri háttar plagg
vel unnið og þó að það hefur örugglega kostað skildingin sko, þá held ég að það sé hverjar krónu virði. Og þetta er svo vel hugsað sko, það er náttúrulega umhverfismál komið fyrir því, svo ég get ekki sleppt þessu sko, að ég náttúrulega fór að reyna að prenta þetta út sko til þess að hafa með mér eitthvað sko, og það er náttúrulega sko hugsandi það að fólk sé ekki að spandera pappír, það er ekki nokkulega að prenta þetta út á A4. Þetta passar ekki á A4 að vera svo smátt, það er ekki hægt að lesa. Þannig að það er bara ein snilldin í þessu enn. Ég veit ekki hvort að þetta var með vilja gert eða ekki, en þarna er þetta. En í þessu er margt gott og samgöngumál og skipulagsmál eru mitt hjartansmál og því kannski erfitt fyrir mig að lenda í svokölluðu vanhæfismáli sem var hér til umfjöllun áður. En mér er starfsýnt á einmitt þessa síðu sem er stefnu í samgöngumálum vegna þess að hún er svo eiginlega bara, ef ekki segja bara þessi mynd sem hérna sést nú ekkert alltaf vel sko af Austurlandi, hún er afskaplega listræn en segir alveg rosalega mikla sögu líka. Það er að segja að baugurinn sem myndar hringinn á milli stærstu kjarnana með jarðgöngum og síðan koma þessar nælur og lykkjur sem svona taka minni staðina og tengja þá inn á bauginn. Þetta er hérna mjög falleg og bara flott hugmynd, vel hugsað og ég horfi á þetta aftur og aftur og sé sko þennan sem sagt hluta sem kannski er hérna næstur í Múlaþingi, það er að segja Egilsstaðir, úthéraðið, út í Borgarfjörð og síðan horfi maður til og í teiknum kannski svolítið besalega svolítið til hérna Vopnafjarðar. Vegna þess að in the end að þá vona ég það að þetta verði fyrsta skrefið af því að öll þessi sveitafélög sameinist í eitt. Ég myndi alveg vissum að Fljótsdælingar munu aldrei gera það. En kannski hinn, þá verða þeir bara einir. En sko það þýðir það að þessi samgöngumannvirki sem að eru í deiglunni næstu áratugana, þetta þarf að harmonera rosalega vel og koma vel inn í aðalskipulagsvinnu og þá er gott að hafa þennan grunn og þessa hugmyndafræði, þessa sýn sem er þarna. Það er nefnst akkurat þetta sem ég er búin að vera að berja svo mikið fyrir, að sko fólk fái þessa sýn í skipulagsmálum. Hvar ætlum við að byggja? Hvar ætla íbúðabyggðir að vera? Hvernig á atvinnulífið að þróast? Hvernig á að gera þetta aðlaðandi þannig að atvinnufyrirtæki laðist inn í samfélagið? Og á þessu er tekið í þessu plaggi bara mjög mikið og bara býsna vel. Og talandi aftur þetta já hvað maður segja, úthéraðs, Borgarfjarðar, Vopnafjarðardæmi sko, að það er svolítið mikilvægt að við náum miðjunni hér á Egilsstöðum að ýta henni svolítið til þeirra. Til þess að einmitt að ná þessu markmið þarna að akstursvegalengd eða sem maður getur komist frá útjöranum inn í lykkjuna á innan við, var það ekki 30 mínútur, það var 60 mínútur, manna það ekki, 60 var það. Og þar hérna sér maður fyrir sér, göng yfir í Böðvarsdal, ég mismælti mig í Bárðardal og þess að þinginu, það var ljóti klúðaskapurinn, en yfir í Bárðardal, Böðvarsdal í Vopnafirði og þaðan sér maður sem sagt að komi vegur frá göngun sem er örstuttur yfir á þjóðveginn sem nú er verið að malbika út í úthérað og í Borgarfjörð og þannig fáum þessa tengingu inn á miðjuna og miðju mannvirkið sem er flugvöllurinn og höfnin á Seyðisfirði. Allt þetta tengist þetta inn á Egilsstöðum á þessum margumtöluðu krossgötum og það er eins gott að við klúðrum ekki hvar þessar krossgötur eru. Ef við förum þessa suðurleið þá klúðrum við því. Ég ætla að biðja sveitarstjórnarfulltrúa að halda sig við umræðefnið og fara ekki inn á efnislega umræðulega vals. Þetta varðar verið að takmarka málfrelsi fundarmanns, en svo ég haldi áfram.
Þessar krossgötur eiga að vera eins norðarlega og hægt er. Og það er bara ein leið sem kemur til greina. Hún heitir norðurleið. Nú eru aðrar vítur og samkvæmt fundarsköpum vil forseti benda á það að ég get vítt tvisvar á sama fundi og í framhald get ég lagt til að viðkomandi verði sviptur málfrelsi. Og er forseti að svipta með málfrelsi í þessum lið eða á fundinu öllum? Já, nú ertu búin að fá vítur tvisvar, líkt og segir hér til og ég get hér lagt til að þú verður sviptur málfrelsi og það verður mín til að þú verður sviptur málfrelsi undir þessum lið. Ég get lagt hana til umræðulaust. Ég ætla að leggja hér til umræðulaust eftir 2 vítur. Ég var sjálfsögðu virði alræðisvald forseta eins og þarna kemur fram. Takk. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason. Frú forseti og aðrir fundamenn. Ég ætla að vita að því ég hef svona eins og Þrösti Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi Þrösti Jónsson, hafði svona ákveðna efasemdir þessa vinnu. En eftir að hafa skoðað og lesið þetta og hlustað á flutninginn, þá held ég að þetta sé bara plagg sem við megum vera mörgum stolt af. Og ég bara vona að sem flestir munu skoða það. Og líka það að passa það kannski að það verði aðgengileg slóðin undir fundargerðinni, þannig að maður getur þá skoðað hana. Og þá flestir í bara okkar samfélagi getur skoðað þetta. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason er lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Svo er ekki. Ég ætla þá að lesa tillöguna aftur og taka hana til afgreiðslu. Sveitarstjórn Múlaþings samþykki framlagða tillögu að svæðisskipulagi Austurlands 2022 til 2044 og tilheyrandi umhverfismatsskýrslu með vísan í 2. málsgrein 25. greinar skipulagslaga og 16. greinar laga umhverfismat áætlana. Jafnframt felur sveitarstjórn svæðisskipulagsnefnd að vinna málið áfram í samræmi við fyrirmæli 3. málsgreinar 25. greinar skipulagslaga. Þeir sem eru samþykkir því, réttu upp hönd. Samþykkt samhljóða. Já, það vantar einn fundarmann. Við verðum að fá staðfestingu á atkvæði hennar. Við fáum staðfestingu á atkvæði sveitarstjórnarfulltrúa hér eftir 2 mínútur. Þetta búið að vera langa fundur og ég ætla að leyfa mér að bíða eftir í 2 mínútur að fólk vill fylla á kaffibollann sinn. Þá er það kjörið tækifæri.
Við höldum þá áfram sveitarstjórnarfundi. Við erum stödd í 13. lið, umræðu var lokið og tillaga lá fyrir fundi. Ég ætla að lesa hana aftur, sökum þess að við tókum smá hvíld. Sveitarstjórn Múlaþings samþykki framlaga tillögu að svæðisskipulagi Austurlands 2022-2044 og tilheyrandi umhverfismatsskýrslu með vísan í 2. málsgrein 25. greinar skipulagslaga og 16. grein laga umhverfismat áætlana. Jafnframt felur sveitarstjórn svæðisskipulagsnefnd að vinna málið áfram í samræmi við fyrirmælið 3. málsgreinar 25. greinar skipulagslaga. Þeir sem eru samþykkir réttu upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Þá förum við í skýrslur heimastjórna og já, sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson hefur óskað eftir umræðu stjórn forseta. Já, forseti, aðrir fundamenn. Ég var hér víttur áðan og sviptur málfrelsi sem er býsna alvarlegur hlutur og ég ætla að byrja því áður en ég gleymi því að spurja forseta á hvaða forsendum hann gerir það vegna þess að í 16. lið, náðan til ekki B í samþykktum stjórn á Múlaþingi þá stendur þetta efni. Ef sveitarstjórnarfulltrúi ber aðra menn brýkslum eða víkur verulega frá umræðu efni skal forseti víta hann. Ef sveitarstjórnarfulltrúi er víttur tvisvar á sama fundi getur forseti lagt til við sveitarstjórn að hann verði sviptur málfrelsi þar sem eftir er fundar. Þannig að ástæður til þess að víta eru það að ég beri aðra menn brýkslum. Ég kannast ekki við að hafa gert það. Að ég hafi vikið verulega frá umræðuefninu, ég kannast ekki heldur það vegna þess að ég var að ræða svæðaskipulag og hvernig aðalskipulag gæti nýtt sér svæðaskipulag. Þannig ég bið forseta að svara því hvaða forsendur hann hefur til þess að víta mig og það tvisvar. Takk fyrir. Forseti byrð fyrst að forseta taka við, meðan forseta tekur til andsvara. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir beðið orðið svo vel. Takk fyrir. Svo að túlkun sé hér rétt, ég tók því sem svo að ég lýsti því yfir að við myndum svipta því málfrelsi þar sem eftir væri liðar og þá vékst þú úr pontu þannig að það komir og nú ekki til þess að ég svipti því málfrelsi, svo það sé sagt sem minn skilningur. Það er hins vegar þannig að í 20. grein laga sveitarstjórnarlaga kemur fram hæfni og hér ætla ég að vitna í síðustu málsgreinina. Sveitarstjórnarmaður eða nefndarmaður sem er vanhæfur til meðferðar máls má ekki taka þátt í meðferð þess eða hafa áhrif á það með öðrum hætti og skal þá yfirgefa fundarsal við meðferðar og afgreiðslu. Ég er að vísa hér til þess að þú sért að reyna að hafa áhrif á annað mál með þeim hætti að fjalla á það undir öðrum lið og því get ég leyft mér að flokka það sem svo að þú hafi vikið frá umræðuefni og get vítti í framhaldinu. Ég hef leitað mér ráðgjafar lögfræðinga sambandsins og sveitarfélagsins varðandi þetta atriði og tel mig geta staðið á því og ég vona að þetta svari fyrirspurn sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu, eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir fundarsköpunum forseta. Sveitarstjórnarfulltrúi Þrastar Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, aðrir fundamenn. Forseti vísar hér í 20. grein sveitarstjórnarlaga. Sveitarstjórnarmaður eða nefndarmaður sem er vanhæfur til meðferðar máls má ekki taka þátt í meðferð þess eða hafa áhrif á þeim með öðrum hætti og skal ávallt yfirgefa fundarsal við meðferð þess og afgreiðslu. Þarna eru lög kannski bara ekki nógu skýr, ég veit það ekki, en ég les þetta þannig að meðferð máls þá á við málið sjálft, þegar málið sjálft er til umræðu, ekki annar staðar, vegna þess að ef það væri annar staðar þá væri þetta alls ansi breytt, það er að segja má ekki taka þátt í meðferð þess eða hafa áhrif á það með öðrum hætti, það er að segja ekki oddvitafundum, ekki lokuðum fundum, óformlegum fundum, varla úti í samfélaginu. Þannig að þarna er ágreiningur og ég ætla svo sem ekki að fara að karpa það og keisarans skegg í þeim efnum en hlutin eru loðanir og þar að auki
má deila hvort ég sé vanhæfur eða ekki. Þetta liggur í innviðaráðuneytinu til úrskurðar og þangað til líti ég ekki á mig sem vanhæfa. Bara svo að það komi fram. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að vilja kveða sér hljóðs undir þessum lið, fundarskaup, fundarstjóra, forseta? Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur beðið orðið. Gjör svo vel. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson velti fyrir sér hæfi sinni til að fjalla mál. Það svo sem skýrt í vanhæfisreglunum að það verið að meina hér inn á fundum gilda fundasköp og hæfi sveitarstjórnarmanna gilda ákveðnar reglur. Við vitum að vitaskuld að það tekur ekki til þess sem að gerist utan sveitarstjórnarfunda og síðan það þá fyrir bein umfjöllun málið. Þannig að viðkomandi væri vanhæfur að fjalla málið þegar það til umfjöllunar á vettvangi sveitarfélagsins. Ekki í léttu spjalli eða á fundum Miðflokksins eða annar staðar. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir þessum lið? Ef ekki þá fel ég forseta afturstjórn fundarins. Takk fyrir það. Ef það ekki fleiri sem vilja kveða sér hljóðs þá ætla ég að loka liðnum fundarstjórn forseta og fara í lið 14, skýrslur heimastjórna. Ég hafði hugsað mér að gefa formönnum heimastjórna orðið í stafrófsröð eins og þykir venja orðið hér, þannig að mér langar að bjóða formanni heimastjórna Borgarfjarðar að byrja. Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, frú forseti og annað fundi fólk. Frá síðasta sveitarstjórnarfundi hefur verið einn fundur í heimastjórn Borgarfjarðar og þar var á dagskrá mál þar sem óskað var eftir því að frá umhverfis- og framkvæmdasviði að heimastjórn kæmi með sínar áherslur varðandi viðhald og framkvæmdir á sínu starfssvæði. Og við bókuðum það á þá leið að starfsmanni heimastjórnar væri falið að útbúa minnisblað í samræmi við umræður á fundinum og það búið að vinna þetta minnisblað og þess vegna langar mig að útlista aðeins hvað stendur í því hér við þetta tækifæri. Við skiptum þessu hérna í skipulagsmál. Það sem við leggjum áherslu á í skipulagsmálum að það þarf að halda áfram að vinna deiliskipulagningu í þorpinu enda Borgarfjörður að mestu án deiliskipulags. Það þarf að skipuleggja athafnasvæði fyrir starfsemi sveitarfélagsins og áhaldahússins. Það sem sagt fyrir stærri hluti sem geymast utandyra, brotajárn og þess háttar. Og svo höfum við áhuga á því að það væri skipulagt nýtt sameiginlegt svæði fyrir bensíndælur og þvottaplan. Því að þvottaplanið okkar núna orðið svolítið þröngur snakkur sniðinn að því. Varðandi byggingar, framkvæmdir og viðhald, tókum þetta saman í því, þá leggjum við náttúrulega rík áherslu á Fjarðarborg að það hefur verið leiðinda pattstaða í því máli núna nokkurt skeið sem þarf að fara að vinda af og mér sýnist á öllu að það muni ekki vera ráðist í þær framkvæmdir sem fjármagn fyrir á árinu því miður og það eru ótal ástæður fyrir því sem þarf kannski ekki að telja upp hér. Svo telur heimastjórn ríka þörf fyrir því að það þurfa að ráðast í viðhald á íbúðum í eigu sveitarfélagsins bæði utanhúss og innandyra. Það þarf að halda áfram í hafnarframkvæmdum samkvæmt minnisblaði frá Vegagerðinni sem að skiptist í nýja Lundúnarbryggju með krana, auka viðlegupláss, stytta núverandi Lundúnarbryggju og hækka garðsendan við tunnuna inn í höfnina. Og þetta nú þegar komið á áætlun hjá Vegagerðinni og bara á kúrs sem bara í besta mál. Við bendum á hér í þessu minnisblað okkar að
Frá sameiningu hefur ekki komið króna til Borgarfjarðar til gangstéttagerðar eða viðhald á þeim og þær eru allar, ég leyfi mig næstum að segja allar mjög svo illafarnar. Götulýsing á Borgarfirði hefur verið alls kostar ófullnægjandi undanfarin misseri. Ég sjálfur fór nú á rúnt og get sagt ykkur frá því að ég fór og taldi alla ljósastaura, hvort sem þeir voru í eigu sveitarfélagsins eða ekki, í þéttbýlinu á Borgarfirði, og þeir voru 72 og 26 þeirra lýstu ekkert og hinir illa. Þannig að en þetta er búið að bæta aðeins. Þeir eru allavega allir farnir að lýsa en það er frekar dauf skíman sem að þeim kemur. Svo sem sagt þarf að bæta starfsaðstöðu slökkviliðs í samræmi við aðfinnslur Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Það stenst ekki kröfur brunamat, ekki brunamat heldur brunavarnir. Núverandi aðstaða slökkviliðsins. Á áætlun 2022 var ráðstafað fjármagni til að koma upp búninga og sturtaaðstöðu fyrir sparkhöllina, en það hefur ekki raungerst heldur. Koma þarf viðhaldi á Lindarbakka inn á fjárhagsáætlun með árlegum framlögum. Þetta er alltaf svona svolítið hausverkur þegar það er ekki svona föst uppæð því að þetta er lifandi hús, torfbær sem sagt, torfbærinn Lindarbakki sem er í eigu sveitarfélagsins. Og viðbúið að þurfi að nostra við hann reglulega. Það þarf að lagfæra Bakkarbrúna eftir einhvers konar óhapp. Já, það er kannski verið að taka fram, við fengum líka starfsmann áhaldahússins inn á fund til okkar sem að ræddi við okkur þeirra sjónarhornamálin sem var Bryndís Njúsdóttir. Það þarf svo að síðast atriði í þessum kafla er að það þarf að koma upp römpum við búðina eða Fjarðarborg upp á gangstéttina til að það sé betur aðgengilegt einstaklingum bundum hjólastól. Næst tökum við fyrir sem við kallum umhverfismál, göngustígar og skilti. Það þarf að finna nýja staðsetningu fyrir plan með upplýsingaskiltum við innkomu í þorpið. Þeir sem þekkja til vita að þar er svona, ég er ekki alveg viss að það uppfylla alla öryggisstaðla bletturinn með öllum upplýsingaskiltunum og við fabuleruðum það að það mætti jafnvel sameina þetta við þvottaplanið og bensíndælurnar ef að yrði ákveðið að færa það í þá áttina í þorpinu. Við viljum að það séu fleiri opin svæði, það er að bæta ásýnd staðarins með aðgengilegri opnum svæðum, til dæmis mætti setja bekkjaborð við vinaminni, kögur, bræðsluna út í höfn. Þá mætti skoða að setja upp leiktæki víðir í þorpinu, til dæmis á Arslabelginn og eða tjaldsvæðið. Við fabuleruðum aðeins göngustíga og það sem komst á blað var að það leggja mætti göngustíga meðfram Bakkaánni frá Ósi og upp Bakkárgil. Jafnframt mætti leggja stíg frá Bakkaá og út í Merki meðfram Sjávarbakkanum. Göngustíg mætti svo leggja meðfram Þorpsgötunni meðfram Sjávarsíðinu og alveg út í Ós. Bæinn Ós sem sagt. Fjarlæga skíðalyftinu í Vatnsgarði sem enginn veit hver ber ábyrgð á eiginlega lengur og koma fyrir fleiri gróðurskjólbeltum í þorpinu. Og lokum tókum við fyrir kafla sér önnur mál og þar segðum við einfaldlega að tryggja að gjaldtaka geti hafist í Hafnarhólmanum sumarið 2023. Þannig að ég ætla ekki að hafa þetta lengra á. Takk. Jú, ég ætla að hafa þetta aðeins lengra. Fyrirgefið. En örstutt, því að það er ein gleðitíðindi sem ég langar til að segja frá, að það er sem sagt búið að bjóða út sjóvarnir fyrir neðan Blábjörg og í Njarðvíkurskriðum og það er bara allt í ferli og það eru alveg frábærar fréttir. Við þakkum formanni heimastjórnar á Borgarfirði kærlega fyrir og mjög langar að bjóða formann heimastjórnar á Djúpavogi koma næst, Guðný Lára Guðnadóttir gjör svo vel. Frú forseti og aðrir fundarmenn.
Hér með 2 skýrslur til kynningar sem innihalda þau erindi sem heimastjórn Djúpavogs tók fyrir á 2 síðustu fundum sínum. Fyrir fundurinn, 28. fundur, var haldinn þann 11. ágúst sem var deginum eftir okkar síðasta sveitarstjórnarfund og ég þess vegna núna að kynna efni beggja funda. Fyrsta mál á dagskrá var umsögn okkar við vinnslutillögu fyrirhugaðra breytinga á aðalskipulagi Djúpavogshrepps vegna nýrrar vegtengingar, veitna og breytinga á íbúð og atvinnusvæði. Bókun okkar var þann veg að við gerum ekki athugasemdir við framkomnar tillögur en bókuðum samt æskilegt hefði verið að fá þessar tillögur inn fyrir svo hægt var að tryggja skilvirkara ferli við breytinguna. En áréttuðum samt mikilvægi þess að vinnunni við breytingarnar á aðalskipulaginu lyki sem fyrst svo engar tafir yrðu á framkvæmdunum. Annað mál á dagskrá var að samþykkja gangnaboð og gangnaseðla fyrir árið í ár. Við samþykktum framalega gangnaseðil og bókuðum að fækka skildi fjallskiladeildum úr 3 í 1. Þriðja mál á dagskrá var nýr smábátarampur á Djúpavogi. Heimastjórn telur brýna þörf á því að bæta bæði aðstöðu við Djúpavoginn með auknu rými fyrir akandi og gangandi umferð og að aðstæða til landtöku smábáta. Ástæða þess að við settum þetta inn á fundin var að við sáum tækifæri til þess að framkvæmdir þessar breytingar samhliða núverandi endurbótum á Djúpavogshöfn og þar með litlum tilkostnaði. Samanber ef þessi framkvæmdir gera seinna þá sæði maður fyrir sér ákveðin tvíverknað og meiri kostnað. Við beindum því til umhverfis- og framkvæmdaráðs og hafnarstjóra að gera ráð fyrir þessum framkvæmdum við fjárhagsáætlun næsta árs og að æskilegur tími á lok aðgerða væri fyrir sumarið 2023. Fjórða mál á dagskrá var beiðni sem okkur barst endurskoðun við banni á lausagöngu hesta í Múladal. Eins og segir samþykkt bann við lausagöngu stórgripa í Múlaþingi. Gripheld varsla hindrun á frjálsri för búfjár með gripheldum girðingum, hliðum eða öðrum mannvirkjum svo með náttúrulegum farartálum sem koma að sama gagni. Því sér heimastjórn Djúpavogs því ekkert til fyrirstöðu að ábúendur á Múla hafi hesta á beit í dalnum enda sé það í skilningi laga búfjárhald að lausaganga eigi eingöngu við þegar búfé sé í óleyfi á landi í eigu annar aðila en fyrir liggur samþykkt allra landeigenda göngu hrossa í Múladal. En því ber þó að gæta að fari sig eftir 6. grein sömu laga vörslu graðpinnings ásamt því að hefta aðgengi stórgripa þjóðvegum í nágrenni með tryggum hætti. Og jafnt ber að nefna að í Múladal náttúrulegu farartálmi sem kemur að sama gagni og aðrar girðingar. 5. mál á dagskrá var hreindýraveiði í Búlandsdal, þar sem tekið var fyrir að nýju erindi félags hreindýraveiðileiðsögumanna notkun sexhjóla í Búlandsdal. Heimastjórn samþykkir notkun sexhjóla til að sækja hreindýra á veiðislóð í Búlandsdal til eins árs líkt og síðasta ár. Heimastjórn vill þá benda á að tryggja þurfi góða umgengni í Búlandsdal og ekki megi skilja hausaskinn, bein og annað sem mögulega geti spillt vatnsbólum Djúpavogs eftir á svæðinu. Einnig skulu notendur sexhjóla gæta þess að spilla sem minnst landi og gróðri á svæðinu. Ákvörðun þessi var endurskoðuð með ári með tilliti til reynslu núverandi veiðitímabils. En svo var það 7. mál á dagskrá og það var beiðni endurnýjun á samningi skógræktarinnar á Djúpavogi og beindu við þessu erindi til umhverfis- og framkvæmdaráðs til endurskoðunar og endurnýjunar ef ákvörðun þeirra liggur á þá leið. 7. liður var beiðni við aðstöð á gróðurhirðingu garðs í kringum sjólist. Heimastjórn setti það í hendur starfsmanni heimastjórnar að ræða við bréfritara mögulega lausnir. 8. mál var beiðni afnot á svæði fyrir íhugunarstað. Okkur þótti þetta mál falla vel við hagleitistefnu þeirri sem Djúpavogur hefur unnið eftir undanfarin ár, svokölluð sittarslóðstefna. Settu við það í hendur starfsmanni heimastjórnar að vinna máli áfram með umhverfis- og framkvæmdasviði Múlaþings og bréfritara. Fundi var síðan slitið á slaginu 12 í hádeginu. En svo var þann 29. fundur heimastjórnar á Djúpavogi sem var haldinn 12. september síðastliðinn. Þar sátu Eiður og Gauti sem fulltrúar sveitarstjóra þar sem Gauti tekur við starfi Eiðs innan skamms. Fyrsta mál sem við tókum fyrir var erindi frá íbúa svæðisins þar sem spurt var eftir því að gert væri ráð fyrir fjármagni til vinnu við nýtt deiluskipulag fyrir miðbæ Djúpavogs og að við vinnu skipulagsins færi fram mat og kostu og öllum þessar hluti svæðisins fjalli undir lög verndarsvæði í byggð. Töldum við þetta erindi best fallið á þann veg að komast í hendur framkvæmda og umhverfismálastjóra Múlaþings til skoðunar. Annað mál á dagskrá var innsent erindi varðaði bílastæðamál við Hammersminni. Erindið þetta var flott hugmynd og bættu skipulagi svæðisins og töldum við það best falið í höndum framkvæmda og umhverfismálastjóra Múlaþings líkt og fyrsta mál sem við bókuðum hér að ofan.
Undir lið 3 kom Guðlaugur fjármálastjóri Múlaþings inn á fund hjá okkur og kynnti fyrir okkur stöðu fjármála og framkvæmda í Múlaþingi. Ánægilegt og upplýsandi var að fá þessa yfirferð. 4. erindi var frá Naust vegna náttúruverndar nefndar og fólum við starfsmanni heimastjórnar að taka til nokkuð ítarlega skýrslu og svara erindinu. Gera þannig grein fyrir þeim málum sem heimastjórn hefur tekið fyrir sem náttúruverndar nefnd. 5. mál á dagskrá varðaði göngustíga Búlandsnes, þar sem lá fyrir tölvupóstur sem inhélt hvatningu til heimastjórnar að vinna áfram því að byggja upp göngustíga á Djúpavogi með tengingu við Búlandsnesið og gömlu þjóðvegina þar. Tölvupóstur þessi var svo hljóðandi. Mér langar að beina því til heimastjórnar Djúpavogs að hlutast til að sveitarfélagi vinni áfram að hugmyndum og styrkumsóknum til stígagerðar við Búlandsnesið. Það þarf að vinna að hönnun og skipulagi nýrra stíga og síðan að byggja upp stíg á grunni gamla þjóðvegarins sem lítið þarf að gera við til að hægt sé að gera hann að þokkalum göngustíg sem nær út með öllu Hamarsfirði inn í þéttbýlið við Djúpavog. Og það var Ásdís Hafrún Benediktsdóttir sem að senda okkur þetta. Heimastjórn tekur undir með bréfritara og telur mikilvægt að haldið verði áfram við vinnu í þessum málum. Lögðum við til að sótt yrði styrk að nýju í uppbyggingarsjóð ferðamannastaða og fólum við starfsmanna fylgja málun eftir. 7. mál á dagskrá varðaði hávaðamengun frá Djúpavogshöfn. Ítrekaða kvartanir hafa borist frá íbúum við Vörðugötu vegna hávaða frá brunnbát fiskeldisins. Unnið hefur verið að lausnum á þessu vandamáli að undanförnu og fólum við starfsmanna að vinna máli áfram með hafnaverði og hafnarstjóra Múlaþings. 7. málið varðaði snjórhinsun á Öxi, en heimastjórn vill vekja athygli á nauðsyn þess að koma Axarvegi út af G-reglu í vetrarþjónustu vegagerðarinnar. Nauðsynlegt að koma á föstum ruðningsstöðum yfir veturinn til að halda veginum opnum allan ársins hring. En mikilvægi Axarvegar þarf ekki að tvínefna hér, en áréttað að þessi vegur gegnir mikilvægri tengingu við aðra hluta sameinaðs sveitarfélags sem nú er og þarf því að finna góða lausn á þessum vanda. Og teljum við að með þessum úrbótum sem við nefnum hér að ofan geti Axarvegur þjónað sinn tilgangi mun betur. En 8. málið varðaði menningarstyrk SSA til Jaðarbyggða árið 2022, en sá styrkur fór til listamann sem mála nú svo kallan Kallabakkavegg á Djúpavogi og barst okkur ein athugasemd sem varðaði það hvort þessi framkvæmd þyrfti að ná í grenndarkynningu eða ekki og hvort við hefðum átt okkur á því að þetta væri ekki það sama og fá málara til að mála vegginn í einum lit, þannig að auðvelt væri að mála yfir ef íbúar væri ekki sáttur við litin. Nú er þetta listaverk og hvað ætlum við að gera ef listaverki fellur ekki í krami hjá íbúum bæjarins. Við fólum starfsmanni heimastjórnar að svara erindinu í samræmi við umræður á fundinum, en vert að nefna hér að brot úr þeim umræðum sem áttist í stað á þessum fundi. En í samningnum sem gerður var við listamannin hljóðaði 4. liður þannig að verktaki áskilur sér eignarrétt verksins og titil þess uns verkið fullklárað og það afhent. Eftir afhendingu telst verkið eign verkkaupa og almennar reglur höfundarétt taka gildi. Verkið tímabundið veggverk og verkkaupi áskilur sér rétt til að fjarlæga það hvenær sem hvort sem það hefur verið klárað eða ekki. En varðandi spurningunum hvort þetta verk þyrfti grenndarkynningu eða ekki var það samdóma mat framkvæmda og umhverfismálastjóra Múlaþings ásamt skipulagsfulltrúa að ekki væri þörf á að grenndarkynningu á verki þessu. Einnig vert að taka fram að á fundi heimastjórnar þann 23. júní síðastliðinn var bókað eftirfarandi að sérstakt fjármagn sem ætlaði í menningarverkefni að svo kölluðu jaðarverkefni á Djúpavogi og Vopnafirði í gegnum sóknaráætlun Austurlands. Á hvoru svæði fyrir sig áætlað árlega 500.000 krónur og sama upphæð á móti frá sveitarfélaginu. Að ræða menningarverkefni sem til þess fallið að efla atvinnusköpun á sviði lista og menningar á Djúpavogi og lagt til að nýta fjármagni til að fá listaverk á vegginn við bryggjuna. Ráðinn yrði listamaður helst með tengingu við Djúpavog ef kostur sem vinnur hugmynd út frá Djúpavogi og verkið getur verið tilbúið fyrir sittarslósunnudag sem síðasti sunnudagur í september ár hvert. Heimastjórn líst vel á hugmyndina og felur verkefnastjóra menningarmála að vinna verkefnið áfram. Og var þetta svo útkoman? Ekki var fleira tekið fyrir á sem góða fundi og var fundi slitið líkt og ofta áður á slaginu 12. Takk fyrir að hlusta á sig yfirferð og takk fyrir mig. Við þökkum formanni heimastjórnar á Djúpavogi kærlega fyrir og bjóðum formanni heimastjórnar á Fljótsdalshéraði hér í pontu, Vilhjálmur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel.
forseti og gott fundafólk. Heimastjórn Fljótsdalshéraðs hefur haldið 2 fundi frá síðasta fundi sveitarstjórnar 10. ágúst, þann fyrri 18. ágúst en þann seinni 1. september. Á fundunum var lokið samþykkt gangnaseðla fyrir starfsvæði heimastjórnar Fljótsdalshéraðs en samhliða þeim hafa komið til umfjöllunar ábendingar ásökunarleg girðinga sem Múlaþing hefur aðkomu að og í sumum tilvikum breyttar áherslu samstarfsaðila þær. En þeir samstarfsaðilar eru þá einhver vegagerðin og skógræktin. En einnig girðingar með sauðfjárveiki varnarlínu sem þurfa orðið nokkuð mikið viðhald. Heimastjórnin telur mikilvægt að umhverfis- og framkvæmdasvið leggja áherslu á að taka upp viðræður við samstarfsaðila sveitarfélagsins þar sem það á við og að vinna að úrbótum eftir því sem við á. Heimastjórnin hefur tekið til umfjöllunar stöðu skipulagsmála, deiliskipulag varðar og þörf fyrir frekari áætlanir og stöð og framvindu uppbyggingar í þéttbýlinu á Fljótsdalshéraði, einkum horfur uppbyggingu í miðbæ Egilsstaða. Mjög jákvætt að uppbygging íbúðarhúsnæðis að hefjast bæði á Egilsstöðum í Votahvammi og í Fellabæ við Selbu. Héraðsverkefni í vinnslu hjá heimamönnum á svæðinu en Austurbrú hefur umsjón með verkefninu og var íbúafundur vegna þess í brúaráss undir lok ágúst en Austurbrú vinnur að skýrslu þar sem tekna verða saman áherslu fundarins til frekari úrvinnslu. Framundan svo yfirferð heimastjórnar stöðu framkvæmd og verkefna á starfsvæði heimastjórnar sem gert ráð fyrir í fjárhagsáætlun yfirstandandi árs og vinna við tillögugerð fyrir næsta fjárhagsár með hliðsjón af tillögu að fjárhagsáætlun og verður þá vísað til fyrirliggjandi rammaáætlun. Skýringin kannski sú að inn í síðustu fjárhagsáætlun eru svo kallaðir safnliðir og heimastjórnin vill hafa svona fulla yfirsýn yfir hvað hefur tekist að koma til framkvæmda af þeim og síðan að fara kannski yfir þessi stöðu þessara framkvæmda verkefna samhliða því að leggja þá fram tillögur áherslur inn í komandi fjárhagsár. Takk fyrir. Fyrir og bjóðum Björgu Eyþórsdóttur formann heimastjórnar Seyðisfjarðar velkomna í pontu. Frú forseti, gott fundafólk. Heimastjórn Seyðisfjarðar hefur fundað einu sinni frá síðasta sveitarstjórnarfundi og á dagskrá voru 8 mál. Í kjölfar þess að umhverfis- og framkvæmdasvið óskaði eftir ábendingum varðandi framkvæmdir á Seyðisfirði skapaðist góð umræða hjá stjórninni það sem býður betrumbóta í firðinum og ljóst að ærin verkefni bíða sé til þess framkvæmdavilji og geta. Það sem meðal annars brennur á heimastjórn að verði farið í ýmislegt tengt hreinsunarátaki í firðinum og uppbyggingu eftir skriðuföll. Gömul hús í mikilli niðurnýslu á meðan beðið eftir því að tilfærsla samkvæmt tillögu ráðgjafarnefndar verði að veruleika sem og önnur uppbygging. Heimastjórn bókaði á fundi sínum þann 4. ágúst og vill enn og aftur koma þeirri hugmynd á framfæri að þau hús verði mögulega boðin til sölu ef vera skyldi að það myndi flýta ferli uppbyggingar í stað þess að horfa á niðurnýsluna eiga sér stað. Heimastjórn áætlar svo að hafa íbúasamtal að minnsta kosti einu sinni á hausti og aftur á vori þar sem fulltrúar heimastjórnar verða til viðtals að fyrirfram ákveðnum tíma og íbúar geta komið ábendingu sínum á framfæri eða spurst fyrir. Fyrsti slíki fundur verður haldinn nú í kringum næstu mánaðamót. Mér langar líka til þess að bæta við í ljósi umræða hér í dag að ég fagna þessari umræðu íbúasamráð og það mikilvægt að taka vilja íbúa til greina. Það fullur vilji hjá heimastjórn Seyðisfjarðar og hefur verið rætt að halda fundi, fá ábendingar og taka þar allar til greina til frekar umræði. Kannski átti þessi punktur frekar heim í umræðinu áðan en þið verða afsaka að ég svolítið lengi að melta þessar fínu umræður sem eiga sér hér stað. Það kemur kannski. Að öðru leyti vísa ég í fundargerð varðandi afgreiðslu mála. Við þakkum formanni heimastjórnar Seyðisfjarðar kærlega fyrir þetta og þá liðnum 14 skýrslur heimastjórnar lokið og lagðar hér fram til kynningar. Forseti ætlar að leggja það til eins og verið hefur að við tökum nefndir og ráð saman, þar að segja við tökum lið 15, 16, 17 og 18 til umfjöllunar. Að ræða fundagerð byggðaráð Múlaþings nr. 56, 57, 58 og 59.
og opna ég því málendaskrá undir lið 15 til 18. Er einhver sem vill skrá sig mælendaskrá? Svo er Hildur Þórisdóttir sveitarstjórnarfulltrúi. Leitar að fundargerð, já. Það allt orðið útrætt greinlega. Nú allt komið fram. Ég fann þetta. Forseti ágætu fundamenn. Þetta er 59. fundur byggðarráðs þar sem að við fundum vegna atvinnumála í Múlaþingi og þá sérstaklega kannski vegna atvinnumála á Seyðisfirði og við fengum þetta er 59. fundur byggðarráðs Múlaþings. Við klárum þetta eftir. Ég ætla að klára það sem ég ætla að segja. Við fengum inn okkar fund Gunnþór Ingvarsson, forstjóra Síldarvinnslunar og það er kannski vægt til orða að tekja að mann sé með áhyggjur af stöðu mála eftir þann fund. Og við höfum svona rætt landfyllingu á Seyðisfirði og mögulega atvinnuuppbyggingu svona í samhengi við þau áform og ég bara skora á Síldarvinnsluna, þetta sterka fyrirtæki hér á landi að taka þátt í þeirri uppbyggingu með okkur og því að atvinnulífið að Seyðisfirði er viðkvæmt, ekki síst eftir skriðunar, það hefur verið það lengi, það er einhæft og það sé ekki mikið atvinnuleysi og já, eins og ég segi, ég vonast þess að Síldarvinnslan verði til í það samtal og það samvinnu með Múlaþingi að halda áfram að byggja upp atvinnustarfsemi á Seyðisfirði með okkur. Takk. Hildur Þórisdóttir hefur lokið máli sínu, sveitarstjórnarfulltrúi. Fleiri sem vilja beðja sig máls undir þessum liðum. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, annað fundar fólk. Ég segi ekki Seyðfirðingar líka kæru. Ég er nú svo latur, ég tekkaði á hvaða númer þetta er sama númerið og Hildur var með. Ég ætla bara að taka undir orð Hildar. Ég hef verulega áhyggjur af þessu. Hér áðan vorum við að tala atvinnumáli Seyðisfirði líka kringum annað, það er þetta blessaða fiskeldi. Það þarf eitthvað að gerast í atvinnumálum þarna niður frá og vonandi lagast það og verður sterkara atvinnulíf með þegar göngin koma, en það tekur náttúrulega sinn tíma og við þurfum að, ég held að þetta gerist ekki þarna niður frá nema með bara eins og tókst svo vel til niður á Borgarfirði með brothætta byggð, Seyðisfjörður reyndar ekki, flokkast ekki sem brothætt byggð, en ég held við þurfum að svona líta aðeins til þess verkefni sem tókst alveg ótrúlega vel þar niður frá og gá hvort við getum fundið einhver verkfæri í því ferli öllu til þess að styrkja og efla atvinnulíf á Seyðisfirði. Vegna þess að ég þó ég með sé afskaplega hlýtt mína heiðarbyggð Egilsstaði þá þykir mér afskaplega vænt Seyðisfjörð líka og þetta er þvílíkur sjarmastaður að við viljum ekki að þarna verði einhver bakkgír. Þannig að ég eiginlega bara biðla til annað sveitarstjórnarfólks að vera hugmyndaríkt og ég eiginlega, ekki skora, hálfgett skora á sveitarstjórnarfulltrúa Eyþór Stefánsson að hugsa þetta vegna. Hann þekkir svo vel og Helga Hlín líka, sveitarstjórnarfulltrúa að sjálfsögðu, þekkir svo vel til þessa verkefni sem var þarna á Borgarfirði og ef þeir geta komið með einhverja hugmyndir og úr þeirri smiðju þá væri það örugglega vel þegið. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja tjá sig til þessum lið? Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel.
Já, frú forseti og annað fundafólk. Svona úr því ég fekk þessa áskorun, þá get ég þá dettur mér strax í hug, sko, svona svo ég leyfi mér að hugsa upp átt í ræðustól. Það er náttúrulega verkefni í gangi á Seyðisfirði til þess að reyna að gera atvinnulífinu þar, gefa því vettvang sem er sem sagt í kjölfar skriðanna, sko, og þar sit ég nú sjálfur í stjórn. Þannig að ég hef allan á vettvangi til þess að reyna að gera gagn í þessu. En það er spurning hvort að megi heimfæra það verkefni einhvern veginn enn frekar í stíl við brothættar byggðir, sko. Það er ekkert útilokað. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið málsinu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, góði fundamenn. Mér langaði bara að koma upp undir nákvæmlega sama leið og ýta undir mikilvæg þess að við hugum að atvinnulífi á Seyðisfirði, og ég kom nú aðeins inn á það áðan í orðum mínum varðandi eins og fiskaldið, möguleika þar og samlegðar með síldarvinnslunni og tryggja síldarvinnsluna á Seyðisfirði, og þetta er í rauninni alltaf sama eins og vorum að tala um áðan. En mér langaði bara að grípa einmitt boltan sem að sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson kom inn á, að þetta er náttúrulega hvatasjóður sem við erum að tala um, og það hafa nú þegar verið 2 úthlutanir, það er önnur úthlutun eftir, og ég held einmitt að það þurfi bara að meta svolítið hvernig hefur tekist til í hinum úthlutununum og hver staðan nákvæmlega er núna og hverjar áherslurnar eiga að vera varðandi síðustu úthlutun. Þannig að við sitjum saman þar í stjórn, ég og Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, og við munum gera allt til þess að bara koma því verkefni á þannig að við höfum áhrif í atvinnulífinu, en auðvitað gerum það ekki einar, en eins og ég segi, allar hugmyndir vel þegnar, og að við bara leggjumst öll á eitt, ekki bara stjórnin, heldur bara Múlaþingi heild sinni og Seyðisfjörður, að hafa öflugt fjölbreytt atvinnulíf. Við vitum að það verður að vera. Takk fyrir. Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, hefur lokið málsinu. Eru fleiri sem vilja tjá sig undir þessum lið, eða liðum, réttara sagt. Svo er ekki, þá teljast þessar fundagerðir lagðar fram til kynningar. Þá erum við komin í fundagerðir umhverfis- og framkvæmdaráðs, er að ræða lið 19, 20, 21 og 22. Og í ljósi þess vanhæfi sem kom hér fram fyrir á fundinum, að þá ætla ég að taka hér 2 liði af sikkoru fundagerðinni fyrst til umræðu, sem er umræða leiðarval Fjarðarheiðarganga Fljótsdalsmegin, og það er liður 6 á fundi 61 og liður 2 af fundi 62. Og ég ætla að taka þá liði til umræðu fyrst, og síðan munum við taka aðra liði umhverfis- og framkvæmdaráðs fundagerðana til umræðu sér. Þannig að nú ætla ég að opna fyrir umræður á því sem er liður 6 af 61 fundagerð og 2 af fundagerð 62. Og ég ljósi fyrir vanhæfis að þá því að biðja Þröst Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúa, að víkja úr sal á meðan afgreiðslu þessara umræður þessar fundagerðir, þessar liði þessara fundagerða fer fram. Takk fyrir það. Við ætlum þá að taka fyrir 2 liði, liður 6 af fundagerð 61. fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs og lið 2 af fundi 62. Að ræða sama málið sem er leiðarval aðalskipulagsbreyting Fljótsdalshéraðsmegin. Er einhverju sem vilja opna umræður við það? Svo er ekki, þá telst það lagt hér fram til kynningar. Til umræðu og umfjöllunar eru því aðrir hlutir af öðrum fundagerðum umhverfis- og framkvæmdaráðs, og ég ætla að biðja Þröst Jónsson að koma aftur inn á fundin, sveitarstjórnarfulltrúa. Þetta var stutt.
Við erum þá hér með eins og áður kom fram liður 19, 20, 21 og 22, að ræða fundagerðir 59, 60, 61 og 62 að undanskildum þeim 2 liðum sem hér búin að fara umræða fram og hefur lagt fram til kynningar. Er einhverju sem vilja tjá sig málefni á þeim fundargerðum? Svo ekki. Við förum þá í lið 23, 24, 25 og 26 að ræða fundagerðir fjölskylduráðs Múlaþings númer 47, 48, 49 og 50 og ég opna hér fyrir umræður þær ef einhverjar eru. Lengi von á einum. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæti fundarmenn. Þetta er fundi fjölskylduráðs númer 50 og þetta er annar liður á þeim fundi. Rammi að samkomulagi samræmda móttöku flóttafólks og mér langaði að spyrja bara forseta út í þau mál hjá Múlaþingi, hvar verkefni stendur í okkur, hversu stór hópur þetta verður sem að sveitarfélag ætlar að taka á móti og hvenær þau eru væntanleg til okkar. Takk fyrir. Hildur Þórisdóttir hefur lokið máli sínu og forseti biður fyrsta forsendum að taka við stjórn fundarins. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir þetta. Nú hefur þú rekið mig á gatt og ég get litlu svarað nema það sem kom fram í máli Björns Ingimarssonar í Morgunútvarpinu fyrir viku síðan. Ég skal bara játa það. Það er óhentugt að Björn skuli ekki vera með okkur hér í dag, en af því sem að ég best veit og síðustu upplýsingar sem ég hafði þá var þetta innan við 30 manns. Við værum ekki að horfa mikið til þess að þetta væri barnafólk, heldur frekar einstaklingar sem að væri að koma tiltölulega beint inn á vinnumarkaðinn og af því sem mér skildist það færi það að koma mjög fljótlega en það væri komin samningur. En ég bið bara aðra, ef einhverjir aðrir vita meira máli að koma hér upp og láta vita því. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir hefur lokið máli sínu og Björg Eyþórsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, hefur beðið orðið og ég færi forseta aftur stjórn fundarins. Já, forseti og gott fundarfólk. Ég hef svo sem kannski ekki, ég bara tek undir það sem sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir sagði. Þetta eru innan við 30 manns. Það er aðstaða eyðum og við getum tekið á móti fólki í 22 manna herbyggi með svona sameiginlega aðstöðu. Þau eru væntanleg einmitt fljótlega. Það er verið að ganga frá restina samningnum, til dæmis varðandi akstur á milli af því þetta er aðeins fyrir utan og það var sem sagt ranglega að fara með það í fjölmiðlum að það veri búið að ganga frá því. Það var ekki þegar við ræddum þetta í fjölskylduráði. Þannig að það er verið að ganga frá einhverjum lausum endum og sem sagt stefnan er að við erum að bregðast við ástandinu núna eins og það er og þess vegna erum við að taka á móti þessum hóp núna. Framhaldið er kannski ekki alveg niðurnelt. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja lása máls undir þessum lið? Maður fann að vera framlóð. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir, gjörðu svo vel. Við erum að gera lengja þennan fund eftir 5 klukkustundir. Forseti, ágæti fundarmenn. Þetta er fundur fjölskylduráðs númer 48. Þetta er fyrsti liður skíðasvæði í Stafdal. Það liggur fyrir að skíðafélag ætlar ekki að vera með reksturinn næsta vetur, sem er vetur núna eða hvað, og þá bjóða starfsemin út og mér langar svona aðeins að spyrja formann eða varaformann fjölskylduráðs út í þessi mál og það er bara mjög mikilvægt að náum að halda þessu flotta skíðasvæði opnu og þeirri starfsemi sem þar hefur verið rekin. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur lokið máli sínu og beindi spurningu á varaformanni fjölskylduráðs. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir, gjörðu svo vel.
Já, forseti, gott hundafólk. Ég tek undir það með sveitarstjórnarfulltrúa Hildi Þórsdóttur að það er mjög mikilvægt að halda skíðasvæðinu opnu og í góðu standi. Það var horfið frá því að fara í útboð. Það var ekki talið eftir bara samtal við önnur stór skíðasvæði, það var það ekki talið vænn kostur. Og nú er hort á samstarf sveitarfélagsins og skíðafélagsins. Þau eru búin að gefa kost á samstarfi til þess að koma rekstrinum áfram. Og það er rétt, það er þessi vetur og það er staðan núna er svo að það er búið að auglýsa eftir forstöðuaðila skíðasvæðisins til þess að reka og það á er hort til þess að hafa það heilsársstöðu og þá hægt að nýta í starfskraftin í ýmis verkefni og gera svæðið og það er von til þess að náist að ráða hæfan aðila í það þannig að vera hægt að gera skíðasvæðið flott, rekið eins og önnur íþróttamannvirki sveitarfélagsins og einnig með möguleika á kannski einhverju tekjulyndi eða svoleiðis, allavega miðað við önnur íþróttamannvirki þá býður þetta svæði svo sannarlega upp á það sé hægt að gera það flott og eftirsóknarvert. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Já, sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson. Frú forseti og annað hundafólk. Þetta er liður 24 á fundardagskránni, 48. fundur fjölskylduráðs. Að koma með örlitlar vangaveltur sem ég hef velt mikið fyrir mér síðan ég byrjaði í fjölskylduráði. Við höfum mjög mikið verið að fjalla skólaakstur í þessu ráði, kannski eðlilega á þessum tíma og ég velti því aðeins fyrir mér í ljósi þess að nú eru orðið sameinað sveitarfélag og áður fyrir var Fljótsdalshérað búið til úr fleiri smærri sveitarfélögum. Mér finnst það svona svolítið umhugsunarvert það er engin vafi á að samkvæmt núgildandi reglum er ráðið að hafna þessu beiðnum, öllum verið hafnað á grundvelli reglna skólahverfin. En ég er aðeins farin að velta það fyrir mér að maður veltir aðeins fyrir sér bara frelsi einstaklinga eða íbúa sveitarfélagsins og velja sér hvar þau vilja að börnin sækja í skóla og í þeim tilfellum þar sem að það mögulega sparar akstur. Af hverju má ekki leyfa þessum þetta er yfirleitt í dreifbýli, þessum bæjum sem eru á jöðrum skólahverfanna að velja sér og það kemur kannski jafnvel bara öllu til góðs varðandi bara heildarakstur þessu tengdu. Þannig að ég bara sá þessu frægin í kollinu á sveitarstjórn hvort að það sé ef ástæða til þess að ígrunda þetta, hvort að þetta sé eitthvað sem er vert að skoða að breyta. Og svo var annað mál sem að mér fannst svona svolítið umhugsunarvert líka, það var á sama fundi. Það barst umsókn skólavist utan sveitarfélags frá og þar voru málavextir þeir að viðkomandi einstaklingur var að stunda handbolta og þannig að þá fór ég að velta það fyrir mér viljum við að það sé þannig að þegar afreks íþróttafólk okkar í einhverjum íþróttagreinum þar sem að þau hafa ekki kost á að æfa það í heimabyggð að þeirra eini kostur í stöðunni sé að flytja lögheimilið sitt úr sveitarfélaginu til þess að fá skólavist. Ég mjög hugsi og svona langar að sá þessu frægi ástæða til að skoða hvort að sveitarfélagi vilji hjálpa afreks íþróttafólkinu okkar að iðka sína íþrótt. Mér fannst allavega leiðilegt að hafna þessu, en ég gat ekkert annað vegna þess að það er engin stefna neitt annað
að gera slíkt þegar svona mál komu. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Varaformaður fjölskylduráðs Björg Eyþórsdóttir hefur óskað eftir að taka til svara. Frú forseti og gott fundarfólk, veit ekki hvort það kom til svara sér rétt, ég heyrði einhver spurningu en það er ekki alltaf þannig kannski. En ég vildi bara koma upp til þess að taka undir með sveitarstjórnarfulltrúa Eyþóri Stefánssoni varðandi þetta með skólaaksturinn, af því að hugsanlega þarf að endurskoða einhver atriði varðandi þetta, af því að oft þetta bara mjög stór þáttur í félagsstöðu barna að þau geti hafið þetta frelsi. Og það er alveg margt í skólaakstinum sem einmitt ég hef líka velt fyrir mér þegar við erum að afgreiða þessi mál fjölskylduráði. Þannig ég vildi bara taka undir þetta. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja tjá sig undir þessum fundagerðum? Svo er ekki. Teljast þær þá fram lagaðar til kynningar. Nú, næstu liðir eru liðir 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Er að ræða fundagerðir heimastjórna. Teljast þær hér með lagðar fram til kynningar og þá höfum við lokið því að tæma dagskrá þessa fundar sem hefur verið langur en góður að mörgu leyti og ég ætla hér með að slíta þessum fundi hjá okkur í dag sem er 27. fundur sveitarstjórnar Múlaþings. Fundi slitið.